warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض في البر وكلهم مخصوصين جميعا وكلهم مشايخنا مشايخ مشايخ وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح معارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمد رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل. وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، وبالخصوص Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa, beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Vulkan. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, okko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas itu istimewa, surah istimewa. Walaupun sininna surah ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususiah. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah itu satu surah, itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam 1 tahun itu 12 bulan. Keempat uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Sabaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Pulu Martapura itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikan ero napake wali amalannya. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti di akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa, yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha. Itu kata hadis. Akan turun dari Manaratil Baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sange sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu issa, yolona subu, sibawa imonrinna subu lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu e, tatutu'ni balu-balu takor. Attutu'ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Lopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat sidi bersalam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana fi lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat pallawangenna mangaribi issa. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namariga, ayyuhal kafirun, atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabinne, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iyako siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuruna umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, Kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigitta idi okko e Attapangnge, Desa Rumpie ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih upadat anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sering mengatakan, "Ummati, ummati." Umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli maseleng mopi. Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabitta de' diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada ummatta berdahulu, ummakna Nabi Musa, 1000 taung umuru. Ummakna Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya ummakna Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tanya kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Ya, jadi namu engka salanna de' to nametta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willauwi. Iya ko de' cigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matanengi decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matanengi jana naiya decenna, itu macilaka. Kede gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, ko 100 mui ciddi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau ko, ciddi namucaka. Coba. Mannia'ni bawang melo pigau deceng, kan de menna, namo de paling jamai. Tapi iya ini pigau lalu mucata, iko de paling jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iya ko purai tassala natoba, pappada-padai narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian yang ketiga, permintaan Nabitta. Iyatu Nabitta purai lulu, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makko keadaangnge. Yako makkiro keadaangnge, akko mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini dia menyecuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasul itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attepangnge maka kuttu. Suroi massempajang makkitangnga. Maka lessi massempajang, tatellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suroi massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah. Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "E Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah, disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta nillaui iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nesseng makkeda, iyako haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sije Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi, iyako haji mi bawang, ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu, ko megani ummakku, de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te mappulo taung. Jadi, sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekke, parenta wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nallolongeng tau kasiasie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi, itu turunanna, Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi, ya idi magala e mampu. Sunnah. Puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kusuro massempajang sunnah, ya tau kusuro mappuasa magala. Engka to tau kusuro mappuasa naseng namo tu ramalangi sipanrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu wedding makkeda ketianu de nengka nappuasa sunnah, de namuasa Senin Kamis, de tu nengka najang, cocok ni. Tapi de muka lepas sidekkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, ai de nengka uruntu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidekka tau. Jadi ukkui passidekkana matu nassabari na masing. Engka tau ukkui puasana nassabari na masing. Engka to tokkui sempajang sunnahna nassabari na masing. Engka to tokkui malappana atinna nassabari na masing. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewang ko bali bolang, tapi de napaja cene bainena. Pasti engka kekuranganna tauwe. De'ga tau sukku. Makkeda ustaz e, namo ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lao maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de' naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe. Kagini sa kasi tauki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang lalo. Nasaba kapa de' tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de' nalao, sussai sisengngi nappa lao. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pakko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna, tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna, nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De' nakkeda Nabitta callai makkedani, ollirengnga aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iyanatu ampe upoda, makkeda iya ko sogiki na de' tasukkuru, tajengngi pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya. Iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De' to gaga pura ja, kada magi ji umasemmeng sina de' to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja sah narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanganna masemmengngi mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tassalaku, Puang. Malemma kasi ude iya ketetapammu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakkiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya, iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Ya. Tappa kasi de' wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka taddi getti cedde do cilinna, oh, madareke, manoko-noko, manoko, manoko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang ditambai, makko matotu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddarekeko, magai ga bicarana, maga manaje nako, maneng kau tu makko siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko siapa de, nappani natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah melembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nillaui Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka. Puasa Daud. Tennia je puasa te, tongenna puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, dinillau Nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buka ko bajai, iko mappuasa ko siningi, buka ko salasai. Mappuasa si ko rabai, buka si ko kamisi. Itu lima koro, si perella ni sesso mappuasa. Irasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa mutih. Tania puasa apa itu? Tennia puasana Nabitta itu puasa putih, puasana Nabi Adam. Wettunna iyaddempereng pole suruga lokko lino, mabolong maneng alelena. Mabolong maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa siesso bage tellu si watakkalena mapute. Mappuasa siesso maneng alena, yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng itero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada tiga hari, saumin ayam puasa muti, maka padai ko mappuasa siuleng muju. Itu pahalanya, Pak. Ya, coba. Jadi magala mappuasa kajamani ya. Hah? Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkeda diki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onronna pahala lestor. Pak, iyaro Nabitta ko mallaporo i malaika e mappuasai. Kapa itu distor hari Kamis. Kairo malaika e ciceng mi siminggu mastor. Jadi ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa ilaporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau toro, Araba millau oto. Namo malaika e mala saluto, nasaba depa laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda matteru melo. Aja muganti, iya muassempajang si, ilo siko sapeda. Namoje tidi kong kana ta makkoro ipakotoro to. Kana ta ele meki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliang. Mana kena dilengi saya mamakkoni. Tapi kong kana ta ele-ele, bau, mabbelikang ka sepeda. Meki joka kata, mabbelikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikang ka sepeda, narekko engka sepedata pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau e tongeng. Aja napada ero na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor to. Nah, begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, ko meki maccuri Nabitta, tappuasangngi esso jajiangetta. Ya ko esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Ya ko Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Ki Hanifah Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejjing ini desa kada suang to jaji. Ena ni desa asso aga ji. Iya. Tapi makkeda bekoni be Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi haddese no hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Iyopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi, magi mappuasa, naseng itu passalama nabiku. Makkedai Nabitta, saya lebih berhak bersyukur, sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta, sining Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa? Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, yasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau tu panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli ite manre melo yo melli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu to lolongeng appalang, iya nassara matu de si natama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau ma nulle ro macipi-cipi pakkalinonna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasekke. Engka tongeng tu tau makasekke. Engka te lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makurang tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappalenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu iyatu mallala sappa tau jolo. Engkapa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaronna tau kasiasi, nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namelo lao api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng api, de nanrei api. Itunumo, demi nanrei. Makkeda matti, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tuni anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. Deto nengka nakanre api. Biasa. Aja mo tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa. Mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko ele'i na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, Iyako pabbalu'e, de' napahang. Nalai iyaro die nappa narakko ota. Nappa nasillakeng. Aseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mussidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We, de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli." De to na iya maneng. Iyako 10.000, na 2.000 memme tassumbang, de na marigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi polekkoro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakana. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak munri narakko otai nappa nassillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de namemang makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kayak mana itu napake? De ga bacana. Keyakinan ni. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattokan miati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro senjata tau makkibuai, na iya matakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai." Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sebbo. Coba, de ga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna, makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de na Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai piluru. Dua ulama degaga bacana tapi keyakinan. Yopo nak munri makai ke bacana tapi dega jaji. Endo? Saba tedding keyakinannya. Jadi hukum itu abu sewangi. Iyanatu ampai to panrita ko aga menyanre. Aja ji na teppa mupu bai makkeda wai kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bendeng ita nasa, oh, dega takanang. Depa nanrei. Kalau ko diro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Karena guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi dia nak kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya kongka aga-aga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nurin Muhammad. Degaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napolokko Nuru Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nuru Muhammad. Kambing itu kan dari Nuru Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nuru Muhammad. Masa Nuru Muhammad siruntuk na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokeng ati. Makkeda polokko ko Nuru Muhammad ipancaji, saya juga dari Nuru Muhammad. Tamako musiruntuk mancaji pak anreni, de nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Maponco ladde bacana. Tapi bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Dah, sebenarnya sederhana. Dia nomor, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, ada keistimewaan. Tahun baru 10 pertama yang istimewa to, makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, oh, makkaro pasae. Makkega pabbalu plastik. Baluni bakoro, baluni passero, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passero ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. Demi itu napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di yelli bami den rissang. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sedena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi iyana memang tinro, nalegga itu passaringnge, nappa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passaring, didi ko passaring gemma, gemma na naponri yase. Naponri awe ejunna. Itu nala sima. Apa iya kongka pana, namo paramma aga napake, ya nagessai ademu tetap sedih. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung ki laleng dapurenna. Tapi ya namelo matinro, napacuru itu ko tu laleng bempa. Kaka bempana to motor yolo, napacuru ko tu. Apa iya kongka paddisseng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero isigaro ko tu nrawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa-biasa makkeda nasubbu kalimpau. Iyami tu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nabbalanca tekko tu. Yopi di yelli bami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah, engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi iya ko makkedai pemmali berarti hikmahnya itu tania hukum. Jadi iya ko tajamai iyaro de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali namoi pigau de to madosa. Cuma engkani dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau itollolongeng appalang, iya ko deni pigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau'i, rogiko. Iya ko de mupigau'i, lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi'e. Aje tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigie, aje atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya namega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau'i de madosa. Ko makerro itu? Puraki massempa, madosa kate ko massu pole masigi na je abio na napala yolo, na jato na napala yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je atau na je abio na napala yolo. Jaji de na pigau berarti rogi, tapi de na madosa. yasengngi makruh. Tapi iyako makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatun bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau masuk pole masigi'e, na aje ataunna napale yolo bid'ah, bisa neraka itu. Ko napalette tello ko bid'ah. Tapi iyako makkedai makruh, de'na nappangewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania na makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya maniro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de'na pada pahanna. Jadi mega tiap mangga ka paccarama bid'ah. Iya, banyak. Kayak ustaz bid'ah naseng ero. De'ga dalilena. Iya. Makanya, upasannya, jadi iyako iya napake te hukume, tapi iyako ilmu hikmah, itu mengadi. Oh, iya sangnge pamali, iya pigaui dosa, tapi iyako mupigaui, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Nah, iyanatu nangka tau maka igi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nakada, itu kan teman-teman temana itu. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali riwenni ko bola. Pemali yang luluka waju jumattangange pake. Pemali yang luluka waju pake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko do pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre palliweng lima itu. Mega to manre makkoro, engka manu okki olona, engka bale okkoro, bale melo nala, malliweng limanna makko. Pada eskapator limanna. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iyako engka tau manre, de' to napalliwengngi limanna, iyami okko yolona nala, maka iyatu tauwe, tania alena murusui dalle'na nengka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi iyako engka tau manre napalliweng limanna, de' napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de' tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de' nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabukka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De' nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukkai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahami? Iyatu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De' mopa tapahangi makkunrai tongeng. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai to Wajo'e kan napake itu campur reba. Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan, karena salah sini campur reba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semana campur reba. Padahal itu hanya sekali dalam 1 tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, iyana tiasa campur reba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama 1 tahun. Iya, makkedai to panrita pahikmae, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawa e makkeda Rabu Wakessa. Iya ko Ogi e makkeda Cappu Raba. Iyo uleng-uleng Cappu Raba. Padahal ciceng ni sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya, kan? Makkeda berarti maja iyaro esso, Ustaz. Oh, de, tennia esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu bala diturunkan. Bertepatan pada hari itu. Tennia esso maja. Walengi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na Metola, engka Sungi Mana Lolo ko Rumah Kasekkang. Iya ko riganna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena mage, maja okoro. Tannia lorongnge maja, iya mero essoe masakkangnge. Sama dengan hari tadi, tennia essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng Cappu Araba. Makkiro. Ya mesti papahangiki. Pak mega tu tau salah paham. Naseng majai. Pak kebalikanna naseng makanjai berarti majai. Dinakkoa. Gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari hum yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de tu noni manu. Iye ko de nita malaeka. Tania manu birang, manu lai. Pak itu ko manu birang makoto mi. De noni. Kega wettu noni manue. Melo itama subuh berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua sekitar jam 12 malam atau 11.30. Itu sepertiga malam malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, itu manu itu magampang. Itu nakkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Bara'na. Subuh. Magi jero subuh na makanja. Iyampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subuh. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikae, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatobba, "Alhamdulillah." Teppa mangerro je. Kami mattoa tau, macika memang ni matana natama masigi. Dari lalo katellu, katulu-tulu de pernah pajak pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita, kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assarai. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, tu cakkarudduki, biasa ko memang ngaribi tu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat, rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji taji tinro-tinro cedde, elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekka iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10.000, massidekka ko subuh 10.000, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahani? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2.000 mi, Pak. Engka to tu tau naseng ya de ulle po sarai tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100.000, marippe ni. Cocok sa, tapi rogiki. Apa iya tu malaika e makhluk terhormat pada mi robot e. Iya ko massumbang nillau doang, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal sini pasti nillau doang. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2000 mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na wakkodo moko ya, tapi sisemi siminggu, sisemi siuleng. Tanggal siki, menyanyi mana malaikat itu? Tacicami millau doang nasaba istirahat. Enggak makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki naibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi naselesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat makkeda iya nastase mappagguru. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kali, maki. Engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu, lo makkalompo jingnge lo bolana. Ejiro jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana Yasin Barki. Napodangi makkeda, "Yasin Barki, iyaro wirid e mubacae onna, makkibbuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ka bawa, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada idi imangnge pegawai syara e nasaba ko mi masigi e monro. Jarang majjama, degaga wettu kesempatan mengurusi umat, engka metto tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi okko tu kampong, pasti engka tau wawangi. Tapi tennia pegawai syara aja natapake. Tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri ko ada jamaah kasih ini kasih, maderri ka manu saja. Makanya maderri rupa doang lo salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapalai. Ah, jangan tapalai. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya takkeda engka nisseng, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma dia makkeda aja nanya Pak Guru mana, nalomo mana ni matu. Itu jadi masalah. Iya, nama kuttu makkareso. Itu pammasena. Tapi ciddi upasang ladde ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bau. Iya ko madosa ki makkeda makko ka ustaz makko ka, ah, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu gaga tellu mempacci siseng. Mappangajamu tu matu sempajangnge ko marepa ni tajama. Apa pasti mapparingerrang. Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo sale lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kedo sale. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang, ko engka tau betta maderri makkeda, ade, ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajangnge. Iya na mattemma na sempajangnge, Pak, insya Allah. Iya niko makkedai paja pabboto napa massempajang, ako mate. Ampigau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ko lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengngi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang. Nangka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suro Nabitta massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami siddini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengka narewa. Nama-namai gare. Itu. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, assempajakko masija. Apa de ke perantara malaika itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat, itu ndak ada campurannya. Dena itu, dega campuran, kiasa dega campuran. Ya, ko mappuasa te nonton televisi, batal ke puasana? De. Tapi aja ni gare tanonton televisi, tanda batal. Lao ita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, dena batal hajinna. Maccurita, dena batal, manre, dena batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Karena batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya, ko to millau doang, wedding to mangolo timoreng, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappani ko to millau doang, namo to massulara ponco jaji to. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jembe. Coba. Itu kuncinya. Jadi, ya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaika, sempajang. Naiya mi mega tau de najamai. Meloi pemilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pemilihan kepala desa, siselle siuja. Namaka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakada kega bawa macenning, golla kessi. Dah. Iya, natanai te serena so. Kega na presiden mati pilih ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tu nisseng kega makanja. Pak dia pernah perintah. Makanya ko pedakuina magampang, na Puang Allah Ta'ala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunna hajja ko, sempajang sunna istihara, millau patunjuk, kegi-kegi macenning okko timu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka ada pertanggungjawab, makkeda purana massempajang, na iya miro patunju naro jama, makkeda Puang Allah Taala salama iya takku. Pa iya nonri mappasanre. Iya poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka ko lanu ilala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook e, tasalai YouTube e, tasalai WA e, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicaranna YouTube e tita, oh, make ka kutu to makalasi. Alena mato makkibua nu makalelean nappa napallaga tau e nappa manontong. Iya make ka makkokkoe. Sappareng mi jana tau e. Banyak. Oh, iya kuitai makkokkoe, Pak. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya, kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau jadi kemudian nangka. Makkedai Puang Allah Taala, "We, iya tongeng na renungeng atakku malengi petunjuk." Iyo, poko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare, iya nati yaseng saluman jahula, ada napusa na idi napaccupusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gato kota pange de gaga, de gaga. Pada ibu-ibu kota pange, iya kong kasussana de napatama ko Facebook. Tappa massempajang. Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Weh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engka dia ganggu, tappa natarini komentar yawana, "Sabar sai." Iya manenna tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokko urusanna te mana wani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng kerian Wettang ko Jakarta naseng, purana gua sapeda yanu ko Surabaya, mapeddi doccilina yanu ko Juppandang, engka yanu naseng mapeddi iso ko Tabo. Wih, nisseng maneng, engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibola ji. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko Budi. Ah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwa. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitauka. Nabitta sudah meminta, aja puttalengi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja kamu torong umatku. Puang Allah Ta'ala, de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu ampe melere ko kampongnge engka imang, maje nengka imang tellungessi pamadang nappa mate sessa paga. Mape nengka paboto we sanre-sanre na naleppu. Biasa makkeda tai, salama i paboto e, macilaka ibu imang. Nasaba iya mero nita. Manengka imang makko pura sipamadang matinro si. Naseng alena imang, pekko aje, passempajang keje ri anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama i paboto e, macilaka ibu imang. Apa iya berita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtuh padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawwala memang okko lino sehingga matu isuri monri upatterru ditama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau leibantu, padahal tau liwe' jana. Makkeda malaika', "Maneng ke mubantu punna tau liwe' jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna. Lauwala memenni okko lino sehingga de' nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, jaja tita silempu Ibu Imang ko madangi nappa maka ji imang patangngessi pamadang nappa leppu. Ah, iyaro pe pabotoe de' namadang salama de'. Wedding jaji iya tu to iya le memanni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Makkeda kenro siki mitau, iyampe aja tamitau mate. Makkeda okki ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iyatu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca laloi Suratul Mulk, Tabaraka, aja lalo na de' tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabacai. Iya ko taamalkan iyatu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de' naburu watakkalena iyatu tauwe de' nanre tana. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo Tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iyatu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalamo to? Tapalamo, Bu? Tapalai. Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuroi baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuroi baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te sahada pammulang, iya metu tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenro siki mitau, okkoki naraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saya kasih tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna naraka. Makanya tu engka tu Nabi dikkalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, iyatu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali tu dengan Allah itu. Napodangi malaikae makkeda, "Magaro peddina ko to mate?" Makkeda malaikae, "Mapeddi." Naseng, "Unuka gare." Dalam kisah tu. Pamateka gare. Makkeda malaika, de na cocok naseng de. Minta izin kepada Allah. Pamateka, meka rasakan. Setelah dia dicabut nyawanya, purai pamate, nasepika gare lo naraka jokka-jokka. Lo mita naraka. Maccenni ko naraka nasai passuka de ulle monro ko bahaya ko. Masessa. Nasepika gare lo suruga. Sisenna iti lo suruga nasa ya okko nahane lo monro de naulle massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasanya massu, makkeda malaika de, nasai de, okko na me monro, manyameng ni apa? Makkeda malaika de na cocok, tama kai ko de na pole naraka, nasa masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummaku na de natama koe? Coba. Aga nasa neraka? Engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummamu Muhammad nabacai, "Allahumma ajirni minan nar salasa marrat." Akkatellu, aka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang, parellu kan nabaca itu. Istighfar yolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan, ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Ini kan sederhana sekali, Pak. Karena magi itu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garakan de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busawe ko tasi'e dosa engka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jaji ko engka tau de nabaca inadde, de na, tapi tau mabu. Apa nasengi sukkuni badana nappa madde. Iya. Deto gaga ko makkoro di. Iya. Iyaro idi de tabaca de namariga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe bacai. Tamake ka tau makkoro, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi deto gaga ko tapangi de gaga. Hukkumi kampokku makaega. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkas, pamungkasnya Rasulullah. Makkedai Nabitta, "E Puang." Dia minta, "E Puang, kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk ummakku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummakmu bacai essoi, akkaciceng ko wenni." Oke. Suroi baca iya paddoangengnge kaciceng ko essoi, kaciceng ko wenni. Yakko nabaca mui ciceng ko essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na, namate pajaming ise suruga. Puang Allah Ta'ala jamin. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna Ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda Ibellisi, "Degaga nabi laiyale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa tong membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro tapalalalui. Allahumma anta rabbi illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lo bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapalai, tapalai, tabaca ciceng ko essoi, tabaca ciceng. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "We, demo paulle iya tu, Ustaz." Maka deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de naga cau ponco. Iya ko iya mopa de tapalai makunru tongeng. Salawa lokko nabitta. Itu yang dipakai. Salawat ena. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawat e, karena salawat itu dua unsurnya. Iyatu salawat e, Pak, ciddi lari lako Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lako Nabitta. Jadi, iya ku makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaeka mala iyaro, natilokkoki buru'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi, iyatu salawat e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko suri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iyatu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kegana Ustaz, "Allahumma sholli ala Muhammad," silahkan. Cuma iya ko iya apa, upakeangi Sayyidina. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Guru saya memberitahu, tari Sayyidina na. Pak, ko makkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad," de sekala Muhammad ni gaji tu muasa. Maka te kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gafur, la Muhammad mana muatu. Ya, ko makkeda, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapegaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya miro matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ko iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ya benar tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Ya benar tabaca matteru. Ya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang na tapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tulle mate bawang. Takira iya napamolongengngi, mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupetturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangengi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu. Dena metta ki tu to, tapi panutup. Ko degaga tulle mala cara maku mappammula pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng okko sempajang loro, attokangngi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng okko sempajang assarae, attokangngi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura muniakanni mappasisumpukko iyatu, iyako mate ko ko pallawangenna, berarti kau meninggal menuju sholat. Dan orang yang meninggal menuju sholat itu mati syahid. Iyako de mopa tapahang iyaro makunru. Iyanatu nattarekaka tau. Tinro makkoto, meki matinro, attokangngi ati makkeda meka matinro untuk moto massempajang tahajud. Ko tengngero, meka matinro untuk moto massempajang subuh. 10 ki jam matinro atau 8 jam, itu dihitung ibadah. Nasaba tinrota untuk sholat. Iyami ko makkeda meka matinro supaya moto manontong paggolo, iya tommi tu talolong. Kan itu beda, Pak. Iyanatu nakkeda engka yaseng tidur ilahiyah, engka tidur sunnatullah. Kega tidur ilahiyah? Tinrona tau meloe massempajang matinro. Sibawa tinrona tau matekkoe pura massempajang untuk istirahatkan diri demi sholat kembali. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah di hadapan Allah. Iyanatu nakkeda to panrita, engka tu tinrona sempajang sunna jajinna. Engka to tu tinro, tinro bawang. Iyanatu na pallawangenna sempajang sibawa sempajang. Engka pake ya, "Assalamualaikum warahmatullah." Iyako mabbere sellengngi lao atau nattokengngi ati untuk pasisumpungi sempajangnge melo'i naoloi. Iyako "Assalamualaikum warahmatullah" lao abio, naillauwini passalama alalengenna pole okkoro na sempajangnge lettu ko sempajangnge najamai. Iyanatu ampai bere selleng kiri kanan. Mappasisumpung melo yoloi, mappasisumpu polokko purai salai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين. وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البر. وكلهم مخصوص بجميع الدين. وكلهم مشايخ إلى مشايخ المشايخ. وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح معارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمدا رسولا بشيرا ونذيرا، قوله الفصل وحكمه العدل. وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، وبالخصوص Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa, beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Polkan. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna. Istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, okko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas itu istimewa, surah istimewa. Walaupun sininna surah ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususia. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah itu satu surah, itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam 1 tahun itu 12 bulan. Keeppa uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban itu juga istimewa. Sabaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, yakko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, yakko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Kumpul Martapura itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah aja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikannya ro napake wali amalannya. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti di akhir zaman ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sange sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewaka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau berzikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu e, tatutu'ni balu-balu takor. Attutu'ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul a'udzu birabbil falaq, dan yang keempat adalah Qul a'udzu birabbin nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Lopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi mappoto. Samset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat si diberi salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana fi lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribie issae. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabinne, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tai di okko e Attapangnge, Desa Rumpie ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukurat anggota makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sering mengatakan, "Ummati, ummati." Umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli maseleng mopi. Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabitta de' diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Ya, jadi namu engka salanna de' to nametta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi ko essoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matanengi decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matanengi jana naiya decenna, itu macilaka. Kede Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, ko 100 mui ciddi decengmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau ko, ciddi namucaka. Coba. Mannia'ni bawang melo pigau deceng, kan memang na, namo de' pada jamai. Tapi iya ini pigau lalu mucata, iko de' pada jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iyako purai tassala natoba, pappada-padai narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian yang ketiga, permintaan Nabitta. Iyatu Nabitta purai lulu, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakang lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Yako makkiro keadaangnge, akko mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini demi ngecuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, naita maneng. Makanya Rasul itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attepangnge maka kuttu. Suro massempajang makkitangnga. Maka lessi massempajang, tattellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suro massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah. Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "E Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah, disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta nillaui iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta naisseng makkeda, iyako haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iyako haji mi bawang, ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko megani ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te 10 taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekke, parenta wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. Dena tu nallolongeng tau kasesi, millaui kasih perintah sedekah. Coba. Jadi itu turunanna, Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi, ya idi magala e mampu. Sunnah. Puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kusuro massempajang sunnah, ya tau kusuro mappuasa magala. Engka to tau kusuro mappuasa naseng namu itu ramalangi sipanrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu wedding makkeda ketianu de nengka nappuasa sunnah, de namo Senin Kamis, de tu nengka najang, cocok ni. Tapi de muka lepas sidekkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, ai de nengka uruntu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidekka tau. Jadi ukkui passidekkana matu nassabari na masei. Engka tau ukkui puasana nassabari na masei. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari na masei. Engka to tokkui malappana atinna nassabari namasei. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de engka nappangewang ko bali bolang, tapi de napaja cene bainena. Pasti engka kekuranganna tauwe. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namo ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lao maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe. Kani ni saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang lalo. Nasaba kapang de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalo, sussai sisengngi nappa lo. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak, ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna, tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna, nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedani, ollirengnga aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iyanatu ampe upoda, makkeda iya ko sogiki na de tasukkuru, tajengngi pasti bangkeroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya. Iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ji umasemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja susah narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanganna masemmengngi mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi de iya ketetapammu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakkiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Ya. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka taddi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko, manoko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang ditambai, makko matotu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, maga ga bicarana, maga menaje noko, maneng kau tu makko siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko siapa de, nappani natambai. Makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah melembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor gitu. Kemudian, iyaro kan permintaan Nabitta. Kemudian nillaui Nabi untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka puasa Daud. Tennia je puasa te, tongenna puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi nillau Nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak. Yasengnge puasa Daud, mappuasa essoe buka ko bajai. Iyako mappuasa ko Siningi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu lima koro, siparella mi siesso mappuasa. Irasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa mutih. Tania puasa apa itu? Tania puasa Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lokko lino. Mabolo maneng alelena. Mabolo maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa si siesso maneng alena. Yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona uleng setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saumin ayat puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng muju. Itu pahalanya, Pak. Ya, coba. Jadi magala mappuasa tajamani iyaro. Hah? Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkedai puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onronna pahala lestor. Pak, iyaro Nabitta ko mallaporo malaika'e mappuasai. Kapa itu distor hari Kamis. Kairo malaika'e cicami siminggu mastor. Jadi ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa laporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau toro, Araba millau oto. Namo malaika'e mala saluto, nasaba depa laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining millau sapeda, sapeda matteru millau. Aja muganti, iya muassempajang si, ilo siko sapeda. Namoje tidi ko engka ana'ta makkoro ipakotoro to. Ka ana'ta ele meki lao kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Sisenna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliang. Mana kada dilengnge saya mamakkoni. Tapi ko engka ana'ta ele-ele, na bau, mabbelikang ka sapeda. Meki jokka katare, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda ana'ta belikang ka sapeda, narekko engka sapedata pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau tongeng. Aja na padero na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor to. Nah, begitu. Kita pahami. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamai. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, ko meki maccuri Nabitta, tappuasangngi esso jajiangetta. Ya ko esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Ya ko Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Ki Hanif Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejjing ini desa kada suang to jaji. De'na nirissa esso aga je. Iya. Nah. Tapi makkeda, "Bekoni be Ustaz, tuli mappuasa sining apa kaya?" Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi haddese dua hukumna. Esso Kamisi kan pahala distor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Iyopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi, "Magi mappuasa naseng iko passalama nabiku?" Makkeda Nabitta, "Saya lebih berhak bersyukur," sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Senin, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa? Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, iyasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko watanna tau ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre melo yo melli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang, ciddimi wettu to lolongeng appalang, iya nassara matu de sina tama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de nacappu ko watanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau ma nulle ro macipi-cipi pakkalinonna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso manreki tabe, ta nutoni ero pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasekke. Engka tongeng tu tau makasekke. Engka tette lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappalenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu itu malala sappa tau jolo. Engka pa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi aronna tau kasiasi, nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namena lao api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya kongka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng api, de nanrei api. Itunumo, demi nanrei. Makkeda matti, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tuni anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. Deto nengka nakanre api. Biasa. Aja mau tersinggung kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa. Mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'i natakko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Aga goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de' napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota. Nappa nasillakeng. Aseng itaro mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mussidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We de, meka malai sima." De pagaga, idi nappa idi mangelli. De tona iya maneng. Iyako 10.000, na 2.000 memme tassumbang, de namarigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi polokkoro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakana. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak munri narakko otai nappa nasillikeng. Pa de napahang. De to nakko to attapangnge. Iya. Kan diuji itu, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iyatu kasi de aga-aga, de namemang makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kaya mana itu napake? De'ga bacana. Keyakinanni. Wettunna ikeppung ko tentara de' naga nonri lesse. Sidi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattokan biati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro sanjatae tau makkibbuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de' namungkin yase akkibbuanna tauwe nakkibbuana Puang Allah Ta'ala. De' nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibbuai watakkaleku. Na sanjata tau mi makkibbuai." Lai tembak de' nanre piluru, bajujunna mi sebbo. Coba, de'ga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta kemui ngaga keyakinanna. Makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de' na Puang Allah Ta'ala de' marigaga. De' nakennai piluru. Dua ulama de'gaga bacana tapi keyakinan. Yopo nak munri makai ke bacana tapi de'ga jaji. Endo? Saba' teddeng keyakinangnge. Jadi, okkomi tu abu sewangnge. Iyanatu ampai tau panrita ko aga mi yanre. Aja ji na teppa mupu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bendeng ita nasa, oh, de'ga takanang. De'pa nanrei. Kalau ko diro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de' nakenna kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya kongka aga-aga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nurin Muhammad. De'gaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de' napolokko Nuru Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nuru Muhammad. Kambing itu kan dari Nuru Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nuru Muhammad. Masa Nuru Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokeng ati. Makkeda polokko ko Nuru Muhammad ipancaji, saya juga dari Nuru Muhammad. Tamako musiruntu mancaji pak anreni, de' nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Maponco ladde bacana. Tapi bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. De' namare, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Massalawat. Kemudian, ada keistimewaan tahun baru ini, 10 pertama yang istimewa, toh, makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, puh, makkaro pasae. Makkega pabbalu plastik. Baluni bakoro, baluni passero, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passero ko 10 Muharram, itu nalasima. Melli passero 10 Muharram, nalasima. De' metto napake, Pak, nalasima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nalasima. Yopi dielli bami de' rissang. Ya ko melli ko 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko seddena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi iyana memang tinro, nalegga itu passaringnge, nappa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passaring, didi ko passaring gemma, gemma na naponri yase. Naponri awe ejunna. Itu nalasima. Apa iya kongka pana, namo paramma aga napake, iya nagessai ademu tetap seddi. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de' napake, nagattung yokki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, pacuru itu ko tu laleng bempae. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru ko tu. Apa iya kongka paddissengeng nakiri te de' nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero isigaro ko tu nrawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa-biasa makkeda nasubbu kalimpau. Iyami tu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nabbalanca tekko tu. Yopi di yelli bami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi iya ko makkedai pemmali, berarti hikmahnya itu, tania hukum. Jadi iya ko tajama iyaro, de' tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de' to madosa. Cuma engkani dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau itollolongeng appalang, iya ko de' nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau'i, rogiko. Iya ko de' mupigau'i, lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi'e. Aje tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigie, aje atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de' tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya namega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau'i de' madosa. Ko makerro itu, puraki massempajang, madosa ga te ko massu pole masigi na je abio na napalai yolo, na jato na napalai yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je ataunna je abio na napalai yolo. Jaji de napigau, berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi yako makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatun bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Berarti ya nengka tau massu pole masigie, na aje ataunna napalai yolo bid'ah, bisa neraka itu. Ko napalette tello ko bid'ah. Tapi yako makkedai makruh, de na nappangewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania na makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka ada sunnah, bid'ah. Iya mani ro. Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna. Jadi mega tu ya mangga ka paccarama bid'ah. Iya. Banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Dega dalelena. Iya. Makanya, ubasangnya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah, itu mengadi. Oh, iya sangnge pamali, iya pigaui dosa, tapi iya ko mupigaui, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Nah, iyanatu nangka tau maka igi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nakada, itu kan tomatoatta maneng itu. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali riwenni ko bolae. Pemali yalluluka waju jumattangangnge pake. Pemali yalluluka waju pake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko do pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre palliweng lima itu. Mega to manre makkoro, engka manu okki olona, engka bale okkoro, bale melo nala, malliweng limanna makko. Pada eskapator limanna. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, yako engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iyami okko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi yako engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabukka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukkai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahami? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De mopa tapahangi makkunrai tongeng. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai to Wajo'e kan napake itu campur reba. Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan, karena salah sini campur reba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semuanya campur reba. Padahal itu hanya sekali dalam 1 tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ini tiasa campur reba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama 1 tahun. Iya, makkeda to panrita pahikmae, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat dafil bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakessa. Iya ko Ogie makkeda Cappu Raba. Iyo lengngule Cappu Raba. Padahal ciceng sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya kan? Makkeda berarti maja iyaro esso, Ustaz. Oh, de, tennia esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan. Bertepatan pada hari itu. Tennia esso maja. Walengngi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka Sungi Manalolo koro maka sekkang. Iya ko riganna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena mage, maja okoro. Tannia lorongnge maja, iya mero essoe masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tennia essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng Cappu Araba. Makkiro, ya mesti papahangi. Paham? Naseng majai. Pak, kebalikanna naseng makanjai, berarti majai. Dinakkoa. Gitu. Makanya ada tadi ada istimewa bil ashari hum yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko, apa de tu noni manu. Iye ko de nita malaeka. Tania manu birang, manu lai. Pak itu manu birang makoto mi. De noni. Kega wettu noni manue. Melo itama subuh berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua sekitar jam 12 malam atau 11.30. Itu sepertiga malam malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, iyatu manu itu magampang. Ento naka Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iyatu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Bara'na. Subuh. Magi jero subuh na makanja. Iyampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subuh. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jamaah subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikae, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatobba, "Alhamdulillah." Teppa mangerro je. Kami mattoa tau, macika memang ni matana natama masigi. Dari lalo katellu, katulu-tulu, depa napaja pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita, kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assarai. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji taji tinro-tinro cedde. Elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekkai iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iya tu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu naseng sedekah subuh. Aja mo na mega, namo 2 sebbu mi, Pak. Engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu ustaz subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sabbu, marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaika e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang nillau doang, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal 1 pasti nillau doang. Apa kiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla, kata Nabi. Namo 2000 mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na waktu maka ya, tapi sisami siminggu, sisami siuleng. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Tacicami millau doang, nasa istirahat. Ini makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki naibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi naselesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nupodangi iyaro. Cai matu malaikat ada iya nastase mappaggurunni. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoang, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kali, maki. Engka tu dua tellu paddoang, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu, lo makkalompo jingnge lo bolana. Ejiro jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana Yasin Barki. Napodangi makkeda, "Eh, Yasin Barki. Iyaro wirid e mubacae onna, makkibbuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iya ko de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iya ko nissengngi tauwe iya tu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada idi imangnge pegawai syara, nasaba ko mi masigi e monro. Jarang majjama, degaga wettu kesempatan mengurusi umat, engka metto tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi okko tu kampong, pasti engka tau wawangi. Tapi tennia pegawai syara aja natapake. Tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pake matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri ko ada jamaah kasih ini kasih, maderri ka manu saja. Makanya maderri rupa doang lo salah dia baca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapalani. Ah, jangan tapala. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya, takkeda engka nisseng, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma dia makkeda aja nanya Pak Guru mana, nalomo mana nih betul. Itu jadi masalah. Iya, nama kuttu makkareso. Itu pammasena. Tapi ciddi upasang ladde ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosa ki makkeda makkoka ustaz makkoka, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu gaga tellu mo paccisi sang. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ni tajama. Apa pasti mapparingerrang. Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo sale lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kedo sale. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang, ko engka tau betta maderri makkeda, ade, ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajangnge. Iya na mattemma na sempajangnge, Pak, insya Allah. Iya mi ko makkedai paja, Pak, boto napa massempajang, ako mate. Ampigau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ko lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengngi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang? Nangka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suro Nabitta massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami siddini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengka narewa. Nama-namai gare. Itu. Ah, iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, sempajakko masija. Apa de ke perantara malaika itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali salat itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, kiasa de campuran. Ya ko mappuasa te nanontong televisi batal ke puasana. De, tapi aja ni gare tanontong televisi tana batal. Lawita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, de na batal hajinna. Maccurita de na batal, manre de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doang, wedding to mangolo timoreng, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doang, namo to massulara ponco biji to. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi ya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaika, sempajang. Naiya mi mega tau de najamai. Meloi pemilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pemilihan kepala desa siselle siuja. Namaka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakada kega bawa macenning, golla kessi. Dah. Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilih ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tu nisseng kega makanja. Pak dia pernah perintah. Makanya ko pedakuena magampang, na Puang Allah Ta'ala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunnah hajat ko, sempajang sunnah istihara, millau petunjuk, kegi-kegi macenning okko timu iyanaro mutoddo. Iya matu ko, ko suri monri tanai ko, nangka le pertanggungjawab, makkada pura na massempajang, na iya miro petunjuk naro jama, makkada Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pa iya nonroi mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka ko lanu ilala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook e, tasalai YouTube e, tasalai WA e, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicaranna YouTube e tita. Oh, make ko tu to makalasi tu. Alena mato makkibua nu makalele nappa napallaga tau e nappa manontong. Iya make ka makkokkoe. Sappareng mi jana tau e. Banyak. Oh, ya kuitai makkokkoe apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya, kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, we, ya tongen na renungan atakku malingi petunjuk. Iyo, poko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare, iya nanti ya salumang jahula, ada na pusa na di na paccu pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gato kota pangi de gaga, de gaga. Pada ibu-ibu kota pangi, ya kong kesusahan de na patanu ko Facebook. Tappa massempajang. Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Weh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Weh. Engka dia ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokko urusanna te mana wani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng kerian wettang ko Jakarta naseng, purana buat sapeda yanu ko Surabaya, mapeddi do cilina yanu ko Juppandang, engka yanu naseng mapeddi iso ko Tamo. Wih, nisseng mana, engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibolai. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko Budi. Hah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tapi siarani liwa. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitauka. Nabitta sudah meminta. Aja puttalengi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja ka mutorong ummakku. Puang Allah Ta'ala, de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu ampe melere ko kampongnge engka imang, maje nengka imang tellungessi pamadang nappa mate sessa paga. Mate nengka paboto we sanre-sanre na naleppu. Biasa makkeda tai salama i paboto e macilaka ibu imang. Nasaba iya mero nita. Manengka imang makko pura si pamadang matinro si. Naseng alena imang, pekko aje, passempajang, kejero yanu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama i paboto e, macilaka ibu imang. Apa iya berita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtuh padahal musimnya. Magai, Makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawwala memenni okko lino, sehingga matu esso ri monri upatterrungi tama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaika, "Manengka mubantu, Puang, na tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawwala memenni okko lino sehingga de nagana nolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, jaya tita silempu ipu ima ko madangi nappa maka ji ima patangngessi pamadang nappa leppu. Ah, iyaro pe pabotoe de na madang na salama de. Wedding jaji ya tu te ya le memanni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matterru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Maka kenro siki mitau, yampe aja ta mitau mate. Maka dokki ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iya tu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo Suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko ta amalkan iya tu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iya tu tau de nanre tana. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nah, sampaikan. Siapa yang membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula, tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalamo to? Tapalamo mo? Tapalai. Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama. Sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuroi baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuroi baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te sahada pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenro siki mitau. Okkoki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saya kasih tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi dikkalasiangi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali itu dengan Allah itu. Napodangi malaika e makkeda, "Magaro peddina ko to mate?" Makkeda malaika e, "Mapeddi." Nasang, "Unu ka gare." Dalam kisah itu. "Pamate ka gare." Makkeda malaika e, "De na cocok nasade." Minta izin kepada Allah. "Pamate ka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya. Purai pamate, nasepika gare lao neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccenni ko neraka nasai passuka de ulle monro ko bahaya ko. Masessa. Nasepika gare lao suruga. Sisenna iti lao suruga nasai ya okko na hande lo monro de naulle massu. Sampai itu tidak mau keluar. Naseng masuk, makkeda malaika, de, naseng de, okko na memang manyameng apa? Makkeda malaika, de na cocok tama tau ko de na pole neraka, naseng masa pole ni onna sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe? Coba. Aga naseng neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang, parellu kan nabaca itu. Istighfar yolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Ini kan sederhana sekali, Pak. Karena magi itu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa gerakan de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namu pada ganna busawe ko tasi dosa yang ketina dampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jaji ko engka tau de nabaca inadde, de nabaca, tapi tau mabu. Apa nasengi sukkuni badana nappa madde. Itu gaga ko makkoro di. Iya ridi de tabaca, de namariga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe baca. Kamake ka tau makkoro, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi de to gaga ko tapangi de gaga. Hukumi kampungku makai ga. Kemudian, aga pitonroi. Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkedai Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta, "Eh, Puang. Kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummakmu bacai essoi, akkacicca ko wenni." Oke. Suroi baca iya paddoangengnge akkacicca ko essoi, akkacicca ko wenni. Yakko nabaca mui cicca ko essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na mate pajaming ise suruga. I Puang Allah Ta'ala jamin. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda ibellisi, "Degaga nabi laiyale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa tong membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro tapalalalui. Allahumma anta rabbi illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lao bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapalai, tapalai, tabaca cicca ko essoi, tabaca cicca. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "Weh, demo paulle iya tu, Ustaz." Makara ji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ku iya mopa de tapalai makunru tongeng. Salawa lokko Nabitta. Itu yang dipakai. Salawa'e na. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawa'e? Karena salawat itu dua unsurnya. Iyatu salawa'e, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi, iya ku makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaeka mala iyaro, natilokkoki buru'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi, iyatu salawa'e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko suri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawa'e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iyatu ko de nassalawa lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kegana Ustaz, Allahumma sholli ala Muhammad, silakan. Cuma iya ko iya apa, upakeangi Sayyidina. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Guru saya memberitahu, tari Sayyidina na. Pak, ko makkeda bang, Allahumma sholli ala Muhammad, de sekala Muhammad ni gaji tu muasa. Maka ti kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gafur, la Muhammad mana muatu. Ya, ko makkeda Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapegaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya miro matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mupa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangka tiasa salawat Jibril. Iya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya banna ro tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Iya banna ro tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de tullei atitta bawang na tapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tulle mate bawang. Takira iya napamolongengngi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupettu rennu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangengi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu. De nametta ki tu to, tapi panutup. Ko degaga tulle mala cara maku mappammula-pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loro, attokang ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura muniakanni mappasisumpu ko iyatu, iya ko mate ko to pallawangenna, berarti kau meninggal menuju sholat. Dan orang yang meninggal menuju sholat itu mati syahid. Iya ko de mopa tapahangi ro makunru. Iyanatu nattarekaka tau. Tinro makkoto. Meki matinro, attokangi ati makkeda meka matinro untuk moto massempajang tahajud. Ko tengngero, meka matinro untuk moto massempajang subuh. 10 ki jam matinro atau 8 jam, itu dihitung ibadah. Nasaba tinrota untuk sholat. Iyami ko makkeda meka matinro supaya moto manontong paggolo, iya tommi tu talolong. Kan itu beda, Pak. Iyanatu nakkeda engka yaseng tidur ilahiyah, engka tidur sunnatullah. Kega tidur ilahiyah? Tinrona tau meloe massempajang matinro. Ibawa tinrona tau matekkoe pura massempajang untuk istirahatkan diri demi sholat kembali. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah di hadapan Allah. Iyanatu nakkeda to panrita, engka tu tinrona sempajang sunna jajinna. Engka to tu tinro, tinro bawang. Iyanatu na pallawangenna sempajang sibawa sempajang. Engka pake ya, "Assalamualaikum warahmatullah." Iya ko mabbere sellengngi lao atau nattokengngi ati untuk pasisumpungi sempajangnge melo naoloi. Iya ko assalamualaikum warahmatullahi lao abio, naillauwi ni passalama alalangenna pole ko ronna sempajangnge lettu ko sempajangnge najamai. Inatu ampai bere selleng kiri kanan. Mappasisumpu melo yoloi, mappasisumpu polokko purai salai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was shalihin wal malaikatil muqarrabin. Wa kulluhum awliya'ullahu fis sama'i wa fil ardi. Wa kulluhum ma'susin jami'in. Wa kulluhum masyayikh masyayikh masyayikh. Wa ila Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuha ma'rifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin. Muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta, ba'asta Muhammadur Rasulah, basyiran wa nasira, qauluhul fasl wa hukmul adl. Wa sunnatihir rusd, wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha. Muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa, beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Polkan. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna. Istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, okko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Korang, Surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas itu istimewa. Surah istimewa. Walaupun sininna surah ilalenna Korangnge istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir Surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam 1 tahun itu 12 bulan. Keempat uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari dalam sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke aras. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban itu juga istimewa. Wenni pintu langit dibuka. Jadi, yakko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi yakko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Bengkulu Martapura itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah aja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikannya ro napake wali amalanna. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti di akhir zaman ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa, yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sange sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde, yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jama linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu e, tatutu ni balu-balu takor. Atutu ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anakta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Lopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat sidi bere selleng. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana fi lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribie issae. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namariga, qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabinne, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iya ko siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Baru sholat sunnatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tae di okko e Attapangnge, Desa Rumpie ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakana mi, tuli paccallanna mi, tuli caina mi. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sudah mengatakan, "Ummati, ummati." Umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli maseleng mopi. Masih takut, belum salah. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabi ta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabi ta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'na ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tanya kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Ya, jadi namu engka salanna de' to nametta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi ko essoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matanengi decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko matanengi jana naiya decenna, itu macilaka. Kade gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, ko 100 mui ciddi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau'i ceddi deceng, upagennakeng 10, Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau'ko, ciddi namucatta. Coba. Mannia'ni bawang melo pigau deceng, kan memenna, namo de panjamai. Tapi iya ini pigau Lalu mucatta, iko de panjamai. Coba, permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iya ko purai tassala natoba, pappada-padai narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian, yang ketiga, permintaan Nabitta. Iyatu Nabitta purai lulu, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul nasaba purani ilullungeng lino, kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akko mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini demi ngecuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attepangnge, maka kuttu. Suroi massempajang, makitanga. Maka lessi massempajang, tattellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suroi massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, "Umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah." Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah, disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millau iya tu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta naisseng makkeda, "Iyako haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka." Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi, iyako haji mi bawang, ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu, ko megani ummakku, de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te 50 taung. Jadi, sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekke, parenta wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. Dena tu nallolongeng tau kasiasi. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi, itu turunanna, Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi, ya idi magala e mampu. Sunnah. Puasa sunnah na matu nassabari namasiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kusuro massempajang sunnah, ya tau kusuro mappuasa magala. Engka to tau kusuro mappuasa naseng namu itu ramalangi sipanrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu nawedding makkeda ketianu de nengka nappuasa sunnah, de namuasa Senin Kamis, de tu nengka najami, cocok ni. Tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, "Ai, de nengka uruntu massempajang sunna, cocok ni." De nengka muruntu massempajang sunna, tapi tuli massidekka tau. Jadi, ukkui passidekkana matu nassabari namasei. Engka tau ukkui puasana nassabari namasei. Engka to tokki sempajang sunnana nassabari namasei. Engka to tokki malappana atinna nassabari namasei. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de nengka nappangewang ko bali bolang, tapi de napaja deceng bainena. Pasti engka kekuranganna tauwe. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namo ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lao maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe. Kani ni saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalo, sussai sisengngi nappa lao. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak, ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna, tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna, nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedani, ollirengnga aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iyanatu ampe upoda, makkeda iya ko sogiki na de tasukkuru, tajengngi pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya. Iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ji masemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja sah narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanganna masemmengngi mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi ude iya ketetapammu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakkiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya, kalimat iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko, manoko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang ditambai, makko matotu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, magai ga bicarana, maga menaje noko, maneng kau tu makko siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko siapa de, nappani natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah melembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor gitu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nillaui Nabi, untuk ummaku, Puang, Aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Iyanatu ampai puasae kan engka puasa Daud. Tennia je puasate, tongenna puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa essoi buka ko bajai, de ko mappuasa ko Siningi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu lima koro, siparella mi sesso mappuasa. Irasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa putih. Tennia puasa apa itu? Tennia puasa Nabi itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lokko lino, mabolo maneng alelena. Mabolo maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena mapute. Mappuasa si siesso maneng alena, yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saumin ayat puasa muti, maka padai ko mappuasai siuleng muju. Itu pahalanya, Pak. Ya, coba. Jadi magala mappuasa kajamani ero. Hah? Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkedai puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala lestor. Pak, iyaro Nabitta ko mallaporo i malaika'e mappuasai. Kapa itu distor hari Kamis. Kairo malaika'e cicami siminggu mastor. Ini ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa ilaporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau do berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau toro, Araba millau oto. Namo malaika'e mala salu to, nasaba pa laporo, na berubah si. Namakiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining millau sapeda, sapeda matteru millau. Aja muganti, iya muassempajang si, ilo siko sapeda. Namoje tidi kong kana ta makkoro ipakotoro to. Kana ta ele meki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Senna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliang. Mana kena dilengi saya mamakkoni. Tapi kong kana ta ele-ele, bau, mabbelikang ka sapeda. Meki joka kata, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikang ka sapeda, narekko engka sapedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau e tongeng. Aja napada ero na esso Sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor tu. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamai. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi nappuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, ko meki maccuri Nabitta, tappuasangngi esso jajiangetta. Ya ko esso Araba tajaji, puasa Arabaki. Iya ko Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Kiai Hamid Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejjing ini desa kada suang to jaji. Ena ni desa asso aga je. Iya. Tapi makkeda bekko ni Ustaz, tuli mappuasa sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi haddese no hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, naseng ku passalama nabiku, makkeda Nabitta, saya lebih berhak bersyukur, sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa? Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, yasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre melo yo melli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu to lolongeng appalang, iya nassara matu de sinatama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau ma nulle ro macipi-cipi pakkalinonna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasekke. Katonga tu tau makasekke. Kayak tella lala matana si ganrusu alena manre. Asa tudang-tudangi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappalenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu itu malala sappa tau jolo. Engka pa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaronna tau kasiasi, nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namelo lao api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng api, de nanrei api. Itunumo, demi nanrei. Makkeda matti, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tuni anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. Deto nengka nakanre api. Biasa. Aja mau tersinggung kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa. Mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narakko ota. Nappa nasillakeng. Aseng itaro mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu polokko Nabi Ibrahim. Makkeda iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mussidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo. Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda wede meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli. De to na iya maneng. Iya ko 10.000, na 2.000 meme tassumbang, de na marigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi polokko ro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakana. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak munri narakko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to attapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de namemang makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kayak mana itu napake? De ga bacana. Keyakinan nih. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi pala to keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattokan dia di Pak Kahar, makkeda, "Iyaro senjata tau makkibuai, na iya matakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai." Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sebbo. Coba, de ga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna. Makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de na Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai piluru. Dua ulama de gaga bacana tapi keyakinan. Iyo po nak munri makai ke bacana tapi de ga jaji. Gitu? Saba tedding keyakinannya. Jadi okko mitu abu sewangi. Iyanatu ampai to panrita ko aga mianre. Aja ji na teppa mupu bai makkeda wai kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bendeng ita nasa, dega takanang. Depa nanre. Kalau ko diro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MH itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de nakennai kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya kongka agaga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nurin Muhammad. Degaga agaga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napolokko Nuru Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nuru Muhammad. Kambing itu kan dari Nuru Muhammad. Watakkalemu polokko tu Nuru Muhammad. Masa Nuru Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokang ati. Makkeda pole okko ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu mancaji pak anreni, de nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Maponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Itu ulama kita yang mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, ada keistimewaan. Tahun baru 10 pertama yang istimewa tuh, makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Ini ko 10 Muharram kan, puh, maka ropa saya. Maka ga pabbalu plastik. Baluni bakoro, baluni pasero, balu. Tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di yelli bami den rissang. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sedena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi iyana memang tinro, nalegga itu passaringnge, nappa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passaring, didi ko passaring gemma, gemma na naponri yase. Naponri awe ejunna. Itu nala sima. Apa iya kongka pana, namo paramma aga napake, iya nagessai ademu tetap sedih. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung yokki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, pacuru itu ko tu laleng bempae. Kaka bempana to motor yolo, napacuru ko tu. Apa iya kongka paddisseng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero isigaro ko tu nrawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa asa makkeda nasubbu kalimpau. Iyami tu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nabbalanca tekko tu. Yopi di yelli bami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah itu, tania hukum. Jadi iya ko tajamai iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkani dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau itollolongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau'i rogiko. Iya ko de mupigau'i lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi'e. Aje tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigi'e, aje atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajenne makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau'i de madosa. Ko makerro itu, puraki madosa kate ko massu pole masigi na je adio na napalai yolo, na jato na napalai yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je ataunna je adio na napalai yolo. Jaji de napigau berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatun bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi'e, na aje ataunna napalai yolo bid'ah, bisa neraka itu. Ko napalette tello ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania na makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya mani ro? Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna. Ini mega tiap mangga ka paccarama bid'ah. Iya. Banyak. Kayak ustaz bid'ah naseng ero. Dega dalelena. Iya. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah itu mengadi. Oh, iya sange pamali, iya pigau'i dosa, tapi iya ko mupigau'i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Ah, iyanatu nangka tau maka igi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nakada, itu kan tomatoatta mana itu, karena memang ada kitabnya khusus. Pemali riwenni ko bolae. Pemali yang luluka waju jumattangange pake. Pemali yang luluka waju pake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko do pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre palliweng lima itu. Mega tau manre makkoro, engka manu okki olona, engka bale okkoro, bale melo nala, malliweng limanna makko. Pada eskapator limanna. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya mi okko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabukka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukkai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahami? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De mopa tapahangi makkunru tongeng. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah wa Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai to Wajo e kan napake itu cappu reba. Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan, karena salah sini cappu reba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semuanya cappu reba. Padahal itu hanya sekali dalam satu tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ina tiasa cappu araba. Karena 320.000 bala diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama satu tahun. Iya, makkeda to panrita pahikmae, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakkesa. Iya ko Ogie makkeda cappu raba. Iyo lengngula cappu raba. Padahal ciceng di sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya kan? Makkeda berarti maja iyaro esso, Ustaz. Oh, de. Tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu bala diturunkan. Bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Walengngi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka suni mana lolo ko rumah kesekkang. Iya ko riganna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena mage, maja okoro. Tania lorongnge maja, iya mero essoe masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tania essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama satu tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya, mesti papahangiki. Pak, mega tu tau salah paham. Naseng majai ya. Pak, kebalikanna naseng makanjai berarti majai. Tidak kok. Gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari hum yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de tu noni manu. Iye ko de nita malaeka. Tania manu birang, manu lai. Pak, itu ko manu birang makoto mi. De noni. Kega wettu noni manue? Melo itama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, itu manu itu magampang. Itu nakkeda iya ko moni manu laiye illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Bara'na. Subuh. Magi jero subuh na makanja. Iyampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subui. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jama subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subui. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikae, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatobba, "Alhamdulillah." Teppa mangerro je. Kami mattoa tau, macika memang ni matana natama masigi. Dari lalo katellu, katulu-tulu, depa napajak pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita, kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assarai. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji taji tinro-tinro cedde, elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengngi iya tu wettue, passidekkai iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10.000, massidekka ko subui 10.000, tette yase passidekka subue, magai. Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iyatu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2.000 mi, Pak. Engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100.000, marippe ni. Cocok sa, tapi rogiki. Apa iya tu malaika e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang nilodongeng, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal 1 pasti nilodongeng. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla, kata Nabi. Namo 2.000 mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na makkeda maka ya, tapi sisami siminggu, sisami siuleng. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Taccicami millau doang, nasaba istirahat. Enggak makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki naibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi naselesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat makkeda iya nastase mappaggurung. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kali, maki. Engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu, lo makkalompo jingnge lo bolana. Ejiro jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana Yasin Barki. Napodangi makkeda, "Eh, Yasin Barki. Iyaro wirid e mubacae onna, makkibuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iyako de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iyako nissengngi tauwe iyatu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada idi imangnge pegawai syara' nasaba ko mi masigi e monro. Jarang majjama, degaga wettu kesempatan mengurusi umat, engka metto tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi okko tu kampong, pasti engka tau wawangi. Tapi tenne pegawai syara' aja natapake. Iya, tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pakai matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri ko ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu saja. Makanya maderri rupa doang lo salah dia baca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak. Kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapalai. Ah, jangan tapalai. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya, takkeda engka nisseng, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma de makkeda aja nanya Pak Guru mana, nalomo maneng matu. Itu jadi masalah. Iya, namakuttu makkareso. Itu pammasena. Tapi ciddi upasang ladda ke, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkeda makkoka ustaz makkoka, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu kaka tellu mempacci siseng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ditajama. Apa pasti mapparingerrang. Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo sale lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kedo sale. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang, ko engka tau betta maderri makkeda, ade, ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajangnge. Iya na mattemma na sempajangnge, Pak, insya Allah. Iya mi ko makkedai paja pabboto napa massempajang, ako mate. Ampi gau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladda. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ko lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengngi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engka na doa musafir to. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang. Nangka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana sure Nabitta massempajang. Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami siddini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengka narewa. Nama-namai gare. Itu. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, assempajakko masija. Apa de ke perantara malaika itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali salat itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, kiasa de campuran. Iya ko mappuasa te nanontong televisi, batal ga puasana? De. Tapi aja ni gare tanontong televisi tana batal. Lawita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, de na batal hajinna. Maccurita de na batal, manre de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doang, wedding to mangolo timoreng, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doang, namo to massulara ponco jaji to. Tapi ko massempajang ni de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi ya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaika, sempajang. Naiya mi mega tau de najamai. Meloi pemilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pemilihan kepala desa, siselle siuja. Namaka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakada kega bawa macenning, golla kessi. Dah. Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilih ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu de tu nisseng kada kega makanja. Pak depa naparenta. Makanya ko pedakuena magampang, na Puang Allah Ta'ala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunnah hajat atau sempajang sunnah istihara, millau petunjuk, kegi-kegi macenning okko timu iyanaro mutoddo. Iya matu ko seri monri tanai ko nangka ada pertanggungjawab, maka da pura nak massempajang, na iya miro petunjuk naro jama, maka de Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pa iya nonri mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka ko lanu ilala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook e, tasalai YouTube e, tasalai WA e, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicaranna YouTube e tita, oh, make ko tu to makalasi tu. Alena mato makkibua nu makalele, nappa napallaga tau e, nappa manontong. Iya make ka makkokkoe. Sapareng mi jana tau e. Banyak. Oh, ya kuitai makkokkoe apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka de makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya, kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian nangka. Nah, makanya Puang Allah Ta'ala, we, ya tongen na renungan ngatakku malingi petunjuk. Iyo, poko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare, iya nanti ya sesaluman jahula, ada napusa na di napaccupusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gato kota pange de gaga, de gaga. Pada ibu-ibu kota pange, ya kong kesusana de napatama ko Facebook. Tappa massempajang. Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engka dia ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokko urusanna te mana wani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng kerian wettang ko Jakarta naseng, purana bo sapeda yanu ko Surabaya, mapeddi do cilina yanu ko Juppandang, engka yanu naseng mapeddi iso ko Tabo. Wih, nisseng mana, engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibola iya. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko budi. Ah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tapi siarani liwa. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitauka. Nabitta sudah meminta. Aja puttalengi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja ka mutorong ummakku. Puang Allah Ta'ala, de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu ampe melere ko kampongnge engka imang, maje nengka imang tellungessi pamadang nappa mate sessa paga. Mape nengka paboto we sanre-sanre na naleppu. Biasa makkeda tai, salama i paboto e, macilaka ibu imang. Nasaba iya mero nita. Manengka imang makkoa pura sipamadang matinro si. Naseng alena imang, pekko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa labe, nyameng pega. Makkedani salamai paboto e, macilakai Pu Imang. Apa iya berita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na, tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtu padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawala memang okko lino sehingga matu esso ri monri upatterru ditama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwe jana. Makkeda malaikat, "Manengka mubantu, Puang, na tau liwe jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna. Lawala memenni okko lino sehingga de nagana nolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, jaya tita silempui Pu Imang ko madangi nappa maka ji imang patangngessi pamadang nappa leppu. Iyaro pe pabotoe de namadang na salama de. Wedding jaji ya tu te ya le memanni bonusna. Okko sure monri le galulluni matterru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Maka kenro siki mitau, yampe aja ta mitau mate. Maka dokki ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iya tu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo Suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko ta amalkan iya tu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iya tu tau de nanre tana. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nah, sampaikan. Siapa yang membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak moto? Tapalak momo? Tapalai Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama. Sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderita barebba arona tassela na degaga marigaga, tasuroi baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuroi baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te sahada pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenro siki mitau. Okkoki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saya kasih tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi dikkalasiangi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali itu dengan Allah itu. Napodangi malaikae makkeda, "Magaro peddina ko to mate?" Makkeda malaikae, "Mapeddi." Nasang, "Unuka gare." Dalam kisah itu. Pamate ka gare. Makkeda malaikat, de na cocok nasaba de, minta izin kepada Allah. Pamate ka, meka rasakan. Setelah dia dicabut nyawanya. Purai pamate, nasapika gare lao naraka jokka-jokka. Lo mita naraka. Maccenni ko naraka nasai passu ka de ulle monro ko bahaya ko. Masessa. Nasapika gare lao suruga. Sisenna ti lao suruga nasai ya okko na hande lo monro de naulle massu. Di, sampai itu tidak mau keluar. Nasanya massu, makkeda malaikat de, nasai de, okko na me monro, manyameng ni apa? Makkeda malaika, "De na cocok tama kai ko de na pole naraka, nasaba masa pole ni onna sibawa ko." Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui naruntui pajjagana naraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, naraka memang to langsung natanai Nabitta. He naraka. Meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummaku na de natama koe? Coba. Aga nasa naraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummamu Muhammad nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar yolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan Ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Ini kan sederhana sekali, Pak. Karena magi itu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa gerakan de na sempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busa wae ko tasi'e dosa engka tu naddampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna na sempajang. Jaji ko engka tau de nabaca inadde, de na, tapi tau mabu Apa nasengngi sukkuni badana nappa madde. Iya. Deto gaga ko makkoro di. Iya. Iyaro idi de tabaca de namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe bacai. Tamake ga tau makkoro, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi deto gaga ko tapangi de gaga. Hukkumi kampokku makega. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkas, pamungkasnya Rasulullah. Makkedai Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agagae asalamakeng." Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk ummakku. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummakmu bacai essoi, akkaciceng ko wenni." Oke. Suroi baca iya paddoangengnge kaciceng ko essoi, kaciceng ko wenni. Yakko nabaca mui ciceng ko essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na, nama pajaming ise suruga. Puang Allah Ta'ala jamin. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai Boro matanna Ibellisi terri gara-gara iya paddoangengnge. Nappa makkeda Ibellisi, "Degaga nabi laiyale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa tong membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro tapalalalui. Allahumma anta rabbi illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Yako rewaki matu lao bolata, bukkai mubba iya tu. Tapalai, tapalai, tabaca cica kossoi, tabaca cica. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "We, demo paulle iya tu, Ustaz." Makaraji deni apala malampe ladde. Engka paddongeng kaminang maponco. Walengi. To? Paddongeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapala makunru tongeng. Salawa lokko Nabitta. Itu yang dipakai. Salawa'na. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawa'e? Karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawa'e, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi, iya ku makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaeka mala iyaro, natilokko ki buru'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi, iya tu salawa'e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko seri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawa'e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iya tu ko de nassalawa lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kegana Ustaz, "Allahumma salli ala Muhammad," silakan. Cuma iya ko iya apa, upakeangi Sayyidina. "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Guru saya memberitahu, tari Sayyidina na. Pak, ko makkeda bang, "Allahumma salli ala Muhammad," de sekala Muhammad ni gaji tu muaseng. Maka te kalau Muhammad Akbar lah, Muhammad Yusuf lah, Muhammad Gafur lah, Muhammad mana muatu. Ya, ko makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapegaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya miro matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Accilakappa idi ko iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangka tiasa salawat Jibril. Iya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya banna ro tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Iya banna ro tabaca matteru. Iya ko iya mopa ro de tullei, atitta bawang natapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ko iya mopa ro de tulle mate bawang. Takira iya napamolongengngi, mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupetturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampang. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu. De nametta ki tu to, tapi penutup. Ko degaga tulle mala cara maku mappammula-pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangngi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangngi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura muniakanni mappasisumpu ko iyatu, iya ko mate ko ko pallawangenna, berarti kau meninggal menuju salat. Dan orang yang meninggal menuju salat itu mati syahid. Iya ko de mopa tapahangi ro makkunru. Iyanatu nattarekaka tau. Tinro makkoto, meki matinro, attokangngi ati makkeda meka matinro untuk moto massempajang tahajud. Ko tennero, meka matinro untuk moto massempajang subuh. 10 ki jam matinro atau 8 jam, itu dihitung ibadah. Nasaba tinrota untuk sholat. Iyami ko makkeda meka matinro supaya moto manonton paggolo, iya tommi tu talolong. Kan itu beda, Pak. Iyanatu nakkeda engka yaseng tidur ilahiyah, engka tidur sunnatullah. Kega tidur, iya tinrona tau melo'e massempajang matinro. Sibawa tinrona tau matekko'e pura massempajang untuk istirahatkan diri demi sholat kembali. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah di hadapan Allah. Iyanatu nakkeda to panrita, engka tu tinro na sempajang sunna jajinna. Engka to tu tinro, tinro bawang. Iyanatu na pallawangenna sempajang sibawa sempajang. Engka pake ya, "Assalamualaikum warahmatullah." Iyako mabbere sellengngi lao atau nattokengngi ati untuk pasisumpungi sempajangnge melo noloi. Iyako "Assalamualaikum warahmatullah" lao abio, naillauwini passalama alalengenna pole okkoro na sempajangnge lettu ko sempajangnge najamai. Iyanatu ampai bere selleng kiri kanan. Mappasisumpu melo yoloi, mappasisumpu polokko purai salai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was salihin wal malaikatil muqarrabin. Wa kulluhum awliya'ullahu fis sama'i wa fil ardi fil bahr. Wa kulluhum ma'susin jami'in. Wa kulluhum masyayikh masyayikh masyayikh. Wa ila Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin. Muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta, ba'asta Muhammadur Rasulah, basyiran wa nasira, qauluhul fasl wa hukmul adl. Wa sunnatihir rusyd, wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha. Muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Vulkan. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna. Istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, okko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaika Ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidus Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Korang, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas itu istimewa, surah istimewa. Walaupun sininna surah ilalenna Korangnge istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam 1 tahun itu 12 bulan. Keempat uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari dalam sitaungnge, ada 6 malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Sabaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Kumpul Martapura itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikannya ro napake wali amalannya. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti di akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa, yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha. Itu kata hadis. Akan turun dari manaratil baidha. Untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sange sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu e, tatutu'ni balu-balu takor. Attutu'ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul a'udzu birabbil falaq, dan yang keempat adalah Qul a'udzu birabbin nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Lopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Samset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat sidi bersalam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana fi lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi isya. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega, qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabinne, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah 12 taung ettana massempajang sunnah. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iyako siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi, lalenna siulengnge, taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Baru sholat sunnatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tae di okkoe Attapangnge, Desa Rumpie ya. Macilaka tongengngi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umma'na Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu Pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sering mengatakan, "Ummati, ummati." Umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli maseleng mopi. Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siagami nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, nametta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada ko engka jabatan, ko engka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nengka kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Ya, jadi namu engka salanna de' to nametta. Yang kedua, nasaba maponco'i umuru'na ummakku, Puang. Uwillauwi, iyako deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iyako dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iyako dosa siddi ko essoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi matanengi decenna naiya tau salama iya. Tapi iyako matanengi jana naiya decenna, itu macilaka. Kade gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, muko 100 mui cidi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iyako pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigaui cidi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkedai Nabitta, tapi iyako dosa napigauko, cidi namucaka. Coba. Mannia'ni bawang melo pigau deceng, kan memang na, namo de pada jamai. Tapi ini pigau lalu mucaka, iko de pada jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iyako purai tassala natoba, pappada-padai narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian yang ketiga, permintaan Nabitta. Iyatu Nabitta purai lulu, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Yako makkiro keadaangnge, akko mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini perintah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini demi ngecuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attepangnge, maka kuttu. Suroi massempajang makitanga. Maka lessi massempajang, tatellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suroi massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah. Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "E Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah, disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta nillaui iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuroni haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta naisseng makkeda, iyako haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iyako haji mi bawang, ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko megani ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te mappulo taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekke, perintah wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. Dena tu nallolongeng tau kasiasi, millaui kasih perintah sedekah. Coba. Jadi itu turunanna, Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mampu. Sunnah. puasa sunnaena matu nassabari namasiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kusuro massempajang sunna, iya tau kusuro mappuasa magala. Engka to tau kusuro mappuasa naseng namu itu ramalangi sipanrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu nawedding makkeda ketiyanu de nengka nappuasa sunna, de namuasa Senin Kamis, de tu nengka najami, cocok ni. Tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, ai de nengka uruntu massempajang sunna, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunna, tapi tuli massidakka tau. Jadi ukkui passidakkana matu nassabari namasei. Engka tau ukkui puasana nassabari namasei. Engka to tokki sempajang sunnana nassabari namasei. Engka to tokki malappana atinna nassabari namasei. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de engka nappangewang ko bali bolang, tapi de napaja cene bainena. Pasti engka kekuranganna tauwe. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namo ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lao maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, "Eh, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe." Kani ni saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalo, sussai sisengngi nappa lao. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna, tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedani, "Ollirengnga aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah." Iyanatu ampe upoda makkeda, iya ko sogiki na de tasukkuru, tajengngi pasti bangkeroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya. Iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ji masemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja susah narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanganna masemmengngi mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi ude iya ketetapammu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakkiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya, iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Ya. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka taddi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko, manoko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang ditambai, makko mato tu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddarekeko, Magai ga bicarana, maga menaje no ko, maneng kau tu makkoca paja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makkoca made, nappani natambai. Makiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah melembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor gitu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilawi Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Iyanatu ampai puasae kan engka. Puasa Daud. Tennia je puasate, tongenna puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau Nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buka ko bajai, ko mappuasa ko Siningi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu lima koro, si perella ni sesso mappuasa. Irasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa mutih. Tennia puasa apa itu? Tennia puasana Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lokko lino. Mabolo maneng alelena. Mabolo maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa si siesso, maneng alena, yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saumin ayam puasa mutih, maka padai ko mappuasai siuleng muju. Itu pahalanya, Pak. Ya, coba. Jadi magala mappuasa kajamani iyaro. Hah? Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkedai puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala lestor. Pak, iyaro Nabitta ko mallaporoi malaeka'e mappuasai. Kapan itu distor hari Kamis. Kairo malaeka'e cicemmi siminggu mastor. Ini ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa ilaporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau do berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau toro, Araba millau oto. Namo malaeka'e mala salu to, nasaba pa laporo, na berubah si. Namakiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining millau sapeda, sapeda matteru millau. Aja muganti, iya muassempajang si, ilo siko sapeda. Namoje tidi kong kana ta makkoro ipakotoro to. Kana ta ele meki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Senna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliang. Mana kena dilengi saya mamakkoni. Tapi kong kana ta ele-ele, bau, mabbelikang ka sepeda. Meki joka kata, mabbelikang ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikang ka sepeda, narekko engka sepeda ta pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau e tongeng. Aja na pada ero na esso Sining millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor tu. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamai. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi nappuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba assijajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. To? Jadi, sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, ne Nabitta, magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta, nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi, itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, yako meki maccuri Nabitta, tappuasangngi esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Kiai Hanik Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejjing ini desa kada suang to jaji. Ena ni desa esso aga je. Iya. Tapi makkeda, "Baik ni, Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya?" Oh, tidak. Itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis no hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Iyopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, naseng ku passalama nabiku, makkeda Nabitta, saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa? Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, yasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe pasti dekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre melo yo melli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu to lolongeng appalang, iya nassara matu de sina tama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau ma nulle ro macipi-cipi pakkalinonna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasekke. Engka tongeng tu tau makasekke. Engka tella lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangngi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makurang tau pigau. De namo yako purai mannasu bainena nappalenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu itu malala sappa tau jolo. Engka pa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi aronna tau kasiasi, nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namelo lao api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng api de nanre api. Itunumo, de'mi nanre. Makkeda matti, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tuni anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. Deto nengka nakanre api. Biasa. Aja mo tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa. Mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu polokko Nabi Ibrahim. Makkeda, "Iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mussidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo." Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "Wede, meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli." De to na iya maneng. Iya ko 10.000, na 2.000 memme tassumbang, de na marigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi polokkoro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, de gaga tau mace usahana ko iya tu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakana. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak munri narekko otai nappa nassillikeng. Pak de napahang. De to nakko to attapangnge. Iya. Kan diuji itu, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de namemang makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kayak mana itu napake? De ga bacana. Keyakinanni. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattokan dia di pakar, makkeda, "Iyaro senjata tau makkibuai, na iya matakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuana tau, de nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai." Laitembak de nanre piluru, bajujunna mi sebbo. Coba, de gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta kemui ngaga keyakinanna, maka de namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de na Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai piluru. Dua ulama, degaga bacana tapi keyakinan. Iyopo anak munri makai ke bacana tapi dega jaji. Endo? Saba tedding keyakinannya. Jadi, okko mitu abu sewangi, iyanatu ampai to panrita ko Aga mi yanre, aja ji nateppa mupu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bembeng ita nasa, oh, dega takanang. Depa nanrei. Kalau ko diro. Tapi saya ajarkan, ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan Manre bembe, magala manre bembe. Tapi de' nakenna kolesterol. Ternyata itu muda, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nurin Muhammad. Degaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de' napole ko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu pole ko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokeng ati. Makkeda pole ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu mancaji pak anreni, de' nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Maponco ladde bacana. Tapi ya bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Itu ulama kita yang mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, ada keistimewaan. Tahun baru ini 10 pertama yang istimewa tuh, makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Ini ko 10 Muharram kan, maka ropa saya. Maka ya pabbalu plastik. Baluni bakoro, baluni pasero, balu. Tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De' metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di yelli bami de' rissang. Ya ko melli pas ko 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sedena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi iyana memang tinro, nalegga itu passaringnge, napa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passaring, didi ko passaring gemma, gemma na naponre yase. Naponre we ejunna. Itu nala sima. Apa iya ko engka pana, namo paramma aga napake, iya nagessai ademu tetap seddi. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de' napake, nagattung yokki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, pacuru itu ko tu laleng bempae. Kaka bempana to motor riolo, napacuru ko tu. Apa iya ko engka paddissengeng nakiri te de' nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero isigaro ko tu nrawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa-biasa makkeda nasubbu kalimpau. Iyami tu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nabbalanca tekko tu. Yopi di yelli bami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah itu, tania hukum. Jadi iya ko tajama iyaro, de' tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de' to madosa. Cuma engkani dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau itollolongeng appalang, iya ko de' nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, Iyako mupigau'i, rogiko. Iyako de mupigau'i, lolongakko appalang. Nasaba kebalikanna sunnae, iyatu ampai meki tama masigi'e. Aje tapala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigie, aje atautta tapala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iyako de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iyako makkedai makruh, iyako mupigau'i de madosa. Ko makerro itu? Puraki madosa kate ko massu pole masigi na je abio na napala yolo, na jato na napala yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je ataunna je abio na napala yolo. Jaji de na pigau, berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iyako makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatun bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi'e, na aje ataunna napala yolo bid'ah, bisa neraka itu. Ko napalette tello ko bid'ah. Tapi iyako makkedai makruh, de na nappangewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania na makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka sunnah, bid'ah. Iya mani ro. Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna. Jadi mega tu ya mangga ka paccarama bid'ah. Iya, banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Dega dalelena. Iya. Makanya, upasangnge, jadi iyako iya napake te hukume, tapi iyako ilmu hikmah itu mengadi. Oh, iyasengnge pamali, iya pigau'i dosa, tapi iyako mupigau'i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Nah, iyanatu nangka tau maka igi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nakada, itu kan teman-teman temana itu, karena memang ada kitabnya khusus. Pemali riwenni ko bolae. Pemali yalluluka waju jumattangangnge pake. Pemali yalluluka waju pake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko do pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre palliweng lima itu. Mega tau manre makkoro, engka manu okki olona, engka bale okkoro, bale melo nala, malliweng limanna makko. Pada eskapator limanna. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, yako engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iyami okko yolona nala, maka iyatu tauwe, tania alena murusui dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi yako engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabukka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukkai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahangi? Iyatu timu riase'na makkunrai, napengaruhi timu yawana. Iya. De' mopa tapahangi makkunrai tongeng. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai to Wajo'e kan napake itu cappur reba. Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan, karena salah sini cappur reba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semuanya cappur reba. Padahal itu hanya sekali dalam 1 tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, iyana tiaseng cappu araba. Karena 320.000 bala diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama 1 tahun. Iya, makkedai to panrita pahikmae, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nengka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkedai Rabu Wakkesa. Iya ko Ogie makkedai cappu araba. Iyo lengngule cappu araba. Padahal ciceng sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya kan? Makkeda berarti maja iyaro esso, Ustaz. Oh, de'. Tennia esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu bala diturunkan. Bertepatan pada hari itu. Tennia esso maja. Walengngi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na Metola, engka Sungi Manalolo koro maka Sakkang. Iya ko riganna pasae de' gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena mage, maja okoro. Tannia lorongnge maja, iya mero essoe masakkangnge. Sama dengan hari tadi, tannia essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya, mesti papahangiki. Pak, mega tu tau salah paham. Naseng majai ya. Pak, kebalikanna naseng makanjai berarti majai ya. Dinakkoa. Gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari hum yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko, apa de tu noni manu laiye ko de nita malaeka. Tania manu birang, manu lai. Pa itu ko manu birang makoto mi. De noni. Kega wettu noni manue, melo ittama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, itu manu itu magampang. Itu nakkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iyatu ibadah, Pak, magi nengka ibadah istimewa, bara'na subuh. Magi jero subuh na makanja. Iyampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe' lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe' itu. Ko subui. Apa tau mateppe' mi mulle mabbere jamaah subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subui. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikae, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatobba, "Alhamdulillah." Teppa mangerro je. Kami mattoa tau, macika memang ni matana natama masigi. Dari lalo katellu, katulu-tulu, depa napaja pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita, kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assara. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, tu cakkarudduki, biasa ko memang mangaribi tu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat, rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Iyatu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji, teji tinro-tinro cedde, elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekkae iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iyatu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2 sebbu mi, Pak. Engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu Ustaz subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu, marippe ni. Cocok sa, tapi rogiki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang nilodongeng, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal 1 pasti nilodongeng. Apa kiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla, katana. Namo 2 sebbu mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na makkeda maka ya, tapi sisami siminggu, sisami siuleng. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Tacicami millau doang, nasaba istirahat. Enggak makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki naibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi naselesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat makkeda iya nastase mappaggurunni. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kali, maki. Engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu, lo makkalompo jingnge lo bolana. Iyaro jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana Yasin Barki. Napodangi makkeda, "Eh, Yasin Barki. Iyaro wirid e mubacae onna, makkibbuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iyako de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iyako nissengngi tauwe iyatu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada idi imangnge pegawai syara, nasaba ko mi masigi e monro. Jarang majjama, degaga wettu kesempatan mengurusi umat, engka metto tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi okko tu kampong, pasti engka tau wawangi. Tapi tennia pegawai syara aja natapake. Tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nateami guru te pake matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri ko ada jamaah kasih ni kasih, maderri ka manu saja. Makanya maderri rupa doang lo salah dia baca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasir minal khabar. Tapalani. Jangan tapala. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi, ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya, takkada engka nisseng, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma de' makkada aja nanya Pak Guru mana, nalomo mana ni matu. Itu jadi masalah. Iya, nama kuttu makkareso. Itu pammasena. Tapi ciddi upasang ladda ke, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkeda makkoka ustaz makkoka, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu gaga tellu mau paccisi sang. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ni tajama. Apa pasti mapparingerrang. Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo sale lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kedo sala. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang, ko engka tau betta maderri makkeda, ade, ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujama ni sempajangnge. Iya na mattemma na sempajangnge, Pak, insya Allah. Iya mi ko makkedai paja, Pak, boto, napa massempajang, ako mate. Ampigau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladda. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ko lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengngi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang. Nangka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suro Nabitta massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami siddini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengka narewa. Nama-namai gare. Itu. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, eloko muajjenne, assempajakko masija. Apa de ke perantara malaika itu langsung Puang Allah Ta'ala. Jadi itu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat, itu ndak ada campurannya. De na itu, de kecampuran, kiasa de kecampuran. Ya, ko mappuasa te nonton televisi, batal ke puasana? De. Tapi aja ni gare tanonton televisi, tana batal. Lao ita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, de na batal hajinna. Maccurita, de na batal, manre, de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doang, wedding to mangolo timoreng, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappani ko to millau doang, namo to massulara ponco jaji to. Tapi ko massempajang de' nacocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi, ya, ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de' napake perantara malaeka, sempajang. Naiya mi mega tau de' najamai. Meloi pemilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pemilihan kepala desa, siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Taala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakada kega bawa macenning, golla kessi. Dah. Iya, natanai te serena so. Kega na presiden mati pilih ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tu disseng kega makanja. Pak dia pernah perintah. Makanya ko pedakuina magampang, na Puang Allah Taala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunna hajja ko, sempajang sunna istihara, millau patunjuk. Kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko nangka na pertanggungjawab, makkada pura na massempajang na iya mero patunjuk na ro jama, makkada Puang Allah Taala salama iya takku. Pa iya nonri mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka ko lanu ilala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook e, tasalai YouTube e, tasalai WA e, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicaranna YouTube e tita. Oh, make ko tu to makalasi tu. Alena mato makkibua nu makaleleang nappa napallaga tau e nappa manontong. Iya make ka makkokkoe. Sappareng mi jana tau e. Banyak. Oh, iya kuitai makkokkoe, Pak. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia makko, makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya, kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Makkedai Puang Allah Taala, we, iya tongeng na renungeng atakku malengi petunjuk. Iyo, poko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare, iya natu yaseng saluman jahula, ada napusa na idi napaccu pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gato kota pange de gaga, de gaga. Pada ibu-ibu kota pange, iya kong kasussana de napatama ko Facebook. Tappa massempajang. Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engka dia ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokko urusanna te mana mani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng kerian Wettang ko Jakarta naseng, purana gua sapeda yanu ko Surabaya, mapeddi do cilina yanu ko Juppandang, engka yanu naseng mapeddi iso ko Tamo. Wih, nisseng maneng, engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibola ji. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko budi. Hah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwa. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitauka. Nabitta sudah meminta. Aja puttalengi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iyya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iyya, aja ga mutarong ummakku. Puang Allah Ta'ala, de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu ampe melere ko kampongnge engka imang, maji nengka imang tellungesso pamadang nappa mate sessa paga. Mape nengka paboto we sanre-sanre na naleppu. Biasa makkeda dai salama i paboto e macilaka ibu imang. Nasaba iya mero nita. Manengka imang makko pura si pamadang matinro si. Naseng alena imang, pekko aje, passempajang keji ri anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng paga. Makkedani salama i paboto e, macilaka ibu imang. Apa iya berita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtuh padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawwala memang okko lino sehingga matu esso ri monri upatterru ditama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng ke mubantu pun na tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawwala memang ni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, jaja tita silempu ipu ima ko madangi nappa maka ji ima patangngesso pamadang nappa leppu. Ah, jero pe pabotoe de na madang na salama de. Wedding jaji ya tu te ya le memang ni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Maka rakyat siki mitau, yang pe aja mitau mate. Maka dokki ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iya tu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo Suratul Mulk, Tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko ta amalkan iya tu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iya tu tau de nanre tana. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo Tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak moto? Tapalak mo? Tapalai. Muhammad. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula." Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama. Sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderita barebba arona tassela na degaga marigaga, tasuroi baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuroi baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te sahada pammulang, iya metu tu namassu. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Tapalani to? Kenro siki mitau. Okkoki naraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saksi tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi dikkalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali itu dengan Allah itu. Napodangi malaika'e makkeda, "Magaro peddina ko to mate?" Makkeda malaika'e, "Mapeddi." Nasang, "Uno ka gare." Dalam kisah itu. "Pamate ka gare." Makkeda malaika'e, "De na cocok," naseng, "De." Minta izin kepada Allah, "Pamate ka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya, purai pamate, nasepika gare lo neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccenni ko neraka, nasai passuka de ulle monro ko, bahaya ko. Masessa. Nasepika gare lo suruga. Sisenna iti lo suruga, nasai ya okko na hande lo monro de naulle massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasai massu, makkeda malaika'e de, nasai de, okko na me monro, manyameng ni apa? Makkeda malaika'e de na cocok tama tai ko de na pole neraka, nasa masa pole ni onna sibawa koro. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe? Coba. Aga nasa neraka? Engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar yolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan, ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Itu sederhana sekali, Pak. Karena begitu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa gerakan de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busa wae ko tasi'e dosa engka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jaji ko engka tau de nabaca inadde, de na, tapi tau mabu. Apa nasengi sukkuni badana nappa madde. Iya. Itu gaga ko makkoro di. Iya. Iyaro idi de tabaca, de namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe bacai. Tamake ga tau makko, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi de to gaga ko tapangi de gaga. Hukkumi kampokku makkega. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkedai Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta, "Eh, Puang, kan iyaro agagae asalamakeng dari semua ibadah hambaku itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummakmu bacai essoi, akkaciceng ko wenni." Oke. Suroi baca iya paddoangengnge kaciceng ko essoi, kaciceng ko wenni. Yakko nabaca mui ciceng ko essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na mate pajaming ise suruga. I Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna Ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda Ibellisi, "Degaga nabi le yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa tong membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis. kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro? Tapalalalui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lao bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapalai, tapalai, tabaca cices kosoi, tabaca cices. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "We, demo paulle iya tu, Ustaz." Makaraji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapalai makunru tongeng. Salawa lokko Nabitta. Itu yang dipakai. Salawa'e na. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawa'e? Karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawa'e, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko Nabitta. Jadi, iya ku makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaeka mala iyaro, natilokko ki buru'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi, iya tu salawa'e dua bendaharana. Catatanna. Satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko suri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawa'e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iyatu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kegana, Ustaz, Allahumma sholli ala Muhammad, silakan. Cuma iya ko iya apa, upakeangi Sayyidina. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Guru saya memberitahu, tari Sayyidina na. Pak, iko makkeda bang, Allahumma sholli ala Muhammad, de sekala Muhammad ni gaji tu muasa. Maka te kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gafur, la Muhammad mana muatu. Ya, ko makkeda Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapegaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya miro matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ko iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangka tiasa salawat Jibril. Iya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ya benar tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Ya benar tabaca matteru. Ya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang na tapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tulle mate bawang. Takira iya napamolongengngi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupetturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangengi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu, de nametta ki tu to, tapi penutup. Ko de gaga tulle mala cara maku mappamula-pamulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangngi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangngi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura muniakanni mappasisumpu ko iyatu, iya ko mate ko, ko pallawangenna, berarti kau meninggal menuju sholat. Dan orang yang meninggal menuju sholat itu mati syahid. Iya ko de mopa tapahangi ro makunru. Iyanatu nattarekaka tau. Tinro makkoto, meki matinro, attokangngi ati makkeda meka matinro untuk moto massempajang tahajud. Ko tengngero, meka matinro untuk moto massempajang subuh. 10ki jam matinro atau 8 jam, itu dihitung ibadah. Nasaba tinrota untuk sholat. Iyami ko makkeda meka matinro supaya moto manontong paggolo, iya tommi tu talolongeng. Kan itu beda, Pak. Iyanatu nakkeda engka yaseng tidur ilahiyah, engka tidur sunnatullah. Kega tidur ilahiyah? Tinrona tau melo'e massempajang matinro. Sibawa tinrona tau matekko'e pura massempajang untuk istirahatkan diri demi sholat kembali. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah di hadapan Allah. Iyanatu nakkeda to panrita, engka tu tinrona sempajang sunna jajinna. Engka to tu tinro, tinro bawang. Iyanatu na pallawangenna sempajang sibawa sempajang. Engka pake ya, "Assalamualaikum warahmatullah." Iyako mabbere sellengngi lao atau nattokengngi ati untuk pasisumpungi sempajangnge melo'i naoloi. Iyako "Assalamualaikum warahmatullah" lao abio, naillauwini passalama alalengenna pole okkoro na sempajangnge lettu ko sempajangnge najamai. Iyanatu ampai bere selleng kiri kanan. Mappasisumpu melo yoloi, mappasisumpu polokko purai salai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada'i was salihin wal malaikatil muqarrabin. Wa kulluhum awliya'ullahu fis sama'i wa fil ardi. Wa kulluhum khususin li jami'in. Wa kulluhum masyayikhina masyayikh masyayikh. Wa ila Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuha ma'rifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin. Muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl. Wa sunnatihir rusd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha. Muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, wabil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Polkan. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, Karena ini adalah acara Muharram. Sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, okko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Korang, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas itu istimewa, surah istimewa. Walaupun sininna surah ilalenna Korangnge istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususiah. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnatud dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnatud dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun itu 12 bulan. Keempat uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban itu juga istimewa. Separo wenni pintu langit dibuka. Jadi, ya ko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi ya ko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Bengkulu Martapura itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikannya ro napake wali amalanna. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada 6 malam ini adalah hal khususnya. Kemudian itu 6 malam. Dalam 1 minggu itu ada 1 hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti di akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa bin Maryam min manaratil baidha. Itu kata hadis. Akan turun dari Manaratil Baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sange sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu newaka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu'ni balu-balu takor. Attutu'ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Lopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi mappoto. Samset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iya ko tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat si diberi salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ki lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribie issae. Tapi iya ko de tulle male 20 rakaatna, Alai enneng rakanna disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabinne, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iyako siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tai di okko e Attapangnge, Desa Rumpie ya. Macilaka tongengngi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sering mengatakan, "Ummati, ummati." Umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli maseleng mopi. Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabi ta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabi ta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Asirara tu na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Ya, jadi namu engka salanna de' to metta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willauwi. Iyako deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iyako dosa napigau, ciddina. Magai, Pak? Jadi iyako dosa siddi ko essoi, makkibua tokki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi mataneng i decenna naiya tau salama iya. Tapi iyako mataneng i jana naiya decenna, itu macilaka. Kade gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, ko 100 mui ciddi deceng musalama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iyako pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyako pigaui ciddi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkedai Nabitta, tapi iyako dosa napigau ko, ciddi namucaka. Coba. Mannia'ni bawang melo pigau deceng, kan memenna, namo de' pada jamai. Tapi iya ini pigau lalu mucaka, iko de' pada jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de' najamai, pancaji decengeng. Iyako purai tassala natoba, pappada-padai narekko de' nengka natassala. Itu batena Nabitta. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian yang ketiga, permintaan Nabitta. Iyatu Nabitta purai lulu, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Iyako makkiro keadaangnge, akko mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini perintah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini demi ngecuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasul itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attapangnge maka kuttu. Suro massempajang makkitangnga. Maka lessi massempajang, tattellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suro massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah. Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah, disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta nillaui iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta nesseng makkeda, iyako haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi, iyako haji mi bawang ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko megani ummakku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te mappulo taung. Jadi, sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekke, parenta wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nallolongeng tau kasiasi, millaui kasih perintah sedekah. Coba. Jadi, itu turunanna, Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada salat lima waktu yang wajib, kemudian ada salat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi, ya idi magala e mampu. Sunnah. Puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kusuro massempajang sunnah, ya tau kusuro mappuasa magala. Engka to tau kusuro mappuasa nasenamue tu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu wedding makkeda ketianu de nengka nappuasa sunnah, de namuasa Senin Kamis, de tu engka najang, cocok ni. Tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, ai de nengka uruntu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau. Jadi ukkui passidakkana matu nassabari na maseng. Engka tau ukkui puasana nassabari na maseng. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari na maseng. Engka to tokki malappana atinna nassabari na maseng. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de engka nappangewang ko bali bolang, tapi de napaja cere bainena. Pasti engka kekuranganna tauwe. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namo ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lao maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta ni lawi, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe. Kani ni saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalo, sussai sisengngi nappa lao. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak, ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna, tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna, nappa mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedani, ollireng aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iyanatu ampe upoda, makkeda iya ko sogiki na de tasukkuru, tajengngi pasti bangkeroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya. Iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena Dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ji umasemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja susah narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanganna masemmengngi mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tassalaku, Puang. Malemma kasi de iya ketetapanmu, Puang. Alengnga asabbaraka, Puang." Pakiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi dewi dampongeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Kongka taddi getti cedde do cilinna. Oh, maddareke manoko-noko, manoko, manoko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang ditambai, makko mato tu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, pake ke bicarana, maga menaje noko, maneng kau tu makko siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko siapa de, nappani natambai. Makiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah melembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor gitu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilawi Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka puasa Daud. Tennia je puasate, tongenna puasana ni Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau Nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buke ko bajai, de ko mappuasa ko siningi, buke ko salasai. Mappuasa si ko rabai, buka si ko kamisi. Itu lima koro, si perella ni sesso mappuasa. Iya rasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa mutih. Tennia puasa apa itu? Tennia puasa Nabi itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna iya dempara pole suruga lokko lino. Mabolo maneng alelena. Mabolo maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa si siesso maneng alena. Yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saumin ayat puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng muju. Itu pahalanya, Pak. Ya, coba. Jadi magala mappuasa kajamani ya, no? Hah? Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkedaki puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala lestor. Pak, iyaro Nabitta ko mallaporoi malaika'e mappuasai. Kapan itu distor hari Kamis. Kairo malaika'e cicami siminggu mastor. Ini ko Kamisi. Makanya ko millodongi ko siningi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si. Ba icata si. Kamisi pi matu nappa laporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millodo berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau toro, Araba millau oto. Namo malaika'e mala saluto nasaba pa laporo na berubah si. Namakiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko so sining melo sapeda, sapeda matteru melo. Aja muganti, iya muassempajang si, ilo siko sapeda. Namoje tidi kong kana ta makkoro ipakotoro to. Kana ta ele meki lo kantoro, mabbelikan ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikan ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikan ka baju baru. Senna bajana si, mabbelikan ka sepatu roda. Es krim itu taliang. Mana kena dilengi saya mamakkoni. Tapi kong kana ta ele-ele, na bau, mabbelikan ka sepeda. Meki joka kata, mabbelikan ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda anakna belikan ka sepeda, narekko engka sepeda ta pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau e tongeng. Aja na pada ero na so sini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor to. Nah, begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, ne Nabitta, magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, yako meki maccuri Nabitta, tappuasangngi esso jajiangetta. Yako esso Raba tajaji, appuasa Rabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Ki Hanifah Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejjing ini desa kada suang to jaji. Ena ni desa esso aga ji. Iya. Tapi makkeda, "Beko ni, Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya?" Oh, tidak. Itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis no hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi, magi mappuasa, naseng passalama nabiku, makkeda Nabitta, saya lebih berhak bersyukur, sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa? Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, yasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tauwe ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre melo yo melli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu tololongeng appalang, iya nassara matu de sinatama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau ma nulle ro macipi-cipi pakkalinonna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasekke. Katonga tu tau makasekke. Kete lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makurang tau pigau. De namo iya ko purai mannasu bainena nappalenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu itu malala sappa tau jolo. Engka pa naruntuk nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaronna tau kasiasi, nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang, Maka apa yang terjadi? De'na melo api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de' nanre api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okki laleng api, de' nanre api. Itunumo, de'mi nanrei. Makkeda sipa'nami apie mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na apie, nasaba de'na melo apie tunui anu mapaccing. Iyanatu nengka ko engka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. De'to nengka nakanre api. Biasa. Aja mo tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa. Mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'i natakko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Aga goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de' napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda, "Iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mussidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo." Iyanatu ampai ko engka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We, de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli." De tona iya maneng. Iyako 10 sebbu, na 2 sebbu mimina tassumbangeng, de namarigaga. Ambil 2000 tapi niakangi polokkoro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakana. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak munri narakko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de nameng makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kayak mana itu napake? De gaga bacana. Keyakinan nih. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattokan niati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na sanjata tau mi makkibuai." Laitembak de nanre piluru, bajujunna mi sebbo. Coba, de gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna. Makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de na Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai piluru. Dua ulama de gaga bacana tapi keyakinan. Yopo nak munri makai ke bacana tapi de gaga jaji. Endo? Saba tedding keyakinannya. Jadi okkomi tu abu sewangi. Iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji na teppa mupu bai makkeda wai kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bendeng ita nasa, oh, dega takanang. Depa nanrei. Kalau ko diro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Yang dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de nakenna kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga muanre, yakini bahwa likulli syai'in min nurin Muhammad. Degaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de napole ko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu pole ko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokeng ati. Makkeda pole ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu mancaji pak anreni, de nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Maponco ladde bacana. Tapi bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Itu ulama kita yang mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, ada keistimewaan. Tahun baru 10 pertama yang istimewa tuh, makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, oh, maka ropa saya. Maka pabbalu plastik. Baluni bakoro, baluni pasero, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passero ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. De metto napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi dielli bami de rissang. Ya ko melli passero 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sedena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi iyana memang tinro, nalegga itu passaringnge, nappa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passaring, didi ko passaring gemma, gemma na naponri yase. Naponri awe ejunna. Itu nala sima. Apa iya ko engka pana, namo paramma aga napake, iya nagessai ademu tetap seddi. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung yokki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, nacupacuru itu ko tu laleng bempae. Kaka bempana to mato riolo, napacuru ko tu. Apa iya ko engka paddissengeng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero isigaro ko tu nrawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa asa makkeda nasubbu kalimpau. Iyami tu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nabbalanca tekko tu. Yopi di yelli bami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah itu, tania hukum. Jadi iya ko tajamai iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkani dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau itu lolongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau'i rogiko. Iya ko de mupigau'i lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi e. Aje tapala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigi e, aje atau tapala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau i de madosa. Ko makerro itu? Puraki massempa, madosa kate ko massu pole masigi na je abio na napala yolo, na jato na napala yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je atau aje abio na napala yolo. Jaji de na pigau, berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau masuk pole masigi e, na aje atau na napala yolo bid'ah, bisa neraka itu. Ko napalette itu loko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania na makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka ada sunnah, bid'ah. Iya mani ro. Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna. Jadi mega tiya mangga ka paccarama bid'ah. Iya. Banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. Dega dalelena. Iya. Makanya, ubasangnya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah, itu mengadi. Oh, iya sange pamali, iya pigau'i dosa, tapi iya ko mupigau'i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Ah, iyanatu nangka tau maka igi tau masserri tengnga ben, masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nakada, itu kan tomatoatta maneng itu. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali riwenni ko bolae. Pemali yang luluka waju Jumat tengngange pake. Pemali yang luluka waju pake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko do pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre palliweng lima itu. Mega to manre makkoro, engka manu okki olona, engka bale okkoro, bale melo nala, malliweng limanna makko. Pada eskapator limanna. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, yako engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iyami okko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu i dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi yako engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabukka sumpanna. kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makon. Iyami ko matimpui nabukkai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutup mui makkunrai, natutup mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahanni? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De mopa tapahangi makkunrai tongeng. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai to Wajo kan napake itu campur reba. Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan, karena salah sini campur reba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semuanya campur reba. Padahal itu hanya sekali dalam 1 tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, ini biasa campur reba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama 1 tahun. Iya, makkeda to panrita pahikmae, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nengka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkeda Rabu Wakkesa. Iya ko Ogie makkeda campur raba. Iyo lengula campur raba. Padahal ciceng sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya kan? Makkeda berarti maja iya ro esso, Ustaz. Oh, de. Tania esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan. Bertepatan pada hari itu. Tania esso maja. Walengi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka sungi mana lolo ko rumah kesekkang. Iya ko riganna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena mage, maja okoro. Tania lorongnge maja, iya miro essoe masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tania essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya, mesti papahangiki. Pak, mega tu tau salah paham. Naseng majai ya. Pak, kebalikanna naseng makanjai berarti majai. Dinakkoa. Gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari hum yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko, apa de tu noni manu laiye ko de nita malaeka. Tania manu birang, manu lai. Pak, itu ko manu birang makoto mi. De noni. Kega wettu noni manue, melo itama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, iya tu manu itu magampang. Itu nakkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Bara'na. Subuh. Magi jero subuh na makanja. Iyampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subuh. Apa tau mateppe mi mulle mabbere jamaah subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaika e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatobba, "Alhamdulillah." Teppa mangerro je. Kami matoa tau, macika memang ni matana, natama masigi. Dari lalo katellu, katulu-tulu, depa napaja pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita, kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assarai. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Iyatu ampai ko engka tau makkeda de topa nappai mangaji taji tinro-tinro cedde. Elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekkae iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahani? Iyatu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2 sebbu mi, Pak. Engka to tu tau naseng iya de ulle po sarai tu Ustaz subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu, marippe ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang nillau doangeng, iya ko de tassumbang maka de istirahat, tanggal 1 pasti nillau doangeng. Apa kiro? Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla, kata Nabi. Namo 2 sebbu mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na makkeda maka ya, tapi sisami siminggu, sisami suleng. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Taccicami millau doang, nasaba istirahat. Ini makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, depa napaja noki naibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. Depa kasi naselesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nopodangi ya. Cai matu malaikat makkeda iya nastase mappagguruni. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kali, maki. Engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu, lo makkalompo jingnge lo bolana. Iyaro jingnge makkalompo, natipu gawana, lo bolana Asim Barki. Napodangi makkeda, "Eh, Asim Barki. Iyaro wirid e mubacae onna, makkibuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iyako de to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iyako nissengngi tauwe iyatu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada idi imangnge pegawai syara e nasaba ako mi masigi e monro. Jarang majjama, degaga wettu kesempatan mengurusi umat, engka metto tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Wasubbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi okko tu kampongnge pasti engka tau wawangi. Tapi tenne pegawai sara aja natapake. Tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, teami gurutta pake matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri ko ada jamaah kasih ni kasih, maderri ka manu saja. Makanya maderri rupa doang lo salah dia baca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasir minal khabar. Tapala. Ah, jangan tapala. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya, takkada engka nisseng, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma de makkada aja nanya Pak Guru mana, nalomo mana ni betul. Itu jadi masalah. Iya, nama kuttu makkareso. Itu pammasena. Tapi ciddi upasang ladda ke, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkada makkoka ustaz makkoka, ah, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu kaka tellu mempacci siseng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ni tajama. Apa pasti mapparingerrang. Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo sale lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kedo sale. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang, ko engka tau betta maderri makkada, ade, ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujama ni sempajangi. Iya na mattemma na sempajangi, Pak, insya Allah. Iya mi ko makkadai paja, Pak, boto napa massempajang, aku mate. Ampi gau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladda. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ko lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengngi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang. Nangka mo doa musafir. Coba. Kan sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suro Nabitta massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami siddini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengka narewa. Nama-namai gare. Itu. Ah, iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, assempajakko masija. Apa de ke perantara malaika itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat, itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, kiasa de campuran. Iya ko mappuasa te nonton televisi, batal ke puasana? De. Tapi aja ni gare tanonton televisi tana batal. Lao ita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, de na batal hajinna. Maccurita de na batal, manre de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doang, wedding tu mangolo timoreng, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doang, namo to massulara ponco jaji to. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jembe. Coba. Itu kuncinya. Jadi, ya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaika, sempajang. Naiya mi mega tau de najamai. Meloi pemilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pemilihan kepala desa, siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakada kega bawa macenning, golla kessi. Dah. Iya, natanai te serena so. Kega na presiden mati pilih ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tu disseng kega makanja. Pak dia pernah perintah. Makanya ko pedakuina magampang, na Puang Allah Ta'ala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunna hajja ko, sempajang sunna istihara, millau patunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka na pertanggungjawab, makkada pura na massempajang, na iya mero patunjuk naro jama, makkada Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pa iya nonri mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka ko lanu ilala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mituli kita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook e, tasalai YouTube e, tasalai WA e, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube e tita. Oh, make ko tu to makalasi tu. Alena mato makkibua nu makalele nappa napallaga tau e nappa manontong. Iya make ka makkokkoe. Sappareng mi jana tau e. Banyak. Oh, iya kuitai makkokkoe apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya, kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Makkedai Puang Allah Ta'ala, we, iya tongeng na renungeng atakku malengi petunjuk. Iyo poko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare iya nati yaseng saluman jahula, ada na pusa na di na paccu pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gato kota pangi de gaga, de gaga. Pada ibu-ibu kota pangi, iya kong kasussana de na patanu ko Facebook. Tappa massempajang. Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope rappa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engka dia ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokko urusanna te mana wani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng kerian wettang ko Jakarta nase. Purna bos sapeda yanu ko Surabaya. Mapeddi do cilina yanu ko Juppandang. Engka yanu nase mapeddi iso ko Tamo. Wih, nisseng mana? Engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibola iya. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko budi. Hah? De gaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwa. Maki, polengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitau ka. Nabitta sudah meminta. Aja puttalengi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iyya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iyya, aja ga mutarong ummakku. Puang Allah Ta'ala, de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu ampe melere ko kampongnge engka imang, maje nengka imang tellungesso ipamadang nappa mate sessa paga. Mape nengka paboto we sanre-sanre na naleppu. Biasa makkeda, "Ih, salama i pabotoe, macilaka Ibu Imang." Nasaba iya mero nita. Manengka imang makko pura sipamadang matinro si. Ih, naseng alena imang, pekko aje, passempajang, kejero anu pabotoe, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama i pabotoe, macilaka Ibu Imang. Apa iya mero ita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na, tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtu padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawwala memenni okko lino sehingga matu esso ri monri upatterru ditama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau leibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng ke mubantu punna tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawwala memenni okko lino sehingga de nagana nolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, jaja tita silempu Ibu Imang ko madangi nappa maka ji imang patangngesso ipamadang nappa leppu. Ah, iyaro pe pabotoe de namadang na salama de. Wedding jaji ya tu te ya le memenni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matterru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Maka kenro siki mitau, yampe aja ta mitau mate. Maka dokki ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iya tu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo Suratul Mulk, Tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iya tu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iya tu tau de nanre tana. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Semua Tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak moto? Tapalak momo? Tapalai? Muhammad. "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula." Akkatellu ibaca atau kattepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuroi baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuroi baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te sahada pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Tenro siki mitau. Okkoki naraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu kasih tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna naraka. Makanya tu engka tu Nabi dikkalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali itu dengan Allah itu. Napodangi malaikae makkeda, "Magaro peddina ko to mate?" Makkeda malaikae, "Mapeddi." Nasang, "Unuka gare." Dalam kisah itu. "Pamate ka gare." Makkeda malaikae, "Dena cocok," nasade. Minta izin kepada Allah, "Pamate ka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya, purai pamate, nasepika gare lo naraka jokka-jokka. Lo mita naraka. Maccenni ko naraka nasai passuka diulle monro ko bahaya ko. Masessa. Nasepika gare lo suruga. Sisenna iti lo suruga nasai ya okko na hane lo monro de no massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasanya massu, makkeda malaika de, nasai de, okko na me monro, manyameng ni apa? Makkeda malaika de na cocok tama kai ko de na pole naraka, nasa masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natamo koe? Coba. Aga nasa neraka? Engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aka aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar yolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan, ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Ini kan sederhana sekali, Pak. Karena begitu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa gerakan de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busawe ko tasi'e dosa engka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jaji ko engka tau de nabacai nadde, de nabaca, tapi tau mabo. Apa nasengi sukkuni badana nappa madde. Itu gaga ko makkoro di. Iya ridi de tabaca de namariga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe bacai. Tamake ka tau makkoro tu, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi de to gaga ko tepangi de gaga. Hukkumi kampokku makai ga. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkedai Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta, "Eh, Puang. Kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk ummakku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummakmu bacai essoi, akkacicca ko wenni." Oke. Suroi baca iya paddoangeng akkacicca ko essoi, akkacicca ko wenni. Yakko nabaca mui cicca ko essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na mate pajaming ise suruga. I Puang Allah Ta'ala jamin. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai Boro matanna Ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda Ibellisi, "Degaga nabi laiyale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa tong membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro, tapala lalui. Allahumma anta rabbi illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lao bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapalai, tapalai, tabaca ciceng kossoi, tabaca ciceng. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "Weh, demo paulle iya tu, Ustaz." Maka reji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapala makunru tongeng. Salawa lokko nabitta. Itu yang dipakai. Salawa'e na. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawa'e? Karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawa'e, Pak, ciddi lari lako Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lako Nabitta. Jadi, iya ku makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaika mala iyaro, natilokko ki buru'na Nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi, iya tu salawa'e dua bendaharana. Catatanna. Satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko seri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawa'e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iyatu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kegana, Ustaz, Allahumma sholli ala Muhammad, silakan. Cuma iya ko iya apa, upakeangi Sayyidina. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Guru saya memberitahu, tari Sayyidina na. Pak, ko makkeda bang, Allahumma sholli ala Muhammad, de sekala Muhammad ni gaji tu muasa. Maka te kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gafur, la Muhammad mana muatu. Ya, ko makkeda Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapegaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya miro matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Accilakappa idi ko iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangka tiasa salawat Jibril. Iya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya banna ro tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Iya banna ro tabaca matteru. Iya ko iya mopa ro de tullei atitta bawang na tapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ko iya mopa ro de tulle mate bawang. Takira iya napamolongengngi mammagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupettu rennu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangengi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu, de nametta ki tu to, tapi panutup. Ko degaga tulle mala cara maku mappammula-pammulanna lettu capana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng okko sempajang loro, attokang ati massempajang assara. Iya ko sujud paccappureng ko sempajang asarae, attokangngi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura muniakanni mappasisumpu ko iyatu, iyako mate ko to pallawangenna, berarti kau meninggal menuju sholat. Dan orang yang meninggal menuju sholat itu mati syahid. Iyako de mopa tapahangi ro makkunru. Iyanatu nattarekaka tau. Tinro makkoto, meki matinro, attokangngi ati makkeda meka matinro untuk moto massempajang tahajud. Ko tengngero, meka matinro untuk moto massempajang subuh. 10 ki jam matinro atau 8 jam, itu dihitung ibadah. Nasaba tinrota untuk sholat. Iyami ko makkeda meka matinro supaya moto manontong paggolo, iya tommi tu talolongeng. Kan itu beda, Pak. Iyanatu nakkeda engka yaseng tidur ilahiyah, engka tidur sunnatullah. Kega tidur ilahiyah? Tinrona tau meloe massempajang matinro. Sibawa tinrona tau matekkoe pura massempajang untuk istirahatkan diri demi sholat kembali. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah di hadapan Allah. Iyanatu nakkeda to panrita, engka tu tinrona sempajang sunna jajinna. Engka to tu tinro, tinro bawang. Iyanatu na pallawangenna sempajang sibawa sempajang. Engka pake ya, "Assalamualaikum warahmatullah." Iyako mabbere sellengngi lao atau nattokangngi ati untuk pasisumpungi sempajangngi meloe naoloi. Iyako "Assalamualaikum warahmatullah" lao abio, naillauwini passalama alalangenna pole okkoro na sempajangnge lettu ko sempajangnge najamai. Iyanatu ampai bere selleng kiri kanan. Mappasisumpu melo yoloi, mappasisumpu pole okko purai salai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض في البر وكلهم مخصوصين جميعا وكلهم مشايخنا مشايخ المشايخ وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمدا رسولا بشيرا ونذيرا، قوله الفصل وحكمه العدل. وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، وبالخصوص Bapak Camat beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa, beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Polkan. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, okko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas itu istimewa, surah istimewa. Walaupun sininna surah ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususiah. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam 1 tahun itu 12 bulan. Keempat uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke arasy. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Sabaro wenni pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, yako meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Pulu Martapura itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikannya ro napake wali amalannya. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada 6 malam ini adalah hal khususnya. Kemudian itu 6 malam. Dalam 1 minggu itu ada 1 hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti di akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha. Itu kata hadis. Akan turun dari Manaratil Baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sange sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewakan Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau berzikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu e, tatutu'ni balu-balu takor. Attutu'ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Lopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Samset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlaka yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iyako tulle massempajang sunna 20 rakanna pallawangenna mangaribie issae, 20 raka, dua raka siddi bere selleng. 20 rakanna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana ri lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat, pallawangenna mangaribi isya. Tapi iyako de tulle male 20 rakanna, alai enneng rakanna. Disebut dengan sholat sunnat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabinne, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iyako siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi, lalenna siulengnge, taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Baru sholat sunnatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tae di okko e Attapangnge, Desa Rumpie ya. Macilaka tongengngi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sering mengatakan, "Ummati, ummati." Umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli maseleng mopi. Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi tidak diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabi ta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada ummatta berdahulu, ummakna Nabi Musa, 1000 taung umuru. Ummakna Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Ya, jadi namu engka salanna de' to nametta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi ko essoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi mataneng i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko mataneng i jana naiya decenna, itu macilaka. Kede Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, ko 100 mui ciddi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau ko, ciddi namucaka. Coba. Mannia'ni bawang melo pigau deceng, kan memang na, namo de pernah jamai. Tapi iya ini pigau lalu mucata, iko de pernah jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iya ko purai tassala natoba, pappada-padai narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta purai lulu, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Yako makkiro keadaangnge, akko mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini perintah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini demi ngecuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, dita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attepangnge, maka kuttu. Suroi massempajang, makkitangnga. Maka lessi massempajang, tattellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suroi massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah. Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "E Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah, disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta nillaui iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuroni haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta naisseng makkeda, iyako haji mi bawang naparentangi ummakku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi, iyako haji mi bawang, ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu, ko megani ummakku, de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe. Mattajeng te 50 taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekke, parenta wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. Dena tu nallolongeng tau kasiasi. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi itu turunanna, Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sekke wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi, ya idi magala e mampu. Sunnah. Puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kusuro massempajang sunnah, ya tau kusuro mappuasa magala. Engka to tau kusuro mappuasa nasenamue tu ramalangi sipanrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu wedding makkeda ketianu de nengka nappuasa sunnah, de namuasa Senin Kamis, de tu engka najami, cocok ni. Tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, ai de nengka uruntu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau. Jadi ukkui passidakkana matu nassabari na masing. Engka tau ukkui puasana nassabari na masing. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari na masing. Engka to tokki malappana atinna nassabari na masing. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de engka nappangewang ko bali bolang, tapi de napaja cene bainena. Pasti engka kekuranganna tauwe. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namo ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lao maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, eh Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe. Kani ni saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalo, sussai sisengngi nappa lao. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna, tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedani, ollirengnga aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iyanatu ampe upoda, makkeda iya ko sogiki na de tasukkuru, tajengngi pasti bangkeroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya. Iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ji umasemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja susah narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanganna masemmengngi mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi Ude iya ketetapan Puang. Alengnga asabbarakeng Puang. Pakiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya kongka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de wisseng dampongeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Kongka tadi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko, manoko, manoko. Pasti lele ngaju nakko ibarat ditambai, makko mato tu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, pake ga bicarana, maga menaje noko, maneng kau tu makko capa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko capa de, nappani natambai. Makiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah melembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor itu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilawi Nabi untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Iyanatu ampai puasae kan engka puasa Daud. Tennia je puasa te, tongenna puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau Nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buke ko bajai, ko mappuasa ko Siningi, buke ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu lima koro, si perella mi sesso mappuasa. Iya rasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa mutih. Tennia puasa apa itu? Tennia puasa Nabi itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna iya dempara pole suruga lokko lino. Mabolo maneng alelena. Mabolo maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa si siesso, maneng alena, yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saumin ayat puasa muti, maka padai ko mappuasai siuleng muju. Itu pahalanya, Pak. Ya, coba. Jadi magala mappuasa kajamani ya, no? Hah? Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkedai puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala lestor. Pak, iyaro Nabitta ko mallaporoi malaika'e mappuasai. Kapan itu distor hari Kamis. Kairo malaika'e cicami siminggu mastor. Jadi ko Kamis sih. Makanya ko millau dongi ko Siningi, depa tu nai laporo, napai catat. Esso Salasa tacata si, esso Arabai cata si. Kamis pi matu napai laporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau do berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau toro, Araba millau oto. Namo malaika'e mala saluto, nasaddi pa laporo, na berubah si. Namakiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining melo sapeda, sapeda matteru melo. Aja muganti, iya muassempajang si, ilo siko sapeda. Namoje tidi kongka anakta makkoro ipakotoro to. Kanakta ele meki lo kantoro, mabbelikan ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikan ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikan ka baju baru. Senna bajana si, mabbelikan ka sepatu roda. Es krim itu taliang. Mana kada dilengi saya mamakkoni. Tapi kongka anakta ele-ele, ne bau, mabbelikan ka sepeda. Meki joka kata, mabbelikan ka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda anakta belikan ka sepeda, narekko engka sepedata pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau e tongeng. Aja na pada ero na aso sini millau sapeda, salasa millau motor, araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor oto. Begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. To? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, ne Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, yako meki maccuri Nabitta, tappuasang esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Ki Hanif Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasang esso jajiangenna degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejjing ni di desa kada suang to jaji. Ena ni desa esso aga je. Iya. Tapi makkeda bekoni be Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis dua hukumna. Esso Kamisi kan pahala disetor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, naseng ku passalama nabiku, makkeda Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru'i mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa? Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, yasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe passidekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu ko wattanna tau ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre melo yo molli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu to lolongeng appalang, iya nassara matu de sinatama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de nacappu ko wattanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau ma nulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasekke. Engka tongeng tu tau makasekke. Engka tella lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo iyako purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu itu mallala sappa tau jolo. Engka pa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi aronna tau kasiasi, nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namena lao api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya kongka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okki laleng api, de nanrei api. Itunumo, demi nanrei. Makkeda matti, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tuni anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. Deto nengka nakanre api. Biasa. Aja mo tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa. Mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaru, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda, "Iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mussidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo." Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We de, meka malai sima. De pagaga, idi nappai di mangelli." De tona iya maneng. Iyako 10.000, na 2.000 memme tassumbang, de namarigaga. Ambil 2.000, tapi niakangi polokkoro tapatamai. Titip ijoko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak munri narekko otai nappa nasillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji itu, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de namemang kasola tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kaya mana itu napake? De ga bacana. Keyakinanni. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi palato keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattokan diati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuanna tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai." Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sebbo. Coba, de ga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna, maka de namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de na Puang Allah Ta'ala de marigaga. De nakennai piluru. Dua ulama, de gaga bacana tapi keyakinan. Yopo na munri makai kebacaanna tapi de' gaga jaji. Endo? Saba' teddeng keyakinangnge. Jadi, okkomi tu abbo sewwangnge. Iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji na teppa mupu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bendeng ita nasa, oh, dega takanang. De'pa nanrei. Kan okko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe, magala manre bembe. Tapi de' nakana, de' nakana kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nurin Muhammad. Degaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de' napolokko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu pole ko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokeng ati. Makkeda pole ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu mancaji pak anreni, de' nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Maponco ladde bacana. Tapi bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Dia nomor, itu ulama kita mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, ada keistimewaan. Tahun baru ini, 10 pertama yang istimewa, toh, makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Ini ko 10 Muharram kan, maka ropa saya. Maka pabbalu plastik. Balu ni bakoro, balu ni pasero, balu. Tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nalasima. Melli passero 10 Muharram, nalasima. Demi itu napake, Pak, nalasima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nalasima. Yopi di yelli bami denrissang. Ya ko melli pas ko 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sedena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi iyana memang tinro, nalegga itu passaringnge, nappa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passaring, didi ko passaring gemma, gemma na naponri yase. Naponri awe ejunna. Itu nalasima. Apa iya kongka pana, namo paramma aga napake, iya nagessai ademu tetap seddi. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung yokki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, pacuru itu ko tu laleng bempa. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru ko tu. Apa iya kongka paddissengeng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero isigaro ko tu nrawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa-biasa makkeda nasubbu kalimpau. Iyami tu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nabbalanca tekko tu. Yopi di yelli bami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, Itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah itu, tania hukum. Jadi iya ko tajamai iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkani dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau itollolongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau'i, rogiko. Iya ko de mupigau'i, lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi e. Aje tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigi e, aje atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya namega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau'i de madosa. Ko makerro itu? Puraki massempa, madosa kate ko massu pole masigi na je abio na napala yolo, na jato na napala yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je atau aje abio na napala yolo. Jaji de napigau berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatun bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau massu pole masigi e, na aje atau na napala yolo bid'ah, bisa neraka itu. Ko napalette tello ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania na makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka ada sunnah, bid'ah. Iya menurut penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna. Jadi mega tiap mangga ka paccarama bid'ah. Iya. Banyak. Kayak ustaz bid'ah naseng ero. Dega dalilena. Iya. Makanya, upasangnya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah, itu mengadi. Oh, iya sangnge pamali, iya pigau'i dosa, tapi iya ko mupigau'i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Ah, iyanatu nangka tau maka igi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Inatu nakada, itu kan tomatoatta maneng itu pake. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali riwenni ko bolae. Pemali yalluluka waju jumattangangnge pake. Pemali yalluluka waju pake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko do pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre palliweng lima itu. Mega tau manre makkoro, engka manu okki olona, engka bale okkoro, bale melo nala, malliweng limanna makko. Pada eskapator limanna. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iya ko engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iya mi okko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi iya ko engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunraie ko manre de nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabukka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makon. Iyami ko timpui nabukkai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahanni? Iya tu timu riase'na makkunrai, iya napengaruhi timu yawana. Iya. De mopa tapahangi makkunrai tongeng. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah wa Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai to Wajo'e kan napake itu campur reba. Bagaimana tuh? Padahal cuma kita kesalahan, karena salah sini campur reba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semuanya campur reba. Padahal itu hanya sekali dalam 1 tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, iyana tiasa campur reba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama 1 tahun. Iya, makkedai to panrita pahikmae, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nangka yaseng sholat sunat dafil bala. Iya ko Jawae makkedai Rabu Wakkesa. Iya ko Ogie makkedai cappu raba. Iyo lengngule cappu raba. Padahal ciceng sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya kan? Makkeda berarti maja iyaro esso, Ustaz. Oh, de. Tennia esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan. Bertepatan pada hari itu. Tennia esso maja. Walengi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka sungi manalolo ko rumah kesekkang. Iya ko riganna pasae de gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena mage, maja okoro. Tannia lorongnge maja, iya mero essoe masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tennia essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya, mesti papahangi ki. Pak mega tu tau salah paham. Naseng majai ya. Pak kebalikanna naseng makanjai berarti majai ya. Dinakko. Gitu. Makanya ada tadi ada istimewa bil ashari hum yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de tu noni manu. Iye ko de nita malaeka. Tania manu birang, manu lai. Pak itu ko manu birang makoto mi. De noni. Kega wettu noni manue. Melo itama subuh berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, iya tu manu itu magampang. Ento nakkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iya tu ibadah, Pak. Magi nengka ibadah istimewa. Bara'na. Subuh. Magi jero subuh na makanja. Iyampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe itu. Ko subuh. Apa tau mateppe' mi mulle mabbere jamaah subuh itu. Magai, magampang ladde matinro matanna tekko subuh. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nenno malaika'e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkeda pakkatobba, "Alhamdulillah." Teppa mangerro je. Kami mattoa tau, macika memang ni matanna natama masigi. Maderri lalo katellu, katulu-tulu, de'pa napaja pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita, kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assarai. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Iyatu ampai ko engka tau makkeda de' topa nappai mangaji taji tinro-tinro cedde'. Elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iyatu wettue, passidekkae iyatu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10.000, massidekka ko subuh 10.000, tette' yase' passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahanni? Iyatu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mona mega, namo 2.000 mi, Pak. Engka to tu tau naseng iya de' ulle po sarai tu sta subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100.000, marippe' ni. Cocok sa, tapi rogi ki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang nillau doang, iya ko de' tassumbang makkeda tu istirahat, tanggal 1 pasti nillau doang. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2.000 mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na makkeda maka ya, tapi sisami siminggu, sisami siuleng. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Taccicami millau doang, nasaba istirahat. Engka makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, de'pa napaja noki naibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. De'pa kasi naselesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nupodangngi iyaro. Cai matu malaikat makkeda iyana ustaz e mappagguruangngi. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya kali, maki. Engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Ilbarki itu, Lo makkalompo jingnge lao bolana. Iyaro jingnge makkalompo, natiwi punggawana lao bolana Asid Barki. Napodangngi makkeda, "Eh, Asid Barki, iyaro wirid e mubacae onna, makkibbuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iyako de'to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de' lau gangguko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iyako nissengngi tauwe iyatu paddoangengnge, manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada idi imangnge pegawai syara'e nasaba ko mi masigi e monro. Jarang majjama, degaga wettu kesempatan mengurusi umat, engka metto tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya, nengka modi okko tu kampongnge, pasti engka tau wawangi. Tapi tennia pegawai sara aja na tapake. Tau mangurusu agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, temi guru te pake matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri ko ada jamaah kasih ini kasih, maderri ka manu saja. Makanya maderri rupa doang lo salah dia baca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak. Kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapalai. Ah, jangan tapalai. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya, takkada engka nissa musa, de, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma de makkada aja nanya Pak Guru mana, nalomo mana ni matu. Itu jadi masalah. Iya, nama kuttu makkareso. Itu pammasena. Tapi ciddi upasang ladda ke, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkada makkoka ustaz makkoka, ah, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu gaga tellu mapaccing siseng. Mappangajamu tu matu sempajangnge ko marepa ditajama. Apa pasti mapparingerrang. Makkada we aga ro naseng te makkada tuli lo sale lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kedo sale. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Sukkuru laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang, ko engka tau betta maderri makkada, ade, ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujamani sempajangnge. Iya na mattemma na sempajangnge, Pak, insya Allah. Iya mi ko makkadai paja pabboto napa massempajang, ako mate. Ampi gau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladda. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ko lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengngi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang. Nengka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana sure Nabitta massempajang. Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami sibbini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengkana rewa. Nama-namai gare. Itu. Ah, iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, assempajakko masija. Apa de ke perantara malaika itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali salat, itu ndak ada campurannya. De na itu, de campuran, kiasa de campuran. Iya ko mappuasa te nanontong televisi, batal ke puasana? De. Tapi massempajang ni gare tanontong televisi tanna batal. Lao wita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, de'na batal hajinna. Maccurita, de'na batal. Manre, de'na batal. Tapi assempajang ni gare tanre nappa maccurita, tanna batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya, ko to millau doang, wedding to mangolo timoreng, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doang, namo to massulara ponco jaji to. Tapi ko massempajang ni de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi ya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaikat, sempajang. Naiya mi mega tau de najamai. Meloi pemilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pemilihan kepala desa, siselle siuja. Namaka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakada kega bawa macenning, golla kessi. Dah. Iya, natanai te serena so, kegana presiden mati pilih ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu de tu nisseng kega makanja. Pak de pernah perintah. Makanya ko pedakuina magampang, na Puang Allah Ta'ala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunnah hajat ko, sempajang sunnah istihara, millau petunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko, nangka na pertanggungjawab, makkada pura na massempajang, na iya mero patunjuk naro jama, makkada Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iya poko makkadaki, makkadai lanu makanja gare, kada engka ko lanu dala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook e, tasalai YouTube e, tasalai WA e, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicaranna YouTube e tita, oh, make ko tu to makalasi tu. Alena mato makkibua anu makaleleang nappa napallaga tauwe nappa manontong. Iya make ka makkokkoe. Sappareng mi jana tauwe. Banyak. Oh, iya kuitai makkokkoe apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka de makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya, kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Makkedai Puang Allah Ta'ala, we, iya tongeng na renungeng atakku malengi petunjuk. Iyo, poko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare, iya nati yaseng saluman jahula, ada napusa na di napaccupusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gaga ko tapangi de gaga, de gaga. Pada ibu-ibu ko tapangi, iya ko engka susana de napatama ko Facebook. Tappa massempajang. Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope rappa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engka dia ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokko urusanna te mana wani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng kerian wettang ko Jakarta naseng. Purana buat sapeda yanu ko Surabaya. Mapeddi do cilina yanu ko Juppandang. Engka yanu naseng mapeddi iso ko Tamo. Wih, nisseng mana? Engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibola iya. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko budi. Hah? De gaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwa. Makie, walengngi kunci. Nasaba iyaro Nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Desa berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitauka. Nabitta sudah meminta. Aja puttalengngi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iyya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iyya, aja ga mutorong ummakku. Puang Allah Ta'ala, de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu ampe melere ko kampongnge engka imang, maje nengka imang tellungesso ipamadang nappa mate sessa paga. Mape nengka paboto we sanre-sanre na naleppu. Biasa makkeda tei, salama i pabotoe, macilaka ibu imang. Nasaba iya mero nita. Manengka imang makko pura sipamadang matinro si. Ih, naseng alena imang, pekko aje, passempajang teji rianu pabotoe, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama i pabotoe, macilaka ibu imang. Apa iya mero ita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na, tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtu padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawala memang okko lino sehingga matu isuri monri upatterru ditama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau leibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng ko mubantu pun na tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna. Lawala memang ni okko lino sehingga de nagana nolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, jaya tita silempu ipu ima ko madangi nappa maka ji ima patangngesso pamadang nappa leppu. Ah, iyaro pe pabotoe de na madang na salama de. Wedding jaji ya tu te ya le memang ni bonusna. Okko sure monri le galullu ni matterru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai Nabitta nillaui. Maka kenro siki mitau, iyampe aja ta mitau mate. Maka dokki ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng Nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng Nabitta? Baca Suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iya tu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo Suratul Mulk, Tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko ta amalkan iya tu, salah satu juga kelebihannya membaca Suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iya tu tau de nanre tana. Ko nabaca Suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo Tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko Padang Mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula," tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak moto? Tapalak momo? Tapalai. Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangngi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iyako engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuroi baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iyako engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuroi baca, iyato tu pabburana. Makkeda itu te sahada pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenro siki mitau. Okkoki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, isa kasih tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi ciddi kalasiangngi malaika. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali itu dengan Allah itu. Napodangi malaikae makkeda, "Magaro peddina ko to mate?" Makkeda malaikae, "Mapeddi." Nasang, "Unuka gare." Dalam kisah itu. "Pamateka gare." Makkeda malaikae, "Dena cocok nasade." Minta izin kepada Allah, "Pamateka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya, purai pamate, nasepika gare lo neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccenni ko neraka nasai passuka diulle monro ko bahaya ko. Masessa. Nasepika gare lo suruga. Sisenna iti lo suruga nasa ya okko dah hane lo monro de no massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasanya massu, makkeda malaika de, nasai de, okko na me monro, manyameng ni apa? Makkeda malaika de na cocok tama tai ko de na pole neraka, nasa masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe? Coba. Aga nasa neraka? Engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar yolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan, ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Ini kan sederhana sekali, Pak. Karena magi itu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa gerakan de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namu pada ganna busawe ko tasi'e dosa engka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jaji ko engka tau de nabacai nadde, de nabaca, tapi tau mabu. Apa nasengi sukkuni badana nappa madde. Itu gaga ko makkoro di. Iya ridi de tabaca de namarega ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe bacai. Kamake ka tau makkoro tu, iyami najamai nasa cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi de to gaga ko tapangi de gaga. Hukkumi kampokku makega. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkedai Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta, "Eh, Puang. Kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi umma'mu bacai essoi, akkaciceng ko wenni." Oke. Suroi baca iya paddoangeng akkaciceng ko essoi, akkaciceng ko wenni. Iya ko nabaca mui ciceng ko essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na pajaming ise suruga. I Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna Ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda Ibellisi, "Degaga nabi le yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa tong membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro tapalalalui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lao bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapala iya, tapala, tabaca ciceng ko essoi, tabaca ciceng. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "We, demo paulle iya tu, Ustaz." Maka raji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapala makunru tongeng. Salawa lokko nabitta. Itu yang dipakai. Salawa'e na. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawa'e? Karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawa'e, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko nabitta. Jadi, iya ku makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaeka mala iyaro, natilokko ki buru'na nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi, iya tu salawa'e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko seri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawa'e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iya tu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kegana Ustaz, "Allahumma sholli ala Muhammad," silakan. Cuma iya ko iya apa, upakeangi Sayyidina. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Guru saya memberitahu, tari Sayyidina na. Pak, ko makkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad," de sekala Muhammad ni gaji tu muaseng. Makate kalau Muhammad Akbar lah, Muhammad Yusuf lah, Muhammad Gafur lah, Muhammad mana muatu. Ya, ko makkeda, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapegaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya miro matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Accilakappa idi ko iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangka tiasa salawat Jibril. Iya sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya banna ro tabaca. Massarringi sallallahu ala Muhammad. Iya banna ro tabaca matteru. Iya ko iya mopa ro de tullei atitta bawang natapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ko iya mopa ro de tulle mate bawang. Takira iya napamolongengngi mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupettu rennu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangengi. Jangan kau persulit. Dan Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Tu kanja'na, Pak. Jadi salama'ki tu. De'na mettaki tu to, tapi panutup. Ko de'gaga tulle mala caramaku mappammula pammulanna lettu cappa'na, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Paccappureng ko sempajang loroe, attokangngi ati massempajang assara. Iya ko sujud paccappureng ko sempajang assarae, attokangngi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura muniakanni mappasisumpu ko iyatu, iya ko mate ko, ko pallawangenna, berarti kau meninggal menuju salat. Dan orang yang meninggal menuju salat itu berarti syahid. Iya ko de' mopa tapahang ero makkunru. Iyanatu nattarekaka tau. Tinro makkoto, meki matinro, attokangngi ati makkeda meka matinro untuk moto massempajang tahajud. Ko tengngero, meka matinro untuk moto massempajang subuh. 10 ki jam matinro atau 8 jam, itu dihitung ibadah. Nasaba tinrota untuk sholat. Iyami ko makkeda meka matinro supaya moto manontong paggolo, iya tommi tu talolongeng. Kan itu beda, Pak. Iyanatu nakkeda engka yaseng tidur ilahiyah, engka tidur sunnatullah. Kega tidur ilahiyah? Tinrona tau melo'e massempajang matinro. Sibawa tinrona tau matekkoe pura massempajang untuk istirahatkan diri demi sholat kembali. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah di hadapan Allah. Iyanatu nakkeda to panrita, engka tu tinro na sempajang sunna jajinna. Engka to tu tinro, tinro bawang. Iyanatu na pallawangenna sempajang sibawa sempajang. Engka pake ya, "Assalamualaikum warahmatullah." Iya ko mabbere sellengngi lao atau nattokengngi ati untuk pasisumpungi sempajangnge melo naoloi. Iya ko assalamualaikum warahmatullah lao abio, naillauwini passalama alalengenna pole okkoro na sempajangnge lettu ko sempajangnge najamai. Iyanatu ampai bere selleng kiri kanan. Mappasisumpu melo yoloi, mappasisumpu pole okko purai salai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin. Wa kulluhum awliya'ullahi fis sama'i wa fil ardi wa kulluhum khususin jami'in. Wa kulluhum masyayikh masyayikh masyayikh. Wa ila Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin. Muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta, ba'asta Muhammadar rasulan, basyiran wa nasira, qauluhul fasl wa hukmul adl. Wa sunnatihir rusyd, wa huwa bil mu'minina ra'ufur rahim. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان المكرمين والمحترمات، إخوان في الله، وبالخصوص Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa, beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Vulkan. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, okko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas itu istimewa, surah istimewa. Walaupun sininna surah ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususiah. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam 1 tahun itu 12 bulan. Keeppa uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, makkeda Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke aras. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban itu juga istimewa. Sebenarnya pintu langit dibuka. Jadi, yakko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi yakko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Pulu Martapura itu berwasiat. Siapa yang tidak tidur pada enam malam itu? Tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikannya ro napake wali amalanna. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti fi akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa, yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha, itu kata hadis. Akan turun dari Manaratil Baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewa ka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subue lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jama linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu, tatutu'ni balu-balu takor. Attutu'ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anakta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Lopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengi mappoto. Sunset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba oni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlakah yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iyako tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribie issae, 20 rakaat, dua rakaat siddi bere selleng. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana fi lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat pallawangenna mangaribie issa. Tapi iyako de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu de namarega, qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabinne, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iyako siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuru'na umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tae di okko e Attapangnge, Desa Rumpie ya. Macilaka tongengngi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukuran anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sering mengatakan, "Ummati, ummati." Umma'na mopa nawa-nawai. Apa tuli maseleng mopi. Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin. 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabi tadi diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabi tak, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada ko engka jabatan, ko engka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nengka kepala desa tellu periode mapeddi ulu iya tu. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tania kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. 900 na taung madosa. Tapi iya ko 60 taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Ya, jadi namu engka salanna de' to nametta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi ko essoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi mataneng i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko mataneng i jana naiya decenna, itu macilaka. Kede Gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, muko 100 mui ciddi decemmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau ko, ciddi namucaka. Coba. Mannia'ni bawang melo pigau deceng, kame menna, namo de pada jamai. Tapi iya ini pigau lalu mucaka, iko de pada jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iyaronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iya ko purai tassala natoba, pappada-padai narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta. Dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian yang ketiga, permintaan Nabitta. Iyatu Nabitta purai lulu, ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul nasaba purani ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi, engka tu wettu matu makkoa keadaangnge. Yako makkiro keadaangnge, akko mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini pernah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini demi ngecuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, dita maneng. Makanya Rasulullah itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attepangnge, maka kuttu. Suroi massempajang makkitangnga. Maka lessi massempajang, tattellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suroi massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah. Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "E Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah, disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta nillaui iyatu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta naisseng makkeda, "Iyako hajjimi bawang naparentangngi ummaku, cicemmi sitaung jokka." Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi, iyako hajjimi bawang, cicemmi lao sitaung. Namu iyaro ko matu, ko megani ummaku, de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te 10 taung. Jadi, sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekke, parenta waji. Tapi makkedai Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nallolongeng tau kasiasie. Millaui kasi perintah sedekah. Coba. Jadi, Itu turunanna, Pak, haji waji, umrah sunnah. Sakka waji, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada salat lima waktu yang wajib, kemudian ada salat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi, ya idi magala e mampu. Sunnah. Puasa sunnae na matu nassabari namasiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kusuro massempajang sunnah, iya tau kusuro mappuasa magala. Engka to tau kusuro mappuasa naseng namu itu ramalangi sipanrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu nawedding makkeda ketianu de nengka nappuasa sunnah, de namo Senin Kamis, de tu nengka najami. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, "Ai, de nengka uruntu massempajang sunnah," cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau. Jadi, ukkui passidakkana matu nassabari na masing. Engka tau okkui puasana nassabari namasei. Engka to tokki sempajang sunnana nassabari namasei. Engka to tokki malappana atinna nassabari namasei. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de engka nappangewang ko bali bolang, tapi de napaja cene bainena. Pasti engka kekuranganna tauwe. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namo ustaz e. Iyatu ampe jarang ustaz paccoi bainena lao maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iyako mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe. Kagi ni saya kasih tahu ki. Iyako nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iyako manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalo, sussai sisengngi nappa lao. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pakko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna, tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna, nappai mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedani, ollirengnga aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iyanatu ampe upoda, makkeda iyako sogiki na de tasukkuru, tajengngi pasti bangkaroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya. Iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ji umasemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai, seddi Juma, aja sah, narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanganna masemmengi mapeddi alelewe, aja tamasussa. Laringi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi ude iya ketetapammu, Puang. Alengnga asabbarakeng, Puang." Pakkiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai? Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya, kalimat, iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Ya. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka tadi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko, manoko, manoko. Pasti lele ngaju nakko ibarat ditambai, makko mato tu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, magai ga bicarana, maga menaje nako, maneng kau tu makko siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko siapa de, nappani natambai. Nah, makkiro. Jadi mintalah kasih sayang Allah melembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor gitu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilawi Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka. Puasa Daud. Tennia je puasa te, tongenna puasana mi Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau Nabitta, jaleng. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buka ko bajai, ko mappuasa ko Siningi, buka ko Salasai. Mappuasa si ko Arabai, buka si ko Kamisi. Itu lima koro, si perella mi sesso mappuasa. Iya rasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa mutih. Tennia puasa apa itu? Tennia puasana Nabitta itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng pole suruga lokko lino, mabolo maneng alelena. Mabolo maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa si siesso maneng alena, yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saum min ayam, puasa mutih, maka padai ko mappuasai siuleng muju. Itu pahalanya, Pak. Ya, coba. Jadi magala mappuasa tajamani iyaro. Hah? Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkedai puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala lestor. Pak, iyaro Nabitta ko mallaporoi malaika'e mappuasai. Kapa itu distor hari Kamis. Kairo malaika'e cicami siminggu mastor. Ini ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko Siningi, depa tu nai laporo, nappa icata. Esso Salasa tacata si, esso Araba icata si. Kamisi pi matu nappa ilaporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau doang berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Namo malaika'e mala salu to, nasaba depa laporo, na berubah si. Makkiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu doa arba'ina yauman mania. Ko meki tarima doamu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko esso Sining millau sapeda, sapeda matteru millau. Aja muganti, iya muassempajang si, ilo siko sapeda. Namoje tidi kongka anakta makkoro ipakotoro to. Ka anakta ele meki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna reweki pole kantoro, mabbeli kangka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbeli kangka baju baru. Senna bajana si, mabbeli kangka sepatu roda, es krim itu taliangi. Mana kena dilengi saya mamekkoni. Tapi ko engka anakta ele-ele, bau, "Mak, belikan ka sepeda." Meki jokka kata, "Mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda anakta, "Belikan ka sepeda," narekko engka sepedata, pasti dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau e tongeng. Aja napada ero na aso sini millau sepeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor oto. Nah, begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamae. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa Sining. Magi napuasa Sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso Sining nasaba esso jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. Toh? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, Nabitta magi tappuasa esso Sining, makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa Siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, yako meki maccuri Nabitta, tappuasangngi esso jajiangetta. Yako esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Yako Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkedaki Hanifah Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejjing ini desa kada suang to jaji. Nani desa asso aga je. Iya. Tapi makkeda baik ni Ustaz, tuli mappuasa Sining apa kaya? Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi haddese no hukumna. Esso Kamisi kan pahala distor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Yopi di ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, naseng ku passalama nabiku, makkeda Nabitta, saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso Sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. De'na puasa? Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, yasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iyatu mappanrewe pasti dekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau ku panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli te manre melo yo melli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu to lolongeng appalang, iya nassara matu de sinatama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi e ko tamaki warungnge, ite-ite makkadong karo kasi tau ma nulle ro macipi-cipi pakkalinonna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki bakso, manreki tabe, ta nutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasekke. Engka tongeng tu tau makasekke. Engka te lala-lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangi jolo wanre ya. Wawe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makura tau pigau. De namo yako purai mannasu bainena nappalenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu itu malala sappa tau jolo. Engka pa naruntuk nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi aronna tau kasiasi, nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namelo lao api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya kongka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna ku ilaleng api, de nanrei api. Itunumo, demi nanrei. Makkeda matti, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tuni anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. Deto nengka nakanre api. Biasa. Aja mau tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa. Mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbuka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda, "Iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mussidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo." Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We, de meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli." De tona iya maneng. Iyako 10.000, na 2.000 memme tassumbang, de namarigaga. Ambil 2.000 tapi niakangi polokkoro tapatamai. Titip ijo ko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakah. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak munri narekko otai nappa nassillikeng. Pak de napahang. De to nakko to attapangnge. Iya. Kan diuji itu, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de namemang makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kayak mana itu napake? De ga bacana. Keyakinan ni. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi pala to keppungi dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattokan niati Pak Kahar, makkeda, "Iyaro sanjatae tau makkibuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de namungkin yase akkibuana tau, de nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibuai." Lai tembak de nanre piluru, bajujunna mi sebbo. Coba, de'ga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta Kiai Muin aga keyakinanna. Makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de'na Puang Allah Ta'ala de' marigaga. De' nakennai piluru. Dua ulama, de'gaga bacana tapi keyakinan. Iyo po na munri makai ke bacana tapi de'ga jaji. Gitu? Sa tedding keyakinannya. Jadi, okko mitu abo sewange. Iyanatu ampai tau panrita ko aga mi yanre. Aja ji na teppa mupu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bendeng ita nasa, oh, de'ga takanang. De'pa nanrei. Kan okko niro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de' nakennai kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nurin Muhammad. De'gaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de' napolokko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu pole ko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokeng ati. Makkeda pole ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu mancaji pak anreni, de' nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Maponco ladde bacana. Tapi bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Itu ulama kita yang mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, ada keistimewaan. Tahun baru 10 pertama yang istimewa tuh, makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, maka ropa saya. Maka pabbalu plastik. Baluni bakoro, baluni pasero, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passero ko 10 Muharram, itu nalasima. Melli passero 10 Muharram, nalasima. Demi itu napake, Pak, nalasima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nalasima. Yopi di yelli bami denrissang. Ya ko melli pas ko 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sedena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi iyana memang tinro, nalegga itu passaringnge, nappa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passaring, didi ko passaring gemma, gemma na naponre yase. Naponre we ejunna. Itu nalasima. Apa iya kongka pana, namo paramma aga napake, ya nagessai ademu tetap sedih. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung yokki laleng dapurenna. Tapi ya namelo matinro, pacuru itu ko tu laleng bempa. Kaka bempana tomatoa riolo, napacuru ko tu. Apa iya kongka paddisseng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero isigaro ko tu nrawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi sibawa saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampa itu pattapi, mubba itu. Ko tu biasa makkeda nasubbu kalimpau. Iyami tu napake pubba. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nabbalanca tekko tu. Yopi di yelli bami ni pasilappo. Ka de' nipahang. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iyako ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iyako ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi iyako makkedai pemmali, berarti hikmah iyatu, tania hukum. Jadi iyako tajamai iyaro, de' tamadosa. Iyako makkedai te pemmali, namoi pigau, de' to madosa. Cuma engkani dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iyako ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iyako makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iyako makkedai te sunnah, iyako ipigau itollolongeng appalang, iyako de' nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iyako mupigau'i, rogiko. Iyako de' mupigau'i, lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi'e. Aja tatapala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigi'e, aje atau tatapala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iyako de' tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya namega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iyako makkedai makruh, iyako mupigau'i de' madosa. Ko makerro itu? Puraki massempa, madosa kate ko massu pole masigi na je abio na napala yolo, na jato na napala yolo, de' na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je atau aje abio na napala yolo. Jaji de' napigau berarti rogi, tapi de' na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iyako makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatun bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau masuk pole masigi'e, na aje ataunna napala yolo bid'ah, bisa neraka itu. Ko napalette tello ko bid'ah. Tapi iyako makkedai makruh, de' na nappangewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania na makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka ada sunnah, bid'ah. Iya mani ro. Penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de' na pada pahanna. Jadi mega tu ya mangga ka paccarama bid'ah. Banyak. Ustaz bid'ah naseng ero. De'gaga dalilena. Makanya, upasangngi ya, jadi iyako iya napake te hukume, tapi iyako ilmu hikmah itu mengadi. Oh, iyasengnge pamali, iya pigau'i dosa, tapi iyako mupigau'i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Nah, iyanatu nangka tau maka igi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Inatu nakada, itu kan tomatoatta maneng itu pake. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali ri wenni ko bolae. Pemali yalluluka waju jumattangangnge pake. Pemali yalluluka waju pake. Asa melo misessa. Pemali sanre okko do pintue. Pemali pabbenni sessa saliweng bola. Pemali malangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre palliweng lima itu. Mega to manre makkoro, engka manu okki olona, engka bale okkoro, bale melo nala, malliweng limanna makko. Pada eskapator limanna. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, iyako engka tau manre, de' to napalliwengngi limanna, iyami okko yolona nala, maka iyatu tauwe, tennia alena murusui dalle'na nengka pole, tauwe memang to murusukeng. Tapi iyako engka tau manre napalliweng limanna, de' napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de' tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de' nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim nabukka sumpanna. Kalau dia makan itu pada saat mengunyah tutup bibirnya. Laki-laki hanya dilarang kasih bunyi. De' nawedding tu makkunrai ko manre maka. Tidak boleh. Dia harus tutup. Natutup timunna makon. Iyami ko matimpui nabukkai. Itu hikmahnya luar biasa. Itu sunnah Nabi. Makkeda iya nengka tau manre natutu'mui makkunrai, natutu'mui sumpanna ko makkemai, suaminya akan pengantin baru setiap malam. Iya. Tapahanni? Iyatu timu riase'na makkunraie napengaruhi timu yawana. Iya. De' mopa tapahangi makkunrai tongeng. Kan itu. Ulama kita dari dulu itu sudah tahu. Di kitab Kanzun Najah was Surur karangan Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi itu ada semua. Sampai to Wajo'e kan napake itu campur reba. Bagaimana toh? Padahal cuma kita kesalahan, karena salah sini campur reba, sininna araba setiap akhir bulan, ya semuanya campur reba. Padahal itu hanya sekali dalam 1 tahun. Itu di bulan Safar. Rabu terakhir di bulan Safar, iyana tiaseng cappu araba. Karena 320.000 balak diturunkan oleh Allah dari langit untuk berlaku selama 1 tahun. Iya, makkedai to panrita pahikmae, aja mupigau acara koro. Aja mupabbotting nasaba onronna inno abalae. Iyanatu nengka yaseng sholat sunat daf'il bala. Iya ko Jawae makkedai Rabu Wakkesa. Iya ko Ogie makkedai cappu araba. Iyo lengngule cappu araba. Padahal ciceng sitaung hanya di Rabu terakhir bulan Safar. Iya kan? Makkeda berarti maja iyaro esso, Ustaz. Oh, de', tennia esso maja. Cuma ditakdirkan hari itu balak diturunkan. Bertepatan pada hari itu. Tennia esso maja. Walengngi contoh, loro sebbela lotanna pasae bara'na metola, engka sungi manalolo ko rumah kesekkang. Iya ko riganna pasae de' gaga, makkedaki aja molai lotanna pasae karena mage, maja okoro. Tannia lorongnge maja, iya miro essoe masekkangnge. Sama dengan hari tadi, tannia essoe maja, cuma kebetulan di hari itu Allah takdirkan bala diturunkan yang akan berlaku selama 1 tahun di langit-langit dunia. Iyanaro nayaseng cappu araba. Makkiro. Ya, mesti papahangiki. Pak, mega tu tau salah paham. Naseng majai ya. Pak, kebalikanna naseng makanjai berarti majai ya. Dinakkoa. Gitu. Makanya ada tadi hari istimewa bil ashari hum yastaghfirun di waktu sahara. Melo tama subuh. Kamoni manu koro to? Itu ampai makkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye illau dokko apa de tu noni manu. Iye ko de nita malaeka. Tania manu birang, manu lai. Pa itu ko manu birang makoto mi. De noni. Kega wettu noni manue? Melo ittama subuh, berarti malaikat penjaga siang sudah turun. Yang kedua, sekitar jam 12 malam atau 11.30, itu sepertiga malam, malaikat yang tengah malam itu yang sudah turun. Itu konsensus itu, Pak. Jadi, iyatu manu itu magampang. Itu nakkeda Nabitta, iya ko moni manu laiye, illau dokko. Iya ko asu mabbokka, itu dia bisa melihat setan. Makanya, iyatu ibadah, Pak, magi nengka ibadah istimewa, bara'na subuh. Magi jero subuh na makanja. Iyampai makanja, Pak, dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Iyanatu nakkeda gurutta, ko meko mita tau mateppe' lao ko masigi ko subuh. Iya nengka ko tu mabbere jama tau mateppe' itu. Ko subui. Apa tau mateppe' mi mulle mabbere jamaah subuh itu? Magai, magampang ladde matinro matanna te ko subui. Nasaba magai, itu resonansi malaikat. Iya memang totu nanno malaikat e, magampangi matinro. Makanya ko Juma itu magampang matinro te. Nappai makkatobba, kenapa makkatobba? Alhamdulillah. Tappa mangerro je. Kami mattoa tau, macika memang ni matana natama masigi. Maderri lalo katellu, katulu-tulu, de'pa napaja pakkatobba. Iya. Magai, karena resonansi malaikat. Iyanatu nakkeda tau panrita, kega wettu namamma tinroe. Biasa ko assarai. Karena itu malaikat penjaga malam sudah turun. Yang kedua, itu cakkarudduki, biasa ko memang mangaribi itu cakkarudduki, karena itu turun malaikat. Iya ko Jumai, itu juga malaikat rahmat itu masuk ke dalam masjid semua. Kemudian, kega wettu, subuh, menjelang subuh. Itu ampai ko engka tau makkeda de' topa nappai mangaji taji tinro-tinro cedde'. Elepi itu napesedding. Iya. Itu resonansi malaikat. Iya tona tu ampai paddoangengnge iya tu wettue, passidekkae iya tu wettue istimewa. Iyanatu nengka yaseng sedekah subuh. Makanja to? Passidekka subuh e. Iya ko engka tau massidekka ko loroi 10 sebbu, massidekka ko subuh 10 sebbu, tette yase passidekka subuh e. Magai? Karena dua kelompok malaikat yang mendoakan. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang. Iya ko loroi ciddi mani. Tapahani? Iyatu ampai assidekkaki setiap subuh. Iyanatu niaseng sedekah subuh. Aja mo na mega, namo 2 sebbu mi, Pak. Engka to tu tau naseng iya de' ulle po sarai tu Ustaz subuh-subuh. Setiap tanggal 1 mi mewa bere 100 sebbu, marippe ni. Cocok sa, tapi rogiki. Apa iya tu malaikat e makhluk terhormat, pada mi robot e. Iya ko massumbang dilodongeng, iya ko de' tassumbang maka de' istirahat, tanggal 1 pasti nilodongeng. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda Nabitta, amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala iya mannennungengngi, namo mani cedde, wa in qalla katana. Namo 2 sebbu mi, Pak, ko rutin mui karena doanya malaikat yang kita butuhkan. Tapahani? Aja na waktu maka ya, tapi sisami siminggu, sisami siuleng. Tanggal 1, menyanyi mana malaikat itu? Tacicami millau doang nasa istirahat. Enggak makkiro. Itu doa malaikat. Makanya sesekali tu panrasa-rasa malaikat, Pak. Engka tu paddoangeng ibaca, de'pa napaja noki naibaca si mapeddi ulu malaikat sampai mengeluh itu. De'pa kasi naselesai tugasku, catat ina nabaca si. Iya, tapi aja nupodangi ya. Cai matu malaikat makkeda iya nastase mappagguru. Ada itu. Iya. Ada. Engka tu dua tellu paddoangeng, Pak, Bu. Ini penting. Kita bisa cari ke ulama-ulama kita. Saya hafal, tapi biasa saya tidak mengajarkan. Biasanya minta khusus orang saya cari, maki. Engka tu dua tellu paddoangeng, memang ulama itu tidak terlalu buka. Termasuk paddoangenna yang ditulis, ada itu di kitab Ihya Ulumuddin. Engka ciddi tau panrita ladde, Said Al-Barki itu, lo makkalompo jingnge lo bolana. Ejiro jingnge makkalompo, natipung gawana, lo bolana Yasin Barki. Napodangi makkeda, "Eh, Yasin Barki. Iyaro wirid e mubacae onna, makkibbuaki perjanjian. Aja lalo muappagguruangengngi ko tauwe. Iyako de' to muappagguruangengngi ko tauwe, jaminanna de' lau ganggu ko sibawa anak keturunanmu ke bawah, saya tidak ganggu. Tapi jaminanna aja muappagguruangengngi ko tauwe." Coba. Apa iyako nissengngi tauwe iyatu paddoangengnge manrasaka. Itu ada, Pak. Tapi tasappa ya. Iya. Ada itu. Dan itu banyak, Pak. Doa-doa itu. Pada idi imangnge pegawai syara'e nasaba ko mi masigi e monro. Jarang majjama, degaga wettu kesempatan mengurusi umat, engka meto tu paddoangenna. Itu ko puraki massempajang, baca itu, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Baca itu tujuh kali. Iya nengka modi okko tu kampong, pasti engka tau wawangi. Tapi tennia pegawai syara aja na tapake. Tau mengurus agama ini. Malomo te malengi agaga. Iya. Nah, teami gurutta pake matteru. Saya biasa itu, maderri ka matana, Pak. Saya itu maderri ko ada jamaah kasih dikasih, maderri ka manu saja. Makanya maderri rupa doang lo salah dibaca. Iya. Saya agak berat. Dan memang betul, Pak, kalau diamalkan itu luar biasa. Itu pendek aja itu. "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja qalbil kasiri minal khabar." Tapala. Ah, jangan tapala. Iya. Itu doa itu. Ulama kita itu dalam banyak hal. Jadi ada beberapa doa itu kadang ulama tidak bongkar. Dia tahu. Iya, takkada engka nisseng, sebenarnya ulama kita tahu. Cuma de makkada aja nanya Pak Guru mana, nalomo mana ni betul. Itu jadi masalah. Iya, nama kuttu makkareso. Itu pammasena. Tapi ciddi upasang ladda ke, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkada makkoka ustaz makkoka, ah, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu gaga tellu mapaccing siseng. Mappangajamu tu matu sempajangnge ko marepa ni tajama. Apa pasti mapparingerrang. Makkada we aga ro naseng te makkada tuli lo sale lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kedo sala. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Syukur laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu kodang, ko engka tau betta maderri makkada, ade, ampa sempajakku. Sempajakku. Leggamu mati tu sipa make tu ko mujama ni sempajangnge. Iya na mattemma na sempajangnge, Pak, insya Allah. Iya mi ko makkadai paja, Pak, boto napa massempajang, ako mate. Ampi gau. Ijamai sempajang. Nah, iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladda. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ko lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to. Magi na to massempajang. Nangka mo doa musafir. Coba. Ka sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suro Nabitta massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami siddini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengka narewa. Nama-namai gare. Itu. Ah, iyanatu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, assempajakko masija. Apa de nappake perantara malaikat itu, langsung Puang Allah Ta'ala. Jadi itu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali salat itu ndak ada campurannya. Dena itu, dega campuran, kiasa dega campuran. Iya ko mappuasa te nanontong televisi, batal ke puasana? De. Tapi aja ni gare tanontong televisi tana batal. Lau ita Makkah, HP, dena batal hajinna. Maccurita dena batal, manre dena batal. Tapi assempajang ni gare tanre nappa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doa itu mangolo timorang, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappani ko to millau doa, namo to massulara ponco jaji to. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka topa jembe. Coba. Itu kuncinya. Jadi ya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaikat sempajang. Naiya mi mega tau de najamai. Meloi pemilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pemilihan kepala desa siselle siuja. Namaka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, pillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta, iyanaro tatoddo. Aja nakada kega bawa macenning, gola kessi. Dah. Iya, natanai te serena so. Kega na presiden mati pilih ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tu nisseng kega makanja. Pak dia pernah perintah. Makanya ko peda kuena magampang, na Puang Allah Ta'ala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunnah hajat ko, sempajang sunnah istihara, millau patunjuk, kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko sering monri tanai ko, nangka na pertanggungjawab, makkada pura na massempajang, na iya mero patunjuk na ro jama, makkada Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iya poko makkadaki, makkadai lanu makanja gare, kada engka ko lanu dala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita. Kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube tita. Oh, make ko tu to makalasi. Alena mato makkibua nu makalelean nappa napallaga tau e nappa manontong. Iya make ka makkokkoe. Sapareng mi jana tau e. Banyak. Oh, iya kuitai makkokkoe apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia makko-makko, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau jadi kemudian nangka. Makkedai Puang Allah Ta'ala, we, iya tongeng na renungeng atakku malengi petunjuk. Iyo, poko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare, iya nati yaseng salumang jahula, ada na pusa na idi na paccu pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gato kota pange de gaga, de gaga. Pada ibu-ibu kota pange, iya kong kasussana de na patama ko Facebook. Tappa massempajang. Makai ka tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Tappa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Pueh. Nappa makkibua gambara lope-lope rappa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engka dia ganggu, tappa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya manenna tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokko urusanna te mana mani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng kerian Wettang ko Jakarta naseng, purana gua sapeda yanu ko Surabaya, mapeddi doccilina yanu ko Juppandang, engka yanu naseng mapeddi iso ko Tabo. Wih, nisseng maneng, engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibola ji. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko bodi. Ah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Siaga ni, Pak? Sijanna maccarama lebbi. Tette serani liwa. Maki, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki dilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitauka. Nabitta sudah meminta. Aja puttalengi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, Nabitta makkeda, paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja ga mutarong ummakku. Puang Allah Ta'ala de Muhammad. Setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena. Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai mulai ko kampongnge engka imang, maje nengka imang tellungesso ipamadang nappa mate sessa paga. Mape nengka paboto we sanre-sanre na naleppu. Biasa makkeda tai, salama i paboto e, macilaka ibu imang. Nasaba iya mero nita. Manengka imang makko pura sipamadang matinro si. Naseng alena imang, pekko aje, passempajang ke jeri anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama i paboto e, macilaka ibu imang. Apa iya berita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na, tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtuh padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawwala memang okko lino sehingga matu esso ri monri upatterru ditama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau leibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng ke mubantu punna tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawwala memang ni okko lino sehingga de nagana nolongeng ko suruga." Itu penting. Ya, jaya tita silempu ipu ima ko madangi nappa maka-maka ji ima patangngesso pamadang nappa leppu. Ah, iyaro pe pabotoe de na madang na salama de. Wedding jaji ya tu te ya le memang ni bonusna. Okko sore monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai nabitta nillaui. Maka kenro siki mitau, yampe aja ta mitau mate. Maka doki ki laleng kuburu mitau, napurani naisseng nabitta. Dia diperlihatkan di alam kubur. Aga naseng nabitta. Baca suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubacamu iya tu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko ta amalkan iya tu, salah satu juga kelebihannya membaca suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iya tu tau de nanre tana. Ko nabaca suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Samo tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula, tiga kali atau tujuh kali, iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak mo to? Tapalak mo, Bu? Tapalai. Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangngi napatama, sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iyako engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuroi baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iyako engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuroi baca, iyato tu pabburana. Makkeda itu te sahada pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenrosiki mitau, okkoki naraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, isa kasi tau rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna naraka. Makanya tu engka tu Nabi dikkalasiangngi malaika. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, iyatu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi kan dekat sekali tu dengan Allah itu. Napodangi malaikae makkeda, "Magaro peddina ko to mate?" Makkeda malaikae, "Mapeddi." Nasang, "Unuka gare." Dalam kisah itu. "Pamateka gare." Makkeda malaikae, "De na cocok," naseng, "De." Minta izin kepada Allah, "Pamateka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya, Purai pamate, naseppika gare lao naraka jokka-jokka. Lo mita naraka. Maccenni ko lao naraka, nasai passuka de ulle monro ko, bahaya ko. Masessa. Naseppika gare lao suruga. Sisenna iti lao suruga, nasai ya okko nahane lo monro, de naulle massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasai massu, makkeda malaika de, nasai de, okko nane monro, manyameng apa? Makkeda malaika, "De na cocok tama tai ko de na pole naraka, nasaba masa pole ni onna sibawa ko." Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui naruntui pajjagana naraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, naraka memang to langsung natanai Nabitta. He naraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe? Coba. Aga nasa naraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marrat. Akkatellu, aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar yolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma antas salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan Ajirna minan nar. Karena itu hadis, memang neraka yang minta. Ini kan sederhana sekali, Pak. Karena magi itu istighfar katellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa gerakan de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada ganna busawe ko tasi'e dosa engka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma antas salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrinna nasempajang. Jaji ko engka tau de nabaca inadde, de na, tapi tau mabu Apa nasengngi sukkuni badanna nappa madde. Iya. Deto gaga ko makkoro di. Iya. Iyaro idi de tabaca de namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro to monroe bacai. Tamake ga tau makkoro, iyami najamai naseng cocok, najamai te salamano. Iya. Tapi deto gaga ko tapangi de gaga. Hukkumi kampokku makega. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkas, pamungkasnya Rasulullah. Makkedai Nabitta, Puang. Dia minta. Epo. Kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Meka millau jaminan suruga untuk ummakku. Makkedai Puang Allah Ta'ala, pakipe Muhammad. Suroi ummakmu bacai essoi, akkaciceng ko wenni. Oke. Suroi baca iya paddoangengnge kaciceng ko essoi, kaciceng ko wenni. Yakko nabaca mui ciceng ko essoi, iya pajaming ise surugai. Ko mate iya tesso. Iya ko wenni na, namate pajaming ise suruga. Puang Allah Ta'ala jamin. Inilah doa yang menyebabkan ibu sampai boro matanna Ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda Ibellisi, "Degaga nabi laiyale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa tong membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro tapalalalui. Allahumma anta rabbi illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lao bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapalai, tapalai, tabacai ciceng ko essoi, tabaca ciceng. Itu yang menjadi dari Allah. Namu iyaro mammadai. Iya ko demo patulle iyaro makkeda, "Weh, demo paulle iya tu, Ustaz." Maka reji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng kaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de naga coponco. Iya ko iya mopa de tapalai makunru tongeng. Salawa lokko nabitta. Itu yang dipakai. Salawat ena. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawat, karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat e, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko nabitta. Jadi, iya ku makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaika mala iyaro, natilokko ki buru'na nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi, iya tu salawat e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntu ko suri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iya tu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Makkeda kegana Ustaz, "Allahumma sholli ala Muhammad," silakan. Cuma iya ko iya apa, upakeangi Sayyidina. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Guru saya memberitahu, tari Sayyidina na. Pak, ko makkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad," de sekala Muhammad ni gaji tu muasa. Maka ti kalau Muhammad Akbar lah, Muhammad Yusuf lah, Muhammad Gafur lah, Muhammad mana muatu. Ya, ko makkeda, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapegaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya miro matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ya benar tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Ya benar tabaca matteru. Ya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang na tapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tulle mate bawang. Takira, iyana pangolongengngi, mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupettu rennu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nillau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengngi kasi ummakku, gampangengngi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salamaki tu. De' namettaki tu to, tapi penutup. Ko degaga tulle mala ceramahku mappammula pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, appasisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng okko sempajang loroe, attokangngi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng okko sempajang assarae, attokangngi ati untuk massempajang mangaribi. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa narekko pura muniakanni mappasisumpukko iyatu, iyako mateko ko pallawangenna, berarti kau meninggal menuju sholat. Dan orang yang meninggal menuju sholat itu mati syahid. Iyako de' mopa tapahangi ro makunru. Iyanatu nattarekaka tau. Tinro makkoto, meki matinro, attokangngi ati makkeda meka matinro untuk moto massempajang tahajud. Ko tengngero, meka matinro untuk moto massempajang subuh. 10 ki jam matinro atau 8 jam, itu dihitung ibadah. Nasaba tinrota untuk sholat. Iyami ko makkeda meka matinro supaya moto manontong paggolo, iya tommi tu talolong. Kan itu beda, Pak. Iyanatu nakkeda engka yaseng tidur ilahiyah, engka tidur sunnatullah. Kega tidur ilahiyah? Tinrona tau meloe massempajang matinro. Sibawa tinrona tau matekkoe pura massempajang untuk istirahatkan diri demi sholat kembali. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah di hadapan Allah. Iyanatu nakkeda to panrita, engka tu tinrona sempajang sunna jajinna. Engka to tu tinro, tinro bawang. Iyanatu na pallawangenna sempajang sibawa sempajang. Engka pake ya, "Assalamualaikum warahmatullah." Iyako mabbere sellengngi lao atau nattokangngi ati untuk pasisumpungi sempajangnge melo naoloi. Iyako "Assalamualaikum warahmatullah" lao abio, naillauwini passalama alalengenna pole okkoro na sempajangnge lettu ko sempajangnge najamai. Iyanatu ampai bere selleng kiri kanan. Mappasisumpu melo yoloi, mappasisumpu pole okko purai salai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وفي الأرض وفي البحر وكلهم مخصوص بجميع الدين وكلهم مشايخنا مشايخ مشايخ وإلى الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح معارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين. المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نشهد ربنا Annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadur Rasulah. Basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl. Wa sunnatihir rusd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, wa bil khusus Bapak Camat beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa, beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus lagi kepada Bapak Vulkan. Insya Allah, saya bersyukur bisa silaturahmi dengan jamaah kita pada malam hari ini. Alhamdulillah, sitongenna, walaupun acaranya terlambat, karena ini adalah acara Muharram, sitongenna iyaro Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, nabagei wettunna, istilahnya waktu itu telah ditetapkan ada waktu-waktu istimewa. Jadi sininna agaga napakengkai Puang Allah Ta'ala, okko ri lebo'na iya tanaewe, itu semua memiliki khususiah. Malaikat ada yang khusus, itu malaikat Jibril. Nabi dan Rasul, kita kenal ada ulul azmi, tapi satu yang menjadi inti adalah Rasulullah, Sayyidul Syuhada, Sayyidul Anbiya. Itu pilihan. Kemudian, iya ko to mabbicara Quran, surah-surah juga ada yang istimewa. Termasuk surah Al-Ikhlas itu istimewa, surah istimewa. Walaupun sininna surah ilalenna Quran istimewa, tapi masing-masing surah ada yang memang memiliki khususnya. Ayat juga begitu. 10 ayat pertama Suratul Kahfi, kada Nabitta nigi-nigi mapalai, maka dia tidak akan kena fitnah Dajjal. Itu istimewa. Menghafal Suratul Baqarah itu satu surah. Itu tidak bisa mencegah orang dari fitnah Dajjal. Tapi 10 ayat pertama Suratul Kahfi itu Rasulullah jamin. Dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah itu istimewa. Maka dia Nabitta, siapa yang membaca di malam hari atau di sore hari, maka Allah akan menjaga itu sampai pagi. Tidak diganggu oleh jin. Dua ayat terakhir surat Taubah, laqad ja'akum. Itu juga ayat istimewa. Disebut dengan ayat Al-Husni. Kemudian kita bicara ayat. Nah, kemudian dalam satu tahun itu 12 bulan. Keempat uleng itu masuk bulan haram. Itu istimewa. Dari 4 bulan haram ini, kemudian 360 hari lalenna sitaungnge, ada enam malam yang istimewa. Malam 1 Rajab, itu istimewa. Nasaba nabukkai pintunna langina Puang Allah Ta'ala, nasabari nigi-nigi tau millau doang, maka dia Nabitta, maka doanya pasti akan tembus ke aras. Itu malam 1 Rajab. Kenapa malam 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ dimasukkan nurnya Muhammad ke dalam perut ibunya Siti Aminah. Makanya malam 1 Rajab itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban, itu juga istimewa. Seppulo wenni pintu langit dibuka. Jadi, ya ko meki millau doang, iyaro ennengnge wenni tamanfaatkan. Yang pertama malam 1 Rajab, yang kedua malam nisfu Sya'ban. Magi na malam nisfu Sya'ban itu istimewa? Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Kemudian malam 9 Zulhijjah, itu malam hari Arafah, itu juga istimewa. Malam 10 Zulhijjah, itu malam hari Lebaran Idul Adha, itu pintu langit dibuka. Jadi, iya ko meki millau doang, iyaro wettu tapake. Itu satu malam penuh itu. Kemudian malam 1 Syawal, itu malam hari Lebaran Idul Fitri. Kemudian malam Lailatul Qadar. Gurutta Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Pulu Martapura itu berwasiat, siapa yang tidak tidur pada enam malam itu, tau de natinro koro ennengnge wenni, makkasiwiang mappammulai mangaribi lettu subuh, beribadah saja tidak tidur, maka ketika orang itu wafat, jasadnya akan hilang di kubur. Itu disampaikan oleh Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani. Dan ternyata itu yang diamalkan oleh Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah. Sehingga jasad beliau itu langsung dijemput. Kalau kita ambil kedudukan para wali, ikannya ro napake wali amalannya. Tapi tidak mudah. Hanya orang-orang tertentu yang bisa mengamalkan itu. Aja takkeda ustaz bisa, ustaz pun sangat berat. Kecuali orang yang betul-betul diberikan kemampuan oleh Allah. Karena tidak tidur pada enam malam ini adalah hal khususnya. Kemudian itu enam malam. Dalam satu minggu itu ada satu hari, itu hari Jumat, disebut dengan Sayyidul Ayyam. Magi na istimewa esso Jumae, bahkan Nabi Isa nillau untuk menjadi umatnya Rasulullah. Makanya Nabi Isa nanti akan turun di akhir zaman. Ya'ti di akhir zamani ummati, itu nanti di akhir zaman umat Rasulullah itu akan turun Nabi Isa. Yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha. Itu kata hadis. Akan turun dari Manaratil Baidha untuk melaksanakan sholat Jumat sama dengan Imam Mahdi. Itu onro pentingnya sange sempajang Jumat. Dari sholat Jumat, dari Jumat ke Jumat itu berkah. Tapi saya tidak mau bahas itu, yang saya mau bahas yang 24 jam yang selalu kita jalani. Iya 24 jangnge engka wettu na istimewaka Puang Allah Ta'ala. Sebelum subuh, sesudah subuh sampai waktu syuruk, sebelum masuk waktu maghrib, dan sesudah maghrib sampai masuk waktu isya. Eppa wettu koe. Jadi, yolona mangaribi, imonrinna mangaribi lettu isya, yolona subuh, sibawa imonrinna subuh lettu waktu syuruk. Dua makanja yonroi massempajang, dua makanja yonroi tapakkoro atau bersikir. Pallawangenna mangaribie sibawa issae, sibawa yolona subue makanja yonroi massempajang. Tapi yolona mangaribie sibawa imonrinna sempajang subuh lettu wettu syuruk, aja tonroi massempajang, tapi onroi tapakkoro atau massikkiri. Narekko macella'ni matanna essoe, ko macella'ni matanna essoe, sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib, okkonitu onrong makanja ladde yonroi melakukan beberapa hal. Yang pertama, salai jama-jamang linota. Tinggalkan aja nani iya di pabbalu e, tatutu'ni balu-balu takor. Attutu'ni. Aga pigau, ada empat surah yang bagus kita baca. Nomor siddi, Wal-Lail, yang kedua, Wasyams, kemudian yang ketiga adalah Qul A'udzu Birabbil Falaq, dan yang keempat adalah Qul A'udzu Birabbin Nas. Empat surah ini. Ko macella'ni matanna essoe, meloni labu, kita baca itu. Nigi-nigi baca iya eppa e surah, nappa labu matanna essoe, rezekinya itu seperti air hujan. De nappettu dalle napole ri Puang Allah Ta'ala. Itu empat surah. Makanya, sitongenna Nabitta tu nasuroi anatta narekko meloni labu matanna essoe, menre bola dalam rumah. Tutup jendela dan tutup pintu supaya jin tidak masuk. Lopi di anak-anakta ko melabu matanna essoe, massu manengngi mappoto. Samset gare. Itu jadi masalah. Kemudian, pallawangenna mangaribi issae pendek sekali. Sijang paling maksimal. Tapi iyaro wettu paling makanja, Pak. Nasaba ni wettuewe makanja ladde yonroi massempajang. Di situ ada dua sholat. Yang pertama adalah sholat sunnah mutlakah yang 20 rakaat. Yang kedua adalah sholat sunat awwabin yang enam rakaat. Iyako tulle massempajang sunna 20 rakaatna pallawangenna mangaribi issae, 20 rakaat, dua rakaat si diberi salam. 20 rakaatna, Rasulullah mengatakan, "Banallahu lahu baitan fil jannah." Laibangungengngi istana fi lalenna suruga. Ko tulle male 20 rakaat pallawangenna mangaribi issae. Tapi iyako de tulle male 20 rakaatna, alai enneng rakaatna. Disebut dengan sholat sunat awwabin. Panguppuna sembarang. Inna a'taina, qul huwallahu, de namarega qul ya ayyuhal kafirun atau alam nasyrah, surah Al-Ikhlas, tidak masalah. Itu enam rakaat, dua rakaat satu salam. Iyana sempajang sunnae, cinampa ijama, tapi nilai pahalanya besar. Makkeda Nabitta, cicemmi mujama sempajang sunna awwabinne, itu nilai pahalanya yang tercatat di sisi Allah, 12 taung ettana massempajang sunna. Dan diampuni dosa selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Apa iyako siulengngi massempajang sunna awwabin, berarti 12 taung kali 30. Dalam saja itu sudah 120 tahun. Berarti kan 10, berarti 60 tahun. Jadi lalenna siulengnge taccata yako kitab catatan amalta, kita melakukan sholat sunnah 360 tahun. Baru sholat sunatnya. Sang umuru maponco tapi mabarakka. Karena Nabi itu minta, Bapak Ibu sekalian, umuruna umma supaya tidak panjang. Nabitta memang to millaui. Eh, Puang, kan 21 pangillauanna Nabitta. Saya buka-buka itu hadis, ada 21 permintaannya Rasulullah kepada Allah. Dan itu dikabulkan betul. Makanya jamaahna masigi tai di okko ya tapang Desa Rumpia ya. Macilaka tongengi ko tamaki ranaka. Saya termasuk penceramah selalu menyampaikan bahwa pintu surga itu sangat lebar dan rahmat Allah itu sangat besar. Rahmat Allah sangat besar. Apalagi untuk umatna Nabitta. Maka selalu saya kasih ukurat anggota, makkeda, sampaikanlah, perkenalkanlah Allah kepada anak-anak kita dengan sifat Rahman Rahimnya. Jangan memperkenalkan Allah dengan siksaannya kepada anak-anak kita. Sehingga seakan-akan Allah itu menakutkan. Tuli narakanami, tuli paccallanami, tuli cainami. Padahal Rahman Rahimnya Allah itu luar biasa. Nanti saya akan bongkar, Pak, di mana Rasulullah meminta itu dan itu diberikan betul. Itu pikirannya Rasulullah itu luar biasa, Pak. Batena melo passalamaki. Makanya Nabi itu menjelang wafatnya itu sering mengatakan, "Ummati, ummati." Umma'na mopa nanawa-nawai. Apa tuli maseleng mopi. Masih takut, belum selamat. Padahal Allah sudah jamin, 21 jaminan Allah itu, Pak, luar biasa. Walaupun nanti ada yang tidak diterima. Engka paddoangenna Nabitta de diterima Puang Allah Ta'ala. Jadi, dia mengatakan, daripada Nabitta, "Eh Muhammad, kalau itu saya tidak kabulkan." Coba. Aga permintaan Nabitta, aja namalampe umuru'na ummakku. Aja napada umma'ta berdahulu, umma'na Nabi Musa, 1000 taung umuru. Umma'na Nabi Isa 700 sampai 800 tahun umurnya. Aja mo nakkoro ummakku ya. Cukup 60-70 tahun. Bayangkan, Pak. Siaga mi nilainna iyaro 60 na 70 taung. Ya umma'na Nabi Isa, Nabi Musa, nadapi 1000 taung. Itu Nabi sudah berpikir, magai. Mitauka ko malampe ladde umuru'na, na metta ladde muparessa matu. Terlalu lama kau hisab. Pada kongka jabatan, kongka kepala desa tellungesso mi napaja, tellungesso to mi tanai. Nang kepala desa tellu periode mapeddi ulu ya. 15 taung lai tanai. Iya. Begitu. Tanya kepala desa bawang, camat makkoto, bupati juga begitu. Semua akan ditanya. Makanya Rasulullah sudah pikirkan, iya ko 1000 taung umuru'na ummakku, na makkibbua dosa, minimal 900 tahun berdosa. Asirara tu na taung madosa. Tapi iya ko 60 na taung umuru'na nakkibbua dosa, paling matanre 40 taung pajani. Itu Nabi sudah kalkulasi. Ya, jadi namu engka salanna de to nametta. Yang kedua, nasaba maponco i umuru'na ummakku, Puang. Willauwi. Iya ko deceng napigau, pagennakeng 10. Tapi iya ko dosa napigau, ciddina. Magai, Pak. Jadi iya ko dosa siddi kossoi, makkibua toki deceng siddi, saro mopi asera. Nabi itu sudah pikirkan itu. Karena makkeda, nigi-nigi mataneng i decenna naiya tau salama iya. Tapi iya ko mataneng i jana naiya decenna, itu macilaka. Kade gurutta Kali Sidenreng almarhum, namo 100, ko 100 mui ciddi decengmu salama tokko. Kira Rasulullah sudah antisipasi. Iya ko pigaui nakenna 10. Makanya disebut, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigaui ciddi deceng, upagennakeng 10 Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, tapi iya ko dosa napigau, oh, ciddi namucaka. Coba. Mannia'ni bawang melo pigau deceng, kan memang na, namo de pada jamai. Tapi iya ini pigau lalu mucaka, iko de pada jamai. Coba permintaannya Rasulullah. Tapi iya ronna ko manniai pigau dosa, na de najamai, pancaji decengeng. Iya ko purai tassala natoba, pappada-padai narekko de nengka natassala. Itu batena Nabitta dan itu dikabulkan oleh Allah. Ini luar biasanya Rasulullah. Kemudian yang ketiga, permintaan Nabitta. Iya tu Nabitta purai lulu ileppi lino, digulung itu. Sampai Nabi melihatnya di akhir zaman. Makanya Nabitta ko nacaritai perkembanganna sellengnge, sibawa nacaritai tanda-tanda kiamat, itu pas betul nasaba ni ilullungeng lino. Kene kase purani putarakeng lettu cappa'na. Sehingga dia tahu. Makanya Nabitta napodangi engka tu wettu matu makko keadaangnge. Iya ko makkiro keadaangnge, akko mupigau'e. Engka maneng petunjukna supaya salamaki, apa nissenni Nabitta. Itu biasanya Rasulullah. Makanya Rasulullah itu sudah kasih tahu kita. Nah, ini perintah Pak Guru Nabitta. Cuma kadang ini demi ngecuri. Karena pura lullungeng lino Nabitta, nita maneng. Makanya Rasul itu tahu, ai, engka ummakku matu okko attapangi maka kuttu. Suro massempajang makitanga. Maka lessi massempajang, tellu mi aya nabaca naroko. Engka to matu suro massumbang, ai, de nullei. Maka dareke. Pura si massumbang, ui, kapa protesna. Nisseng, nisseng, kamu nisseng maneng. Sehingga Rasul itu mengatakan, umatku nanti tidak mampu maksimal dalam semua ibadah. Sehingga iyaro Nabitta nillaui, makkeda, "Eh, Puang, talengngi jalur-jalur khusus." Makanya itu ampai agamae, Pak, dua tu. Engka otoritasna Puang Allah Ta'ala langsung mapparentangi ibadah, disebut ibadah fardu. Engka to yappangakuang lokki Nabitta, disebut ibadah sunnah. Nasaba Nabitta millau iya tu. Haji kan wajib, sunnahnya umrah. Magi na dua, Pak? Iyaro diolo isuromi haji. Perintah haji saja. Ini melaksanakan ibadah haji. Tapi iyaro Nabitta naisseng makkeda iyako haji mi bawang naparentangi ummaku, ciceng mi sitau jokka. Na appalanna massempajang okko Masjid Nabawi sija Masjidil Haram itu luar biasa tingginya. Jadi iyako haji mi bawang ciceng mi lao sitau. Namu iyaro ko matu ko megani ummaku de nanulle jokka manengnge. Padani makkokkoe, mattajeng te mappulo taung. Jadi sehingga Rasulullah meminta supaya bisa berangkat setiap waktu, maka turunlah perintah umrah. Itu sunnah. Sekka, parenta wajib. Tapi makkeda Nabitta, tau sogie mitu mappassu ko makkitu. De natu nallolongeng tau kasessie. Millaui, kasih perintah sedekah. Coba. Jadi itu turunanna, Pak, haji wajib, umrah sunnah. Sakka wajib, sedekah sunnah. Puasa Ramadan wajib, ada puasa sunnah. Kemudian syahadat wajib, salawat sunnah. Ada sholat lima waktu yang wajib, kemudian ada sholat sunnah. Itu permintaannya Rasulullah. Jadi ya idi magala e mampu. Sunnah. Puasa sunnah na matu nassabari na masiki Puang Allah Ta'ala. Apa engka tau kusuro massempajang sunnah, ya tau kusuro mappuasa magala. Engka to tau kusuro mappuasa naseng tu ramalang si panrasa-rasa tokka, apalagi ko mesi ko suro tambai. Jadi masing-masing engka tu de tu wedding makkeda ketianu de nengka nappuasa sunnah, de namuasa Senin Kamis, de tu engka najami. Cocok ni, tapi de muka lepas sidakkai. Jadi diberikan keistimewaan khusus. Aja tacapai padatta rupa tau makkeda, ai de nengka uruntu massempajang sunnah, cocok ni. De nengka muruntu massempajang sunnah, tapi tuli massidakka tau. Jadi ukkui passidakkana matu nassabari na masing. Engka tau ukkui puasana nassabari na masing. Engka to tokki sempajang sunnahna nassabari na masing. Engka to tokki malappana atinna nassabari na masing. Tapi dega tau sukku, Pak. Dega. Makkeda makanja iyanu, aganna makanja. Makkeda de engka nappangewang ko bali bolang, tapi de napaja cere bainena. Pasti engka kekuranganna tauwe. Dega tau sukku. Makkeda ustaz e, namo ustaz e. Iya tu ampe jarang ustaz paccoi bainena lao maccarama. Iya. Pasti ada. Kemudian, iyaro Nabitta nillaui, eh Puang, ollirengnga ummakku untuk mendekat kepadamu. Iya ko mualengngi pappenyameng na de naddeppe, pakengkangngi sussa supaya maddeppe. Kani ni saya kasih tahu ki. Iya ko nalengngi dalle Puang Allah Ta'ala, sempajang lalo. Nasaba kapa de tassempajang, pasti engka musibah. Tania musibah sitongenna, tapi itu cara Allah memanggil kita. Apa Nabitta makkeda, iya ko manyamengngi na molli, ko manyamengngi na de nalo, sussai sisengngi nappa lao. Makkiro. Makanya ko engka tau makanja lakkainna, kasih sayangna lakkaita, pakanjaki ibadata. Pak, ko engka tau makanja kasih sayangna lakkainna, tuli manontong mani sinetron, sisenna maccanri lakkainna, nappa mattahajud. Iya. Karena memang itu permintaannya Rasulullah. De nakkeda Nabitta callai makkedani, ollirengnga aja umpabelai. Jangan kau membiarkan umatku jauh darimu, ya Allah. Kalau dia tidak datang dalam keadaan senang, maka panggil dia dalam keadaan susah. Iyanatu ampe upoda, makkeda iya ko sogiki na de tasukkuru, tajengngi pasti bangkeroki matu. Engka lalenna tasalaki magai. Nasaba iyapa nakada namainga tauwe, maddeppeko narekko engka masalah nahadapi. Iya. Iyapa nahusu batena millau doang narekko engkai passinga melo massinga. Kadang-kadang kan begitu. Jadi masalah itu datang bukan karena Allah benci kepada kita, karena Dia justru sayang kepada hambanya. Iyanatu ampai ko engka semmeng, masemmengngi, mapeddi maneng alelewe, mapeddi uttue. De to gaga pura ja, kada magi ji umasemmeng sina de to seddi gaga. Itu cara Allah. Makkedai Syekh Ali Juma, aja sah narekkanna ko paccoba makkoro. Bettuanna masemmengngi mapeddi alelewe aja tamasussa. Laringi lao ri Puang Allah dengan cara memohon rahmatnya. Tapodangngi makkeda, "Puang, aja kasi tasessaka. Addampengi ko engka tasalaku, Puang. Malemma kasi ude iya ketetapanmu, Puang. Alengnga asabbaraka, Puang." Pakiro, tapalecei Puang Allah Ta'ala. Magai. Profesor Doktor Syekh Ali Juma mengatakan begini. Iya ko engka anana engka salanna, naigetti cedde. Tappa kasi de wisseng dampengeng, pasti sapu-sapu. Karena kita merasa kasihan. Ko engka taddi getti cedde do cilinna, oh, maddareke, manoko-noko, manoko, manoko, manoko. Pasti lele ngaju nappa barang ditambai, makko matotu Puang Allah Ta'ala. Iya ko nalekko paccoba malemmae, natappa takko maddareke ko, pake ke bicarana, maga menaje noko, maneng kau tu makko siapa aja mapeddi, pura si mangilu, maga si, maneng ka manalasa makko siapa de, nappani natambai. Nah, kira. Jadi mintalah kasih sayang Allah melembut supaya Allah melembutkan rahmatnya kepadamu. Itu kuncinya, Pak. Ini nomor gitu. Kemudian, iyaro ka permintaan Nabitta. Kemudian nilawi Nabi. Untuk ummaku, Puang, aleng manengngi sininna ibadana nabi-nabi maddioloe, wedding pake. Ah, iyanatu ampai puasae kan engka puasa Daud. Tennia je puasate, tongenna puasana ni Nabi Daud. Cuma Daud makanja, jadi lau Nabitta, jalai. Engka tu tau magala mappuasa Daud, Pak, yasengnge puasa Daud, mappuasa sui buka ko bajai, de ko mappuasa ko siningi, buka ko salasai. Mappuasa si ko rabai, buka si ko kamisi. Itu lima koro, si perella ni sesso mappuasa. Iya rasa puasa Daud. Maka Nabitta puasa Daud itu sama dengan puasa sepanjang masa. Yang kedua, puasa mutih. Tania puasa apa itu? Tania puasa Nabi itu puasa putih. Puasana Nabi Adam. Wettunna iya dempara pole suruga lokko lino. Mabolo maneng alelena. Mabolo maneng. Mappuasai siesso bage tellu watakkalena mapute. Mappuasa si siesso bage tellu si watakkalena pute. Mappuasa si siesso maneng alena. Yaitu puasa putih. Oh, 13, 14, 15 ompona ulengnge setiap bulan. Tapi bulan Hijriah. Ompo uleng mitero. Makkedai Nabitta, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, saumin ayat puasa mutih, maka padai ko mappuasa siuleng muju. Itu pahalanya, Pak. Ya, coba. Jadi magala mappuasa tajamani iyaro. Hah? Puasa putih. Iyaro Nabitta narutingkangnge puasa Senin. Toh? Yang kedua puasa Kamis. Ina tu tuli makkedai puasa Senin Kamis. Iyaro Kamisi onroanna pahala lestor. Pak, iyaro Nabitta ko malaporo malaika e mappuasai. Kapan itu distor hari Kamis. Kairo malaika e cicami siminggu mastor. Jadi ko Kamisi. Makanya ko millau dongi ko siningi, depa tu nai laporo, napai cata. Esso Salasa tacata si, esso Rabai cata si. Kamisi pi matu napai laporo. Ukkuni na mega tau, Pak, millau do berubah-ubah. Esso millau sapeda, Salasa millau toro, Araba millau oto. Namo malaika e mala salu to, nasaba depa laporo, na berubah si. Namakiro. Jadi mestinya doa itu kan istiqamah. Aja tarubai. Ina tu nakkeda Imamul Ghazali, ijabu du'a arba'ina yauman mani'a. Ko meki tarima doammu 40 essona aja murubai. Aja murubai. Iya ko sining melo sapeda, sapeda materru melo. Aja muganti, iya muassempajang si, ilo siko sapeda. Namoje tini kongka anakta makkoro ipakotoro to. Tanakta ele meki lo kantoro, mabbelikang ka sapeda. Sisenna rewaki pole kantoro, mabbelikang ka mobil-mobil. Sisenna bajana si, mabbelikang ka baju baru. Senna bajana si, mabbelikang ka sepatu roda. Es krim itu taliang. Mana kada dilengnge saya mamakkoni. Tapi kongka anakta ele-ele, bau, "Mak, belikang ka sepeda." Meki joka kata, "Mak, belikang ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda anakta, "Belikang ka sepeda," narekko engka sepedata, dita, pasti taliang. Begitu juga Allah. Dari situlah makna bahwa Allah malu kepada malaikatnya ketika hamba dan dia tidak mengabulkan. Tapi tau millau e tongeng. Aja na pada ero na aso sini millau sepeda, salasa millau motor, araba millau oto. Namo malaikat mapeddi ulu to. Sedih sakaraki kan jadi lapor oto. Nah, begitu. Tapahangi. Itu kaidah sederhana, Pak, ko agamai. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta kan mappuasa sining. Magi napuasa sining? Karena hari Senin dia lahir. Ini sering saya ceramahkan, Pak. Kalau yang paling sering dengar ceramah saya itu, saya sering saya ceramahkan. Iyaro esso sining nasaba jajiangenna Nabitta. Jadi, ko to melo mabbicara sunnah, sunnah berpuasa pada hari kelahiran. To? Jadi sunnah yappuasang esso jajiangengnge. Apa makkeda Nabitta, ne Nabitta magi tappuasa esso sining, makkeda Nabitta nasaba esso sining ujaji. Pertanyaanna, esso aga idi tajaji? Jadi itu puasa siningnge puasa kelahiran Nabi. Jadi, ko meki maccuri Nabitta, tappuasangngi esso jajiangetta. Ya ko esso Araba tajaji, appuasa Arabaki. Ya ko Sattu tajaji, appuasa Sattuki. Makkeda Ki Hanifah Pasuruan, nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena. Maka orang yang puasa di hari kelahiran itu jarang kena penyakit. Cuma marejjing ini desa kada suang to jaji. Nani desa asso aga je. Iya. Tapi makkeda, "Bekoni be Ustaz, tuli mappuasa sining apa kaya?" Oh tidak, itu satu hadis dua hukum. Siapa yang berpuasa pada hari Senin, maka dia puasa sunnah kelahiran Nabi. Dan itu sunnah selamanya. Tapi siapa yang berpuasa pada hari kelahiran, maka dia mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Itu sunnah selamanya. Siddi hadis no hukumna. Esso Kamisi kan pahala distor, makanya Nabi puasa. Jadi itu Nabitta ko sukkuru'i mappuasai. Iyo pidi ko to sukkuru to. Iya. Toh? Makanya hari Asyura kan Nabi berpuasa. Diselamatkannya Nabi Musa kan dari kejaran Firaun. Makkedai podangngi Yahudi magi mappuasa, na saya itu passalama nabiku, maka Nabitta saya lebih berhak bersyukur sehingga Nabi berpuasa. Jadi iyatu nasukkuru Nabitta esso sining, Nabi bersyukur dilahirkan, makanya dia puasa. Jadi carana Nabitta ko sukkuru mappuasa, tapi di umma'na manreki. Syukuran pasti manre. Dena puasa? Salah ga? De'na salah. Nasaba iya ko to melo makkali-kali, yasengnge tau sukkuru ka maddupa-rupang. Engka tau sukkuru karena puasa. Ada orang yang bersyukur karena mau bersedekah. Na iya tu mappanrewe pasti dekka loppo, Pak. Apa 40 essona 40 wenninna nappa cappu kuatanna tau tu panre ciceng. Bikini engka lebbirenna, Pak, ilebbirengngi molli ite manre melo yo melli yolli massempajang. Apa iya ko yolli te massempajang ciddimi wettu to lolongeng appalang, iya nassara matu de sinatama. Iya na de nalo massempajang de talolongeng. Iyo poko yolli te manre cicemmi panre 40 essona de nacappu kuatanna. Dari situlah pahalanya besar. Jadi sebenarnya engka sunnah nasalai tau, Pak, sunnah mentraktir orang. Iya. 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 Makanya di tau sogi-sogi ko tamaki warungnge, Ita-itai makkeda engka ro kasi tau nulle ro macipi-cipi pakkalinoanna, tawajareng. Tapodangngi ko manreki basso, manreki tabe, tanutoni ro pasirekeni sibawa iyaro nanre. Ndak usah dikasih tahu. Itu luar biasa, Pak. Aja tamasekke. Engka tongeng tu tau makasekke. Engka tella lala matana siganrusu alena manre. Asa tudang-tudangngi jolo wanre ya. Kowe. Tau lemmu nyawana itu. Iya. Saya kasih tahu. Magi Nabi Ibrahim dianggap sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Magi Nabi Ibrahim dianggap kekasih Allah. Nasaba ciddi amalanna Nabi Ibrahim, makurang tau pigau. De namo iyako purai mannasu bainena nappa lenna anre, nalenna anrewe, na degaga tau kasiasi atau anak yatim nasibang manre Nabi Ibrahim, de nanre, pasti massu itu mallala sappa tau jolo. Engkapa naruntu nappa nolli lao bolana, nappa nasuro mabbissa lima, nappa manre, manre pi iyaronna tau kasiasi, nappa manre tole. Itu Nabi Ibrahim. Tapi aga barakka'na, Pak? Barakka'na Nabi Ibrahim, de nanrei anrewe narekko de napura nassidekkang, maka apa yang terjadi? De namelo lao api manrei watakkalena. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya kongka aga-aga makanja passidekkana, makanja sekke'na, de nanrei api. Apa iya Nabi Ibrahim laitunu, 40 essona, 40 wenninna okki laleng api, de nanrei api. Itunumo, demi nanrei. Makkeda matti, sipa'nami api mattunu, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na api, nasaba de namelo api tuni anu mapaccing. Iyanatu nengka kongka pasa tuli nanre api, masekke-sekke teko. Deto nengka nakanre api. Biasa. Aja mau tersinggung, kan? Saya ingin kasih resep satu. Hadisnya. Biasa tangkalinga istilah mula balu to. Biasa. Mula balu. Biasa, Bu. Mula balu. Pangelli pammulangnge, ko to mabbukka ko ele'na takko engka tau mangelli, yang pertama, iyana riaseng mula balu. Age goreng. Iyaro biasa makkunraie, iyako pabbalu'e, de napahang. Nala iyaro die nappa narekko ota, nappa nasillakeng. Aseng itaro, mula balu. Itu keliru betul. Itu sebenarnya dasarnya mula balu, polokko Nabi Ibrahim. Makkeda, "Iyako bunga nalekko dalle Puang Allah Ta'ala ko ele, langsung mussidekkang. Aja jo naiko malai. Assidekkangi jolo." Iyanatu ampai kongka pangelli ko elei, de tu namelo pagaratisi. Makkeda, "We de, meka malai sima. De pagaga, idi nappa idi mangelli." De tona iya maneng. Iyako 10 sabbu, na 2 sabbu memme tassumbang, de namarigaga. Ambil 2000 tapi niakangi polokkoro tapatamai. Titip ijoko Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, degaga tau mace usahana ko iyatu naamalkan, namo natunu api tauwe onronna de to nanre api. Itu barakana. Iyanatu nappagguruangengngi tomatoae riolo mula balu. Iyopo anak munri narekko otai nappa nassillikeng. Pak de napahang. De to nakko to atapangnge. Iya. Kan diuji tuh, Pak. Nabi Ibrahim itu luar biasa. Nasaba iya tu kasi de aga-aga, de nameng makkasolang tu narekko atanna Puang Allah Ta'ala, de nasolangi. Dan itulah yang dipakai para ulama. Gurutta Kiai Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, Pak Kahar Musakkar. Kayak mana itu napake? De ga bacana. Keyakinan nih. Wettunna ikeppung ko tentara de naga nonri lesse. Sidi palato keppungi. Dengan jarak hanya 5 sampai 7 meter. Makkedani nattoka miati Pak Kahar, makkeda, iyaro sanjatae tau makkibbuai, na iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, de' namungkin yase akkibbuana tau, nakkibuana Puang Allah Ta'ala. De' nasolangi ka iyaro, apa Puang Allah Ta'ala makkibbuai watakkaleku. Na senjata tau mi makkibbuai. Lai tembak de' nanre piluru, bajujunna mi semmo. Coba, de' gaga bacana, tapi keyakinan. Iya gurutta kemui aga keyakinanna. Makkeda namo massiddi sininna tau linoe melo solangi ka ko de' na Puang Allah Ta'ala de' marigaga. De' nakennai piluru. Dua ulama de' gaga bacana tapi keyakinan. Iyo pona munri makai ke bacana tapi de' gaga jaji. Endo? Saba' tedding keyakinannya. Jadi okkomi tu abo sewange. Iyanatu ampai to panrita ko aga mi yanre. Aja ji na teppa mupu bae makkeda wae kolesterol iye. Engka me, nappa ulu bendeng ita nasa, oh, dega takanang. Depa nanrei. Kalau ko diro. Tapi saya ajarkan. Ini bersanad betul, Pak. Ini dari ulama di Mesir. Saya ketemu dengan Doktor Hamzah, ya, di Doktor Hamzah MA itu, alumni Mesir. Dia ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Itu di Papua. Beliau ajarkan itu. Dia kasih tahu saya langsung. Ada guru saya di Mesir itu makan manre bembe. Galak manre bembe. Tapi de' nakennai kolesterol. Ternyata itu mudah, Pak. Napake tomatoatta riolo. Makkeda iya ko engka aga-aga memuanre, yakini bahwa likulli syai'in min nurin Muhammad. Degaga aga-aga napakengka Puang Allah Ta'ala ki lalenna lino de' napolokko Nur Muhammad. Bembe itu diciptakan dari Nur Muhammad. Kambing itu kan dari Nur Muhammad. Watakkalemu pole ko tu Nur Muhammad. Masa Nur Muhammad siruntu na makkasolang? Tidak mungkin. Jaji iyanaro mettokeng ati. Makkeda pole ko Nur Muhammad ipancaji, saya juga dari Nur Muhammad. Tama ko musiruntu mancaji pak anreni, de' nasolangi. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Maponco ladde bacana. Tapi bismillah ki jolo, aja nero mata baca. Sebenarnya sederhana. Itu ulama kita yang mengajarkan itu. Dan itu dipakai dari dulu. Itu salawat, Pak, luar biasa. Masalawat. Kemudian, ada keistimewaan. Tahun baru 10 pertama yang istimewa tuh, makanya disebut walayalin asyar. 10 hari pertama di bulan Zulhijjah, 10 hari pertama di bulan Muharram, 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Itu istimewa semua, Pak. Itu amalan yang dirindukan oleh Allah. Tapi kan sudah lewat. Jadi ko 10 Muharram kan, oh, maka ropa saya. Maka ya pabbalu plastik. Baluni bakoro, baluni pasero, tidak masalah. Saya pernah baca di buku kecil itu memang gunanya besar, Pak. Melli passare ko 10 Muharram, itu nala sima. Melli passero 10 Muharram, nala sima. Demi itu napake, Pak, nala sima. Melli pattapi 10 Muharram siba saji, nala sima. Yopi di yelli bami denrissang. Ya ko melli pas ko 10 Muharram, itu ko memang tinro, nagattung itu ko sedena pintunna. Ikuti laleng nagattung. Tapi iyana memang tinro, nalegga itu passaringnge, nappa napangolo yase. Napangolo yase itu didinna ko passaring, didi ko passaring gemma, gemma na naponri yase. Naponri awe ejunna. Itu nala sima. Apa iya kongka panga, namo paramma aga napake, iya nagessai ademu tetap seddi. Itu ilmunya orang tua dulu. Itu ilmu hikmah, Pak. Iyaro passeroe, nelli 10 Muharram, itu de napake, nagattung yokki laleng dapurenna. Tapi iya namelo matinro, nacupacuru itu ko tu laleng bempae. Kaka bempana to mato riolo, napacuru ko tu. Apa iya kongka paddisseng nakiri te de nulle tama ko tu bola. Salama engka mopi tu passero isigaro ko tu nrawe rinung. Itu ilmunya itu. Melli pattapi siba saji. Aga gunana? Iya ko napake takbir dan membaca salawat, nappa nabampai tu pattappi, mubba iya tu. Ko tu biasa yaseng makkeda nasubbu kalimpau. Iyami tu napake pubbai. Pattapi sibawa saji yang dibeli di 10 Muharram. Makanya natu nabbalanca tekko tu. Yopi di yelli bami ni pasilappo. Tadi ni paham. Saya kasih tahu, Pak. Kunci dalam agama, ilmu itu terbagi. Ada ilmu fikih, ada ilmu hikmah. Engka ilmu tasawuf, engka ilmu tafsir. Iya ko ilmu hikmah, itu larangannya pamali. Iya ko ilmu fikih, larangannya itu makruh dengan haram. Sisala? Jadi iya ko makkedai pemmali, berarti hikmah iya tu, tania hukum. Jadi iya ko tajamai iyaro, de tamadosa. Iya ko makkedai te pemmali, namoi pigau, de to madosa. Cuma engkani dampakna okko kehidupan linoe. Tapi iya ko ilmu fikih makkedai haram sibawa makruh. Iya nakkeda makruh berarti kebalikannya sunnah. Iya ko makkedai haram berarti kebalikannya wajib. Apa iya ko makkedai te sunnah, iya ko ipigau itollolongeng appalang, iya ko de nipigau rogiki. Iya tosi ko makruh, iya ko mupigau'i, rogiko. Iya ko de mupigau'i, lolongeng appalang. Nasaba kebalikanna sunnah, iyatu ampai meki tama masigi e. Aje tetap pala yolo, makerroi. Nasaba sunnahnya kaki kanan. Massuki pole masigie, aje atau tetap pala yolo, makerroi. Karena yang sunnah mendahulukan kaki kiri. Meloki matinro, ajjenneki jolo, sunnah. Iya ko de tajjenne, makruh. Jadi yasengnge makruh kebalikannya sunnah. Tapahang ya? Iya na mega paccarama rubai ye. Kebalikanna sunnah bid'ah. Manrasa. Apa iya ko makkedai makruh, iya ko mupigau'i de madosa. Ko makerro itu, puraki massempa, madosa kate ko massu pole masigi na je abio na napala yolo, na jato na napala yolo, de na madosa. Rogimi. Apa engka appalakko je atau na je abio na napala yolo. Jaji de napigau, berarti rogi, tapi de na madosa. Yasengngi makruh. Tapi iya ko makkedai bid'ah, cappa'na neraka. Fa kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Berarti iya nengka tau masuk pole masigi e, na aje atau na napala yolo bid'ah, bisa neraka itu. Ko napalette tello ko bid'ah. Tapi iya ko makkedai makruh, de na nappangewa. Kan begitu. Ini yang bahaya sekarang, Pak. Karena hukum dirubah dari makruh, na bid'ah mani naperkenalkan, tania na makruh. Engka mui makruh tapi nasubbui. Engka ada sunnah, bid'ah. Iya menurut penceramah sunnah, penceramah bid'ah. Pak, de na pada pahanna. Jadi mega tiap mangga ka paccarama bid'ah. Banyak. Kayak ustaz bid'ah naseng ero. Dega dalelena. Makanya, upasang ya, jadi iya ko iya napake te hukume, tapi iya ko ilmu hikmah itu mengadi. Oh, iya sange pamali, iya pigau'i dosa, tapi iya ko mupigau'i, baik itu rezeki bisa dia pengaruhi. Ah, iyanatu nangka tau maka igi tau masserri wenni ko bolana. Menyapu di malam hari. Itu pamali. Karena dia bisa menolak rezeki selama 40 hari. Ina tu nakada, itu kan tomatoatta maneng itu. Karena memang ada kitabnya khusus. Pemali riwenni ko bolae. Pemali yang luluka waju Jumat tangange pake. Pemali yang luluka waju pake. Asang melo misessa. Pemmali sanre okko do pintue. Pemmali pabbenni sessa saliweng bola. Pemmali melangkahi makanan kalau kita makan. Biasa kan ko to manre palliweng lima itu. Mega tau manre makkoro, engka manu okki olona, engka bale okkoro, bale melo nala, malliweng limanna makko. Pada eskapator limanna. Itu ndak boleh. Itu pamali. Magai, yako engka tau manre, de to napalliwengi limanna, iyami okko yolona nala, maka iya tu tauwe, tania alena murusu dalle'na nangka pole. Tauwe memang to murusukeng. Tapi yako engka tau manre napalliweng limanna, de napole dalle'na ko tania alena murusu. Itu hikmahnya. Iyanaro yaseng ilmu hikmah. Banyak itu, Pak. Magi na istilah pemali napake te, nasaba de tamadosa ko tajamai, tapi napengaruhi kehidupatta. Makanya itu lari ke ilmu hikmah. Agapi, makkunrai ko manre de nawedding nabukka sumpanna ko makkemai. Iyami ko tim